60 seconds for him as well as they start to filter them. All their positions are now noted. Something. Not quite enough. This is a good round from GE. Something has another one, but I surely don't expect him to get this. The performance. Hey, WD right here. In that meanwhile, so GE. I wanted to say in with a chance for retake, but it's just they've been finding a lot of their success. But I wonder if Paper going to start to adapt to that. They were waiting for it, and they knew eventually GE would come again. And unfortunately for GE, that is the last roll of the dice for map 1. มาจ้ามาครับสวัสดีครับคริสสวัสดีครับจูดี้สวัสดีครับซิสเตอร์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับซันซาสวัสดีครับโรซี่สวัสดีครับนายซ่าสวัสดีครับเจเจสวัสดีครับนายเดียวสวัสดีครับอายุสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮิมชี่สวัสดีครับใครรู้สวัสดีครับซารุนสวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับน้องพี่สวัสดีครับมวยบีสวัสดีครับคิลเลอร์สวัสดีครับเบสสวัสดีครับตอนเดเอฟสวัสดีครับแตงกวาสวัสดีครับโมจิสวัสดีครับเนมสวัสดีครับเฟิร์สสวัสดีครับกีตาร์สวัสดีครับพี่อามาม่าสวัสดีครับมีโชว์แมตช์ไหมโชว์แมตช์มันจบไปแล้วดูเล่สวัสดีครับปูชิดสวัสดีครับตาตาสวัสดีครับไนท์สวัสดีครับดีจ้าเอฟเอสหรือเป็นเปลกเอฟเอสดีวะตัวเล่นเป็นตู้เซโลโนไฟสวัสดีครับคิมสวัสดีครับอุ้ยคุณนึกว่าค้างเฮ้ยคืออะไรอ่ะได้ดูไมค์เช็คเลยเหรอ Hello. Can I lower everyone by 5%? ไอ้เย้ย That's fucking lucky in bro. เปิ้ลสวัสดีครับนาทีสวัสดีครับชินมอนนี่สวัสดีครับ Let's go. พินจูสวัสดีครับผมนิวเวลลี่สวัสดีครับคาริสสวัสดีครับมาช้าจัดไม่เอาอะไรแล้วมาช้าจัดไม่เอาอะไรแล้วกูมาก่อนขึ้นชั่วโมงไม่บอกกูมาช้ากูจะหลุดอีเชี่ย We can still play backside. I think the backside is the right thing to do. I think we just need to like waste their util a bit more. ดีครับเซเลนสวัสดีครับ Hello อลอนโซสบโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับขอมัน5แมปแชทว่ากี่แมปแม่งมินจัดไอ้เหี้ยที่มึงส่งในดิสคอร์ดนะไอ้เหี้ยใช่ป่าวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีเลิฟตกงานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซูชิบอยแทงข้างหลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายเอาจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายปกปิดฝีมือไอ้นายปกปิดฝีมือเหรอถึงเวลาเอาจริงแล้วทั้งกันน่ะบริจาคพามาดิครับ3231เหรอ5แมปได้ไหมหน้าที่เขาเป็นเจชิชีครับคีวิโกอลอนโซวัดยูติงบัง W เบคิดเต้นมาดิครับFS 3เป็นเล็กมาครับกำลัง45ชุบชีครับมาครับเคนโซกำลังซับ6เดือนครับเคนโซขอบคุณครับไม่มาพรุ่งนี้เลยหลังงั้นลงสตรีมแล้วนะปกได้ไหมของวันนี้ได้ครับ W ครับมาเร็วก่อนครึ่งชั่วโมงกูก็ยังโดนด่าอะไรวะเฮ้ยกูก็เศร้าเป็นเหมือนกันนะเว้ยดูทุกคู่ทุกลีกแล้วว่ะโอ้อะไรวะน้อยใจเอ้าเสียใจเหมือนกันพูดจริงคอระเบิดแล้วเนี่ยน่าดูไม่จบกูติดในเรื่องจัดอ่ะโอ้ยดูโอ้ยวันนี้เดือดนะเฮียเป็นจูนน้องไอซ์สวัสดีครับโอ้เศร้าแล้ว PRX win easily vs Primmy and C off โอ้ hell no bro not happening bro ควังดังโว what's up bro เว้ยสวัสดีครับไอ้กัสสวัสดีครับ bro สบายดีเพื่อนเปิดโหวตเลยดีปะวะเปิดเลยแล้วกันนะมาวันนี้สีอะไรดีเลือกเชียร์ไม่ได้บอกได้เลยว่าฉันยอม2ใจเพราะรักเธอกูว่ากูเลือกยากนะพี่เฟิร์นคงยากกว่าแฟนแข่งให้ PRX แต่ตัวเองทำงานให้ FS กูบอกได้เลยว่าชีวิตเพื่องานแต่รักนี้เพื่อเธอยังไงก็วันนี้ต้องพิธีมาวันนี้สุดตัวนะครับวันนี้ยังไงพิธีครับขออนุญาตครับฟูลเซนครับผมพี่ทีมต้องมีถ้วยแล้วพี่ทีมต้องมีถ้วยแล้วแป๊บนึงนะเปิดหัวก่อนนะ
so people are like, oh my god, paper ไม่สวัสดีครับ us out, but I think you forget it's really hard to qualify for these events, Alex. Yeah, I mean, I thought the Toronto one was ถ้าเอฟเอชนะได้เซิร์ฟไทยไหม harder. ปอเชื่อสวัสดีครับก้าวสวัสดีครับ You're like one game, เพิ่มเสียงหน่อยเอาจะฟังเล็ก suddenly you're back at the lowest before you know it. And But what about- I think, like Harley said, every year it gets harder and harder, and I'm just thankful that we managed to go through this time. Yeah, เช I ล think a ซี lot of มัน fans ง่ายมัน are. นิ่งอย่างแต่สายไหมกูถามหน่อยแต้มมุมนะเอาไหม those that aren't familiar with you and your history, Suck. you're a 1.6 player who played in Asia. อะไรบอกว่า played internationally, ทุกปีมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ played รู้สึก tournaments in Asia and things like โชค that. ดี So ที่ what ปี is นี้ a มาถึงตรงนี้ Swedish ได้ Counter-Strike player doing in Malaysia, Singapore, making an organization in Counter-Strike, and then now in Valorant? Like, how did this all come together? Yeah, I mean, it's a bit of a โดนก่อน ยิ้มเลยดิ random ไอจัสได้ coincidence อ from ลอน the โซ beginning ไป to be ถึง honest. จะเสียเชน So ก็ I เถ was อะ coaching a team in ไอ้ the เหี้ย final. เอ้ยต้องดูหลังจากนี้ก่อนได้ไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย Yeah, all of a sudden they wanted the Singapore team because they wanted พี่ใจกับคนหยามเอฟเอชยังมันเรื่องปกติน้อง roster. คนไทยก็ไปหยามเขาแฟนคลับเขาก็หยามเรามันเป็นการแข่งขันนะขำๆมาเนาะ And yeah, it ก้าว wasn't เราจะ supposed ชิ to ม be ชี that ครับ long. I got stuck in Asia. มันคือการแข่งขันเว้ย The way the paper X formed was also quite random because yeah, it was a group of people that came together. คนที่ใครวะ ตรงกลาง anything. ใครวะแชท And you guys have achieved so โปร much. เฟสเซอร์ since มัน then. สองร้อย So ชิมชี again, ครับ วันนี้ I จุ่ม just นะ wanna จับ ask ไปโบ you guys and what you do, whether FS you're แช as มป์ a เดี๋ยวให้ sport or as เล a ย coach, ให้อะไร and you keep upgrading to keep qualifying this many times. Very few orgs can claim what you guys have claimed. Yeah, I mean, I think we have a very strong core, you know, like, and I think I think we have managed to do an organization top down. Like, Cheer we have full shared Rex ครับ values, ได้ W อ่ะ all นี่ of กู us, ชอบ we อ่ะ have only one game, and we just everything goes into this esports. มิสเตอร์บีท everything. ใช่เหรอวะ I สู think ง I ๆคือ think มิส that's เตอร์บีทเหรอ and we managed to get like I think the best players in Southeast Asia. คนในงานเสียงทิมมี่แอนด์โฟออฟ Constantly ไม่เป็นไร scouting หร the อก Indian, you also ไอ้ have เหี้ย stuff. So we มันก็ have to refresh it, บัฟ you know, กัน but ขำๆน่ะมึง the close- the ดีจัด close คิวดีครับ you know, รอเราชนะแล้วเราค่อยบัฟมันกลับ whole org is getting bigger, but ได้ปะวะได้ปะ values ขอยังไม่บัฟมันกลับตอนชนะได้ไหม The mission, เออ mission statement, you know, try to qualify for every event, try to make sure that we entertain people. นี่ไง So I think สัตว์ it's going a long way. nice try พิม This มี่ is แอนด์โฟ something ออ I'm ฟ sure you guys are constantly thinking about. You upgrade all the time, especially because if the fans are stressed, I'm sure you're เฮี even ย more stressed. And of course, we do อย่าง follow ง่าวไอ้ every เหี้ย day คนละเหี้ย asking เหี้ย who is most likely to win. Today's ไม่ question, หมิ่น of จัด course, ไม่ is หมิ่นจัดไอ้เหี้ยไม่หมิ่นจัด you live in Bangkok เหรอ yes sir bro I live in Bangkok bro It's actually kind of not as you know underdogs I thought. อันนี้หมิ่น But เกินเอวสับโบ obviously, FULLSENSE is a little bit. We have like stickers placed on each fan's vote here. แปลมันบอกว่า ในไทยพิมมี่กับลูกแก้วอีกสี่อัน And how are you guys feeling going against FULLSENSE? Like they're the underdog. ดู A มัน lot ดิ of people outside of Asia don't. เจเจอ่านเจบันดาไม่อ่านครับเจสวัสดีครับ ตามสไตล์เวียด ส นาม มาร์ทสวัสดีครับ เป็นมาแต่บอลลักเครซี่กายของพวกมึงอยู่ไหนช่วยบอกที That one was close as well. ไอ้สัตว์ you know, I คิด think ที่กายอยู่ I แฟ think น we มี did ด the อ่ะ qualification one ตรงกลาง already. พ่อ So กูเองใช่เหรอวะน้อง ulti last second, with Shiba, so there's an old roster. อ๋อเขาเป็นซ้ำเหรอ Now I mean, it's the talent roster basically. Yeah. เออ But I think you know like they have a proper Thai org, Yes. proper Thai backing behind them. I think that's something you know when you play for your home. Now it's really your home country, right? And we have a tweet from Mini where he was remarking. ป่าเลยก็บอกก็มันก็คือทานลอตเตอร์เนาะ แต่ว่าตอนนี้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันมีอะไรให้ได้อะไรให้เสียมากกว่าเดิม มาถึงตรงนี้แล้ว A lot of things that I'm weak at, you know, คือ like, แบบมัน I เชีย think ร์ทั้งคู่ไง overall macro แต่ game, ผมยิงไปทาง things a lot better TRX than me, มากกว่า and แต่ we ใครมันจะชนะหรือแพ้เราจะไม่เรือนกันนะจ๊ะ ก็ดูสนุกดูขำๆมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม แต่ทำไมกูต้องแพ้อะฮะ โทษที โทษที เดียงสวัสดีครับคน35ชุมชีครับคุยอะไรกูจะเลื้อนทำไมเอฟเฟชนะกูซื้อไข่จ้าเจียจ้าเจียฟูเซน Touch on the เชียร์พี่ทีม FULLSENSE as well. I won't throw it all the way back to 1.6, but even before Valorant came out, เฮ้ย I'm แป๊บนึ sure งนะ you guys are familiar with พี่ running อะไม่ใช่ครับใครไม่รู้อะคนเนี้ยไม่รู้อะ then early on in Valorant. Throughout the Pacific League, you guys have been very เหลือแน่ราคาโดน100ชานมไข่มุกกำลัง35สตรีมสติครับ Back then, you would play Thai teams in the finals all the time. So what is it? เอฟเวชนะไม่เสียแผนที่เลย rather than play ทำวันที่3-0ก็โหดเลยอ่ะกินแล้วพี่ตูนกินแล้วแบมกินหรือยังครับ How do you feel about it? A little bit strange. สุดเก่าๆใครจะเข้าวินกัน Never happened before, as I understand, but พี่หวานสวัสดีครับแล้วแกดิ้งชั้นไปให้โดนน้องๆลุมแต้มยิงปืนใส่ชั้นจะเคซีพี่หวานสวัสดีครับผม So I'm looking forward, you know, like ตัดกินผัดไทยมา if people watched it. Yep. No, we've lifted stuff from ด่าเวียดนามเอ้ยไอคิวน้อง So
It's gonna be like playing พี่แจ๊บหน่อยพี่ดีเมเซอ I ร์ think it's ครูซ been เว a ล lot of fun. Obviously, you guys have a lot of respect for your opponent. ไม่ได้อยากจะชนะหรอกแต่ทำไมกูต้องแพ้ดิ You guys, how are you feeling today? Are you feeling จัสก้มลงไปดู a nice ข้าง win in ล่าง the ไม่ bag, มี or you ชั้น don't ล่าง wanna เช jinx ล it? ซี Yeah, I don't want to jinx it, but I think it's gonna be a Edmond, hard game. I let's think go we with talk a that, lot bro. about Primi, obviously. อยากได้เก้าอี้สุขภาพแนะนำยี่ห้อหน่อยครับ สเกียร์มิช2 ต่อ ไม่รู้เหมือนกันเลย 2 ว่ะ กับบัสยิงแบบนี้ให้เจแจ๊ไปแทนดีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม I think PFRSX it's gonna be a brawl. มึงเอากูไปเปิดประเด็นทำเชี่ยอะไรเหรอเนี่ยฮะ I wanna win the วัน trophy. นี้เฟรนเอาให้หน่อย I'm ช really นะ glad ได้ to เล see ย you two in the เอ้ย final. เอาได้ Thank you so much for your เอา time. ได้ I know you need to get ready for the match. กูบอกว่าคนที่ยืนคือโคฟาวเดอร์ อ๋อ Alex. โคฟาว All right, we'll catch you guys over on the stage. Thank you. ใช่หรอ Best of luck, guys. Best of luck. Look at that. I know we're gonna get such เดี๋ยว a เดี๋ยว good game today. ขอถ้วยนะบังเอาดี Between เจสันเอาดี FULLSENSE and Paper X, we were joking ตะวัน about ทำสนใจ this. ส้ม This ค is รับ gonna be ทำไมวันนี้ใส่แว่น it's gonna go ทุกวัน best of 5, เพิ่ง and แบบ it's gonna be the เช้า fastest มัน best แส of บ 5 ตา ever because they are เช้า so fast. กูเพิ่ง It's ตื่น like- นะมัน This เช้า might สำห be รับ the กูนะ fastest 5 แค่ maps ดู of อเมริกา Valorant จบ we've กี่ ever โมงวะ had. 7 โมง I mean, มั้ง I'm expecting 1 minute ทำโคมลานหน่อยเดี๋ยวกูให้ตอนจบเลยเนี่ยเก็บไว้ก่อนไอ้ชาบู 5v5 skirmishes very early on. ซิโร่สวัสดีครับ Everything like that. If you are APAC ขอบคุณครับ Pillars ซิ and โร่ you like fast Valorant with double duelist gameplay, you are in for a treat today. We are the region of fun, very famously, and I think today will เหม็ be น no น้ำไม่อาบ different. กูอาบแล้วครับ Before the กูอาบ sun น้ำ sets, กู I กินข้าว have มาแล้วครับ no doubt these teams are electric, and I think you can expect an incredibly high firepower game. Yeah, again, I can't express how much joy I have for this grand finals. It's gonna be ตา different. เคยเล่น than all เกม the other คุโร grand โกะ finals, ไหม even ไม่ with เคย อันไหน Paper วะ X, because อ๋อที่มันเป็นเกมโทรศัพท์ปะ you're facing a mirror of a mini version of yourself that's younger, fresher, and you got Primi on your team. ดามแบบยัง I จัด think ยัง there's ครับ gonna be a lot of brawling. น้ำมีกำลังส ได้ มิธ ลอ ฝาง ก ไล เด่น น์ ค อั รับ พ NRGA ทานยัง Two teams, like who do you ไม่ guys ใน have นา your ทีเมื่อวาน eyes โหด on นะ besides Primi? I mean, we all talk about เมื่อวานใน Primi. นาทีโหดนะ Fantastic. แล้วใครชนะคู่สองวะ มี I'm ขีด loving ล่าง what โอจิ FULLSENSE สา is มา putting ร์ท together at the moment. I think the role swap of ว่า Leviathan has been great to เอ watch. อ Improve เป็นดีว่า a little bit more out of him. Get back on the duelist, showing that he's a bona fide star. ตำรวจลิ้นสวัสดีครับ had a great เมื่อเช้า start to the เว็บ season. You know he's got a ร้อย very แท้ high ชนะเหรอ ceiling as an ENIT player, so it's just a firepower stack. เฮ้ย With Primi leading the way. เอาดีโจนชนะ Yeah, I think 2-0 เลยเหรอวะ those are fantastic points there. Killua was one of those players. We talked about this before. Frost had mentioned. ลองไปเล่นดูจัดโหดักกันมันจัดใช่เหรอทำไม It วะ wasn't Primi. It was Killua. Yeah, I mean, I feel like that guy has been so เห็น great เห็นแล้วครับ from- นามิ especially ขอบคุณนะนามิ in that สำหรับ last ซับนะ series. 23 เดือนแล้ว I feel like step up from him again. I was พอลูก incredibly โซ่มันป่วย impressed. จัดหมิ่น But โจร I think if I มาลี look สวัสดี at ครับ the FULLSENSE team, my eyes will always go to มาพี่ Cruz. จำมาเร็วมาเตรียมตัวรอเนี่ยเผื่อมาดูเปิดตัวเนี่ย Team. I mean, he does so much ไอจินรอเลยดิไอจินโอ้โหคนอย่างเยอะแชท and Damn. tries his best with that individual performance. We have seen big pop-offs from him. หนูด้วนเนี่ย as ที well. มแค่แมป He's เดียวเหรอ the สนุกไหมลู spine of ซี่ the whole season for them. I think today he's hoping that he's going to be เอาเดี๋ยวเว้ย following พี่ a ดีม dinosaur in this ถ้วย grand ต้องอยู่ใน final. มือ So แล้ว let's see how that goes for him. โอ้โห Let's IQ see Primi 273เป็นเหรอวะ IQ statistically โหดไปเว้ย dominating. I think he's the ACS leader globally at the moment, and some of the teams that are going over to London are in for a rude awakening when they have สอง to. วีให้แล้วตัวแบกหายก็ไม่ไหว has just launched his น่า way รัก up ไอ้ the ซิโร่ ACS as well since picking up the duelist. I've loved ไอ้ everything นาย I've ยิ้ม seen แปลกๆ from อ่ะ FULLSENSE so far, but Paper X is not going to be an easy pushover, even with เพราะวันนี้มันเอาจริงไง veto advantage เนียน in สวัส grand ดี final. ลูกค้าจำผมได้ไหม ไม่ ผ ซื้ ม อ ตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้ แต่หำปลอมขนาดใหญ่สุดของทางร้านเราคือ69 นิ้ว ราคา 990 บาทนี่เป็นลูกค้าคนแรกนะ เนี่ยที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ ลูก ซื้อ ค้า ครับ ชื่อ ไม่ จัส ไม่ใช่ ติน ค ค รั รั บบ ลู ไม่ ก ใช่ ค้า ครับ ชอบผู้ชายหรอครับ ลูกค้าจะทำอะไรครับอย่านะ Very similar to the makeup of Paper X. Their DNA is made of duelists. So you กลัว put พี่ them มี at หน่อย any เจ level, กลางอากาศอะมาดูกันว่าใครจะเป็นยังไงวะเนี่ย And what you said with ไอ Cruz โคมาไหม as วันนี้ well, ไอ้ I เวียด think, นามใครวะ beyond the father role, he really does it all. He was a translator. He became the coach PRX at some point. He อ้าวจัดไปครับตอนแรกมีคนเปิดเป็นปูเซน5 เผาเอามาดูกัน เล่นซุยกะครึ่งจอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีเปิดตรงเปิดตัวกูไม่อยากพลาดว่ะ Been ตื่นเต้น leading the ว่ะ way for the type scene. Even back before we started the Pacific League, you've ขอบ seen คุณ them สำหรับ at international events. 150 Cruz ชิ has ครับราฟ always มันนิ่ง been ฮาร์ there. ฟ He is the ขอบคุณสำหรับ centerpiece of 74 the ครับ entire team ดับเบิล time and time เฮ้ย again, and it's just wonderful to ขอบคุณ watch ครับ him ผ move ม on all the way to a grand final. And สวัสดีค hopefully รับ this could be 5 ล้าน the ใหญ่ first grand มา final with เนี่ย Pacific มาแล้ว League เป็นไปเลย Thailand. He has faced against Paper X before on รัก an นะครับ old KAIC way Peanut back Butter in ฮะ the จริง day. ถ้า So FS ช a นะ lot of อยาก these ให้ไอ players จัสโก are นหัวว่ะ familiar แต่ศาสนา with จัส Cruz, ไม่ให้ with ตัดผม Jip ตัดหนวด Boys, with ว่า Sushi เสีย Boys ใจ even. เคารพกัน
ไม่ก้าวไก่กันเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Right now, they'll take XS a ดี lot วะ hotter
and how they started. อันนี้น่ารักดีอันนี้น่ารักดีขอบคุณครับดับบิวเบอร์ไม่สตรีมน้ำแดงสตรีมนะเมื่อวันดีครับอันนี้น่ารักดีอันนี้น่ารักดีอ่ะได้ว่ะ Looking back, knowing where they're at now, that seems like a crazy thing to ชา have. เขียววันดีครับอุ้ยหายไวๆนะอย่าลืมเอาน้ำอุ่นมาประคบนะใช่ไหมวะถุงน้ำร้อนเหรอเจอกันครั้งแรกในสเตจ 1เลยป่ะครับใช่ครับแต่มีบ้างแดมเบอร์กิสันเบอร์ as hard as they maybe were worried about in that matchup, and I think that's going to give them a little bit more stamina against the FULLSENSE team that has full control of the veto. ไหนดูสแตทหน่อยสิ JJ 243เยอะสุดนะครับห่างกับปีพี่30เอเลยนะเว้ยเอเวชนะจับประตูใช่หรอปื้มน้องปื้มไม่ได้เราเจอกันปีนี้ป่ะปีนี้เราเพิ่งใช่ปีนี้เพิ่งเจอกันเลยซิโร่ใช่ครับตั้งแต่คิกออฟอ่ะเนาะแล้วเจ๊ไหนเจ๊หรือใจ พี่จะสุดที่รักครับผมมีเรื่องจะบอกครับผมลืมเอาแผ่นรองเมาส์ผมยืนหน้าผากพี่แทนได้ไหมครับ คิวน้องมันได้หรอวะคิวน้อง น้องชนะพี่ตัดสดรูโบมรักจัสนะครับ ครับรับเหมือนกันครับอุ้ยขอบคุณครับความสับดูในค้าความสับซุปเปอร์แชนครับเอฟเอชนะจัดเปิดรูโบนี่มันใช่เหรอวะHere with FULLSENSE. Now, Primi, you played many times against Paper Rex. อันนี้ไม่จริงครับไม่ใช่นะน้อง First time you're playing them as FULLSENSE. ไหนแป๊บนึง Will the outcome be different today? ว่าอันนี้อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยครับผมต้องรอดู Oh, all right. Well, change only means one thing. And Cruz, okay, there's some allegations that FULLSENSE is copy pasting some of the Paper Rex comps. What's up with that? And do you really think you can beat Paper Rex at their own game? I mean, we do have a lot of comps like them, yes. But I think it's the style that's different. But they're a good team, so we just need to be the better team at that comp. Then we'll be known as FULLSENSE comp, I guess. Take over. How are you feeling about today? How confident are you feeling about today? I'm actually not worried. I think we're gonna enjoy the game. I think we're gonna take the trophy home. I like to hear it. Well, good luck, gentlemen, and we'll see you on the stage. Yeah, so Cruz there, we've noticed the copy pasta you've mentioned on the desk yesterday with something as well. And, you know, เขาถามว่าเห็นเขาเลือนว่าเป๊ปฟูลเซนเนี่ยใช้คอมเปเปอร์เล็กกันคุณคิดยังไงคอมมันอาจจะคล้ายๆกันหรือเหมือนกันนะครับแต่ว่าสไตล์การเล่นของเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ถ้าอยากให้ทุกคนมองว่ามันกลายเป็นคอมของเราเราก็แค่ต้องเล่นคอมเดียวกับเปเปอร์เล็กแต่แค่เล่นให้ได้ดีกว่าเขาครับผมนี่ ถ้า FS แชมป์ไปอิวหรอ ไป EWC ใช่ครับ FULLSENSE are the clear underdogs today, but let's give them some respect. We talk about Turkish aim, we talk about Indonesian firepower, but you, as one of the top duelists in the world, can you tell everyone what you think of Thai Valorant and what you think of FULLSENSE? Thai Valorant in general been improved a lot since they joined in Thailand, since they assigned all 5 Thai players. And I think we'll give them some respect and hope to see some good fight from them. I definitely think we're going to see a good fight today. And Envy, you have some history with Primi back when you were on Team Secret. It's the furthest Secret have ever gone into playoffs in Pacific. But then that day, Frost decided to drop in a brand new rookie named Primi, where they dominated you guys in a 2-0 fashion. Now that you're on Paper Rex, now that he's on FULLSENSE, what do you have to say to Primi today? I hope you don't destroy me again like last time. But yeah, I mean, Primi is a great player. It's always fun to play against him. And I hope this time around I get my revenge against him. All right, well, good luck, gentlemen, and thank you so much. ก็ถามซัมติงนะครับคิดยังไงกับวาโลไทยแลนด์นะผมก็ตั้งแต่มีทีมที่มีเพลเยอร์ไทย5คนก็ต้องบอกว่าวาโลไทยก็โหดขึ้นเยอะนะครับจากแต่ก่อนเนาะก็เราก็จะให้เกียรติเขานะครับแล้วก็หวังว่าจะมากินสนุกส่วนถามอินดิวีว่ารอบที่แล้วคุณเคยเจอพิมมี่มาแล้วตอนนั้นอยู่ดีๆพิมมี่มาจากไหนก็ไม่รู้ฟรอสเอาเข้ามาแล้วพิมมี่ก็ตบคุณ 2-0 ตอนคุณอยู่ซีเคทตอนนี้คุณมาทีมใหม่แล้วอยู่เป็นเปอร์เล็กแล้วจะพิมมี่1 รอบคิดว่าจะเป็นยังไงก็นะครับพิมมี่นะหวังว่าจะไม่ตบกูอีก1 รอบนะแล้วก็หวังว่าผมจะแก้แค้นนะครับผม
กลับได้นะครับในวันนั้นสิ่งที่มีทำกับผมไว้ตอนอยู่ทีมซีเคทเย้ยในเว็บเด้งแล้วเว็บเด้งเร็วจังอ่ะเย้ยจัสเลือกสักฝั่งสิจัสบอกเชียร์ FS แต่ จัสเจเวส Wonder PRX เอาไม่ได้ซื้อครับจัสซื้อให้ครับ ใจเดี๋ยวจะกิน2 จานเลือกสิอัวจัส 2 ฝั่ง จาน ไหน อร่อยเลยผมเชฟมาตลอดครับผมไม่ต้องเลือกครับผมพิธีมาตลอดตั้งแต่ day 1ครับขอบคุณสำหรับ175สตรีมสตรีครับปองขอบคุณครับคุณถาม my friend Envy แบบนี้ I give you 13 O นะแชทขอแบบไม่เลือนนะดูกันสนุกนะโอเคไหมนะดูกันสนุกดูกันให้มันนะยินดีด้วยที่ได้อลอนโซนจัดไอหมักไอแซดคันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับนะใครเชียร์เป็นเล็กก็เชียร์ใครเชียร์ฟูลเซนก็เชียร์ใครเชียร์ทั้งคู่ก็เชียร์ใครไม่เชียร์เชียร์อะไรก็ไม่ต้องเชียร์นะดูกันได้สนุกจัสพูดว่าฟูลเซนแพ้แน่หน่อยแก้เคล็ดโอ้ไม่เอาเดี๋ยวไอสัตว์ถ้าเกิดที่อะไรขึ้นมานะแล้วไม่แคปไปช่วงเดียวนะชิบหายเลือกใส่สตรีมเมอร์ได้ไม่ได้ไฟส้มหมดใจฟูลนาติกอันนั้นคนละส้มนะครับดีครับก็มันก็โยกดีครับใครชนะซี1มาเตอร์ลอนดอนบอกตัวไป EWC ใช่ไหมใช่แล้วไอ้นางมาจัดโอ้โหเอาเลยเรียนจัดดีกว่าจะเรียนเราเลยครับบ้านเราดีครับขายมากครับเอ้ยน้องขายในตรงนี้เนี่ยโทรคอม35ชูชีครับโทรจุ๊บเม่งคอม35ชูชีครับจุ๊บเม่งโดนลุมต่อยในวันนี้โดนไม่ใช่วันนี้โดนทุกวันเนี่ยสแกลลี่สู้ๆฮะแต่ดูยุโรปต่อไม่ดูครับโบ5ทุกคน3 ใน 5นะพิจารเชียร์ครับพิจารเชียร์ฟูลเซนครับไอซิเคนเหนือสวัสดีครับกับ TLN ทีมสุดที่รักของจัสเลือกใครอ่ะพี่ทีมครับผม I want a match where the round finishes 120 130 5v5 fights white swing W everywhere ขอม้า1 เม็ดไม่มีครับรอพี่จะสืบหลังไมค์ให้ FS ดูโอ้ไม่มีนะน้องไม่มีเปิดอะไรให้ดูนะขอ5 แมตช์แล้วอยากดูนานๆหรอจัสน้องรักครับพี่ลืมเอาเครื่องรางประจำตัวมาจัสช่วยเปิดรูโบงเพื่อเป็นเครื่องรางอันใหม่ให้หน่อยมันใช่เหรอพี่ทีมมันอย่างนี้เหรอวะพี่ทีมพี่จัสครับคือผมเพิ่งเลิกกับแฟนอะครับพี่จัสผมไม่รู้ว่าต้องทำไงต่อเลยครับแบบสมองไปแล้วต้องจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงหรอครับขอบคุณครับสู้ๆครับน้องชายนะมันก็ไม่ต้องจัดการหรอกเดี๋ยวเวลามันก็ช่วยเราเองครับนะตอนนี้เราก็ทำอะไรสิ่งที่เราชอบมาดูแข่งสนุกดีกว่าเนาะนะกอดจัดขายม้าเราไม่มีนะครับไอ้เหี้ย FS ชนะจะไม่ขอให้จัสโกนหัวจะไม่ขอให้จัสโกนหนวดแต่จะขอให้จัสเอาไก่โกนหมอยได้ไหมจัสได้ครับเพราะเรามาพร้อมกับไข่กูมิงกับวันนี้นั่งไอเจี๊ยบดีครับผมตาได้เห็นผู้หญิงที่เขียนป้าย NT Pimmy for มาเห็นแล้วดูจิมมาดีนะครับดูจิมไอซ์สวัสดีครับโบ5คอมพิวเตอร์15ชิปครับพี่บีทวันนี้นายตัวโดนอีกไหมไม่โดนวันนี้นายเอาให้เนี่ยจากใจแฟนลิเวอร์พูลเสียดายชาบี้มากแต่ทำไงได้บอร์ดมันรักอาร์เนอร์ของมันแต่ยินดีกับแฟนเชลซีด้วยจริงๆครับขอให้ฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลที่ดีของพวกคุณนะครับโอ้ยว่าแฟนคลับอะไรแบบนี้ดีว่ะประวัติจะซ้ำรอยเหมือนทารอนทีมรักจัสหรือจะเปิดสักราชใหม่ FS เป็นไงรอดูเลยไม่ต้องซ้ำรอยแล้วครูบวกจิตบอย06 something for second ดาวายจริงโอ้โห06เลยละวะแชทไม่มีการนับอย่างนี้ด้วยหรอวะโคตรดีใจอ่ะไอ้บัสตกรอบซะใจจัดโอ้โหไอ้เหี้ยซีแวนเอ้ยเพื่อนแค่โบ5ถ้าโบโบเป็นคำนะครับถ้าโบโบก็เป็นคำด่านะครับจัสรีบไอ้เฟกให้หน่อยครับมันจะหลับครับไอ้เฟกครับตื่นได้แล้วครับน้องกูเส้นชนะไฟลนเขาเอาไม่เอาไอ้ให้กูเป็นโกลไรเดอร์เหรอวะไอ้เหี้ยเชียร์ใครจัสตอบดีๆนะแฟน2 ทีมเยอะผมเชียร์พี่ทีมครับกูเซนครับพี่ทีมอยู่แล้วครับ
Now we have to talk about predictions. พี่จ้าว่าสกอร์วันนี้จบ 3-2 ไม่อยากให้จบ 3-2 อยากดูมันแต่ 3-2 ในเชิงที่ว่าฟูเซนชนะอันนี้คืออะไรอันนี้คือแคตเตอร์ก่อนใช่ไหมข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็นคนดูป่ะใช่ป่ะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ วันนี้พิมเสนจะมาเชียร์ปริมมี่ พิมเสนมาเชียร์ปริมมี่หรอมันเป็นไปได้ยังไงวะข่าววงในพรีมี่เปิดร่างโกด มาลังโกดไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไงแชทกูบอกแล้ว6-7แม่งอยู่ทุกที่เว้ย Did he? Oh no, I'm sorry. I tried, guys, to stop him from his using his powers. แม่งเบรกกูว่าแม่งใส่มันหลอกปะวะเฮียกูรู้สึกไม่อาจจะใส่มันหลอกนะเว้ย I do. เห็นมีเลนใน3 พิธีมันยังเลยว่ะ เดี๋ยวต้องไปอ่านหน่อย ขอ5 แมตช์มันอยากเห็นทุกคนโชว์ฟอร์มออกมาถึง ใช่ไหม ไม่มาสเตอร์แต่อยากตบ PRX แบบอยากเห็นแบบ5 แบบมันอ่ะอยากเห็นระเบิดฟอร์มกันยิงแบบเดือดอ่ะปึ้งปังโอเวอร์ไทม์เกมละสักแบบ50-50คิดว่าไงได้ไหมเอ้ยมาแล้วแชทกูเซนได้แบนนะครับ2 แมปนะกูบอกแล้วแบนอาเซนก็แบบสปีดว่ะ Who is the best team in Korea คำตอบคือไม่มีเพราะตกรอบหมดหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ Yeah, the thing is though that I feel like FULLSENSE with this map being เขาชนะง่ายๆเหรอ วันนี้ที่คิดว่าใครจะได้ถ้วยครับ กูเซนครับ แต่แมนซิตี้ได้ถ้วย FA ครับแล้วครับ เพร์ลโลตัสนะเพร์ลโลตัสแฟคเจอร์เฮเวนบรีส ฟูเซนชนะ1 แมปเว็บเด้งแล้ว โหยมึงมาจากอนาคตปะเนี่ยเพร์ลโลตัสแฟคเจอร์เฮเวนบรีสFor a while, a lot of people have been commenting on how good they've been on that map. That's where they're looking for their advantage initially. But as you mentioned, across the rest of the map pool, this is not a slam dunk for FULLSENSE, การมาของ unfortunately. ชาบี้อลอนโซจะทำให้เชลซีเป็นแชมป์ Okay, you know what? With that said, I think FULLSENSE has a pretty good shot here on Pearl. Yeah, absolutely. Last time we saw this from PaperX, it was in that qualification game against GE, and they got kind of manhandled. It was 13-5, and their attacker half in particular looked incredibly rough. You can see แมปแรกอ่ะมั่นใจว่าแมปแรกกูมั่นใจเว้ยเพร์ลอ่ะ kind of expecting that mirror. So I want to see PaperX be a little bit more drilled on this map, and who knows? Let's see if they want to change something. Let's see if they have surprises. But that's not something they've been particularly leaning into this split. Yeah, not to mention the fact that นี่แหละต้อง PaperX ทีละนิด had ทีละหน่อยวะ time against GE เพิ่มความ on มั่นใจ that ไป map, เรื่อย they actually changed things up and put Autumn on the Phoenix and run double duelers for one of the first times into PaperX, and they actually had a much more problems playing against that comp in particular. ตื่นเต้นโว้ยตื่นเต้นไม่หยุด สมัยทารอนแข่งเคยชนะ PRX ไหมครับ ไม่ครับตั้งแต่สมัย5 ปีที่แล้วครับเรายังไม่เคยชนะเลยครับจะพี่ทีมเท่าไหร่อ่ะ11-0เป็นเปเล็กมั้งเนี่ย Quick ไอ้ question. 0-11อ่ะ Any, ใช่ป่าววะ wish list things that you hope to see today? I want to see Primi something. Both put the Jeddle up in the จั air สฝาก and ด่า a กาย battle. คืนผมหน่อยครับ มันชอบเล่นเกมไม่ That's ทำ what งา I น want to เอ see. อไอ้กายทำงานบ้างกาย win in 5. That's what I want to see. I want to see pure ทำทำไม entertainment ไอ้สัตว์ all day long. X10 แล้วหลังจากนั้นไม่มีไง เที่ยวบัตรคนไทย ใช่ไหม เลือกไม่ได้ I think that's a pretty good wish list. คำ You- เยอะ any คำนวณ vote เลยครับ capture, I will be more than happy. But we are here finally แชทดูกันมันๆนะโอเคไหม with the grand finals of stage 1. We got two of the Oh best. my in God, it's VCT grand final, Pacific. bro. We got FULLSENSE facing against ตื่นเต้น PaperX ว่ะเชี่ย in โค the ตรตื่นเต้น grand อ่ะโคตร finals ตื่นเต้น to อ่ะ send it ไอ้ to เชี่ย the โคตรตื่นเต้น stage. อ่ะโอ้ย it's about to go crazy โอ้ขอบคุณนะมึงซีมันเดี๋ยวนะ Something vs Player ไทยบวกบัฟ 300% สาธุสาธุสาธุ Something หยิบลีออนให้สักเกมหน่อยหรือว่า Brimstone ก็ได้ ว่า ขอแมป1 Fracture ก็ได้ ป้า ผม จะ เคยเล่นอยู่ ว่าจะยากว่ะว่าจะยากว่ะใจจะวายช่วยด้วย มัน5 แมปป้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแกมแมป5 แมปแป๊บอ๋อฟูลเซนเพอร์อ๋อโอเคน้องโอเคได้จัดไปขอบคุณครับปรับแมปแป๊บ
เอเวนชนะไอตัดแก้ผ้าโชว์มึงทำไมเนี่ยมึงทำไมแทนระเบิด Hello bro what's up bro HX what's up man ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นกันอ่ะตื่นเต้นจริงทุกทีมขอบคุณสำหรับ110ครับสโนไฟขอบคุณครับตื่นเต้นมันจะเป็นยังไงวะเก่งรอบไหนอ่ะเดี๋ยวนะแกแบบไม่ได้พร้อมchỉ kẻ mạnh nhất giữa những kẻ mạnh mới xứng đáng chạm cúp lưu danh thiên hạ đến ngàn đời sau. Sắc lệnh đã truyền đi bốn phương gọi về những cái tên xứng đáng nhất. Ok. เชื่อเขาตัดดีจังวะคิบะ Giờ đây sau bao cuộc tranh đấu It's me ขอบคุณครับ5 เดือนครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมI'm really happy about the result. We played really well together as a team, and individually we were playing well as well. So that's why it was 3-0. Whenever we are in the lower bracket, we tend to do well and end up winning the whole stage. And it's Absolute Cinema เหรอ Yeah, I'm really happy that they cheer for us. ทำไมตอนจัดที่กรุงเทพของเราไม่อลังแบบนี้ PACIFIC for sure. ปรับไงดีวะปาบุญสวัสดีครับ ก็คิดว่ารู้สึกดีครับแล้วก็เป็นเกมที่ก็ยากอยู่ครับก็แต่ว่าเราก็ทำได้ดีครับเลยชนะได้ครับ Happy that we won, even though it's a bittersweet win because it's against Frost. Feels amazing to be on stage in front of the Vietnamese crowd. เสียงเชียร์หรือเสียงของคนดูก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็มีแรงที่จะเล่นครับครับผมท่าน This trophy to be added to our collection. We've been practicing so hard. I just trust my team at 100%. Guys, you're PACIFIC, of course we're gonna win. We do have the firepower, and we've never played PACIFIC. Hope the first time we play them, we'll beat them. I think if we mix and match, we should be the better version of PACIFIC. ใช่ป่ะฉันว่าไงสวยไหม You are the best team in the region. We've done that before, and I think it's possible to do it again. It means everything. It shows the amount of passion, sweat, and tears that we've been through for the past many years trying to prove ourselves. So I'll be glad if we get to lift the trophy. สวย Tại đây, chỉ một đội tuyển duy nhất được khắc tên mình vào chương cuối của truyền thuyết này và giành lấy vinh quang thuộc về Damn เอ้ยวาวโคตรเท่เหี้ย Can you say hello to my name folk Hello folk bro What's up man โอ้ยมาแล้วแชทมาW bro W the shot bro W the shot bro W the shot broอ้าวไอสัตว์โอเคมีต่อโอเคมีต่อRenegade, Horosco, 24. Got them all blood, but I can't come. Oh! W เฮ้ยได้ว่ะไอ้เว้ยเฮ้ยได้ว่ะ W จัดว่ะ
ขินมันเดียวคนเดียวมันเขิน Yeah let's go bro My God my dear let's go โอ้โหกล้ามอย่างเพิ่มเยี่ยมดีโอ้โหโอ้โดนวิธีเมาลามแล้วกล้ามอย่างเงี้ยบึ้มเลย Jit Boys W Jit Boy เบอร์โคตรมา T Love Family ว้ายพี่ดี let's go bro เดินเร็วไปชนกล้องแล้วพี่ไอ้ตากล้องมันรีบไปเลยเอ้ยไม่ดีเร็วตาไหนมึงจะเอาไอ้ตากล้องมึงจะเอาใช่สัตว์มึงจะเอาใช่เย้ยแต่อินนี่มันเดินเก่งเลยแชท Something อย่าเขาเดินกันเป็นลานบอลเลยปะเนี่ยเฮ้ยไอ้Wไอ้เหี้ยWนี่ได้ Forsaken W uncle เหรอG มึงเปิดตัวโอ้เจโอ้อันนี้คือเขาทุกคนเรียกเจเหรอโหจังเนี่ยโอ้ไฮไลท์ไม่มีทุกโตได้ไงวะเป็นไปได้ไงวะไฮไลท์ไม่ทุกโตได้ไงวะเชี่ยกองเชียร์มันเดือดจังวะแชทกองเชียร์โคตรเดือดอ่ะเพลงแม่งตื่นดีว่ะไอ้เหี้ยเพลงแม่งโคตรวิวอ่ะเพลงแม่งโคตรตื่นไม่มาเพลงสงกรานต์เลยว่ะทำไมมันเป็นเพลงสงกรานต์เลยวะโคตรเป็นเพลงสงกรานต์เลยอ่ะโด Here we go! VCT PACIFIC Stage 1 Grand Final starts right now here in Ho Chi Minh. This is the first time these two teams are facing each other in Pacific history. And it's here in the Grand Finals. However, a lot of these players are very familiar with each other. Yeah, they know each other very well. Can Paper Rex do it again? Lift another trophy from that lower bracket. This is when they're at their best. The crowd want to see them lift it. Can they do it once more? Yeah, very clear who the favourites are here in Ho Chi Minh. The crowd has already chanted their name, and we haven't even gotten into the match yet. Paper Rex now their third Pacific trophy.
That's right, and we were talking about regional representatives here. We had Autumn from Vietnam, from Global Esports yesterday, but Davai, we gotta give him a shout. He's been to so many internationals. He is still the only Malaysian to represent here in VCT Pacific, here in any VCT. เล่นให้สนุก 40 of his friends to watch him today. That's why he walked out with a little bit of swagger. We got content creators supporting his awkward guy. We got people who don't even watch Valorant. Normally, they're not Valorant content creators, and they're cheering for this guy because he's Malaysian, so it's a big deal for the country. Yeah, I mean, no wonder this team has fans all across the world. But on the flip side, it's the underdogs. It's FULLSENSE looking to create a wave, upset that big brother in Paper Rex, steal their game, and do it better than them. If there's a team that can beat Paper Rex, I mean, everyone says that the way to do it is to meet them with aggression. And if there's a team with the talent and the inclination to do it, then it is FULLSENSE. They want to flip the narrative ever since 2022. I feel like Paper Rex have kind of succeeded them and gone further in Pacific, in international events than Thailand did initially when Valorant came out. I think FULLSENSE need to change that narrative here. They need to win this grand final because they don't have a Pacific trophy. Paper Rex just continue to fill up the cabinet with international and domestic trophies, and we need one for Thailand. Yeah, I mean, I think this is the best version of this full Thai team that we've seen. They're looking razor sharp. They have not dropped a map in playoffs, people. That is not an easy feat, and they've managed to pull it off so smoothly to get to this grand final. You know, a lot of teams in interviews leading into their match with Paper Rex, it doesn't matter if it's group stages, playoffs, or finals, or around the world, they all say to beat Paper Rex, you just need to be confident. That is like the minimum bar you need. I think you need everything else because Paper Rex is so damn talented. So I hope that's what FULLSENSE has today. FULLSENSE are going to get it done, though. It has to start on this first map. Coming through the upper bracket, they will take it into Pearl, and we are going to get Jet Phoenix mirror matchup with some differences in terms of the choice of Sentinel there. Cruz is going to be piloting the Vice, and then you have Davai on the Killjoy, going to be a little bit easier to keep track of the map. Yeah, keeping it simple. He's going to be locking down the middle of the map in this first half. They're clearly valuing that information there, but ultimately it's that Jet Phoenix that we really want to look out for. That's where the high-powered dragging is. I think this is the perfect opportunity to start to make your wish come true, Morgan. If we got the two jets in the sky, let's go, down below. Give it to us. I think it's a possibility. We could see it like by round 5. Like someone's gonna have their ult up and it'll be fine. But right now you can see the coaches looking a little relaxed. At least Alex was, which is a little unusual. Yeah, I don't like it when he's relaxed. Lock in, buddy. Look, FULLSENSE, they need a good start here. It is their map pick of Pearl. They made their flawless playoff run through the upper bracket to earn that advantage. Now they need to use it. All right, well, taking us through this, we've got Achilles and Paper Thin looking rather dashing in their jazz. An occasion to get spruced up for. Here we are, another grand final. W Gaming versus W Gymming to see who's going to come out on top to lift that trophy. We all saw the guns from Cruz. Let's see if the guns are as big in the lobby, because they're going to have to be, given how Paper Rex have been looking this weekend. No doubt. I mean, I think with FULLSENSE, you feel like that firepower absolutely should be there with what we've seen so far. The Dust talked about it. It's been a flawless run for them here in the playoffs. And it's all on the back of Brittany. He is absolutely outrageous right now, leading in every measurable category, basically, that we have, particularly for duelists. So he's going to be where kind of this FULLSENSE team usually stops and starts. Now, that being said, there's players behind him who can absolutely frag out of control. Killua, Leviathan, Jip Boys, we know what they're capable of, but you're going up against a Paper Rex that has been there, done that. They've won multiple Pacific trophies. This could be another. They're looking to add another one into the cabinet, but FULLSENSE, they have that opportunity to get their very first. This is a big occasion for them. A best-of-5 grand final in front of a packed, sold-out crowd here at Ho Chi Minh City. The pressure certainly going to be pushed on them, but they have gotten, at least the majority of them, a little bit more of that exposure to the big stage last year in Tokyo. So hopefully we don't see as many jitters. And I mean, given what we've seen so far, they seem to be relatively Yeah, and I mean, a lot of credit, and I've said this many times, that has to go to Cruz. The way that he's got them thinking. It's like, hey, let's get up there, let's have fun. Even when we're losing, let's laugh about it, let's have fun. So he's really found the right mindset for this
this Thai team. เสียงได้แข่งมาก่อนใช่ไหมทำไมวะ To keep that up here ดูดิ today when the pressure is at its เสียงมา greatest. ก่อน5ไปรอเขาแก้ครับรอเขาแก้ Into London is on the line. Something that's so coveted for getting those buys out of the group stages. Both these teams are definitely going to want that. Have a little bit more time to think and plan for that event, and we'll just have to wait and see. ใช่ป่ะเนี่ยดีเลย์เนี่ย Also getting the win here, another championship point, something that becomes even more and more important given the Nongshim weren't able to make it this เขาแสดงความสามารถพิเศษอยู่หรอ ใช่หรอ getting ready to surpass them as far as the points are concerned, and that can matter a hell of a lot depending on how stage 2 does shake out. But enough yapping about the what ifs and what could be's. Let's go ahead and get ready to dive into the act. Okay, five. Fans here from FULLSENSE trying to set themselves up เขา for อาจจะโชว์กายกรรมอยู่ก็ได้นะเว้ย They แชท take us over to Pearl that has been a bit of a thorn in the side for Paper Rex to see if they can start off this best of 5 grand final with a map win under their belt. Can they get it done? Can Britney continue to lead from that duelist role, continue to destroy, because he has the toughest opponent that he has faced yet in Paper Rex on the opposite side of the stage. So ladies and gentlemen, let's dive into this best of 5 grand final between FULLSENSE and Paper Rex. น้ำพอกูครับน้ำพอกูครับ Content Creator โดยได้บอกว่า iTens ก็ไม่เท่าไหร่ And believe it or not, the ขอบคุณ100 บาท first time these two teams are meeting this year. Killua has the highest case stat in Pacific หรอเฮ้ย Playing against Paper Rex. Killua stat Killua เยอะสุดเหรอวะ able to best them. It's been an absolute thorn in their มา side. แชท What a moment here for ยิน them. ดีต้อนรับสู่ VCT PACIFIC Stage 1 Grand Final นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ FULLSENSE เจอ Paper Rex นะครับอย่าลืมนะครับเชียร์กันให้สนุกดูกันให้มันขอไม่เลี้ยงนะทุกคนนะมาแบบแรก FULLSENSE เป็นคนเลือกครับดูกันให้มันดูกันให้สนุกนะเว้ย Paper Rex in terms of a stylistic change-up. Well, we got a second to talk about the differences in the comps because I think one of the problems Paper Rex has is that they're not always aware of this. They're not always able to kind of control some of that space, and having this Killjoy there gives them a little bit more ability to make some smart reads, some smart rotations. Meanwhile, Cruz looked really, really nice on the Vice. We'll get to that on the defender side in particular. Oh, Bidip! The envious with the wheel, Forsaken able to answer back for 1. As it will just be a trade out the Vice for the fade, but the site has been taken. Backside plant for FULLSENSE, and still this late linger flank from Killua just now working his way out of the spawn. Could absolutely give Paper Rex fits. He's got a haunt timing here. It could be really nasty. That's what you're looking for. Flash, not going to deny Primi. Q. No, it is not. Q. He's going to have it. They're going to be taken down. Something will be able to get rid of the enemy jet, but Jit Boy so the opening pistol going the way of FULLSENSE. Yeah, they're just really clean as usual. Doesn't seem to be any jitters there right now. Nice slow push through. Paper Rex playing for mid. The late lurk from Killua may not necessarily find much in the way of kills, but it finds that last haunt to make sure that there's no further damage done from Paper Rex. And this is a map that, you know, FULLSENSE kept picking, kept going into. They picked it into T1 again, even though they lost it the first time they played against them, and they ended up beating them the first team to do so. T1 down on this map. They are really confident. Should be a really strong start for them, you would think. But Jing, this is bold. Purple at the ready, but immediately going to be barrel stuffing, putting a kill. Envy going to be able to come away with a second. The trade Okay. In the end, 3-2, still decent damage dealt early. As Jit Boys trying to heal up as much as he possibly can with the hot hands on the floor. It's already tremendous damage done here from Paper Rex. You're going to force up a lot of buys. Now you've got tough decisions to make. And the two buy-ups. Marshall and the Sheriff still going to be in play, but FULLSENSE wisely going to just take their time, change directions. I have to give Cruz so much credit. He's done such a good job of reading his opponents, reading the timings on the maps, often getting his players into places where his opponents aren't. This time they're actually shifting back into A. Yeah. This could end up being a little bit more painful here. More FULLSENSE. Granted, Marshall dialed in on the main angle at the moment. He'll be silent enough to walk forward into the site itself. คนดูนี่เฮเก่งเนาะสวยนาย Oh my god
เย้ย A lot of blood drawn by ใครมีใน Direct. นายมึงดูเนี่ย Get so close to the front of that smoke at the beginning of the round and do a lot of damage. น่ากลัวว่ะ A little bit annoying for FULLSENSE going into this bonus. Those right clicks to go on the classic. Both Envy and Jing getting involved. Ran out of bullets, but long run. It's gonna be Leviathan. สวยเว้ย Laughs all around. Still feeling okay ไม่ about it. แชทผมบอกไว้ก่อนนะ Rifles, Guardian. ว่าเสียงคนดูอ่ะเราอาจจะได้ยินดังใช่ไหมเพราะว่ามันมีไมค์ตรงคนดูด้วยนะ ให้แบบเราอ่ะได้ยิน แต่ผมว่าได้แค่งานอาจจะน้อยครับ PaperX able to come away with 3 quick kills, nothing really in reply, and Jing barely tagged up. นะครับมันเป็นสีสันของงานแลนด์มันเป็นสีสันของงานแลนด์ครับ Back over. สวยพี่ทีมวันนี้พี่ทีมคม Solid shot. เฮ้ย 2v4 in the bonus. PaperX looking very good to play anti here. They're going to be looking for that mid re-hit. So far, FULLSENSE has been showing that they're not going to try to double down on different parts of the map, but that's exactly what they're doing. Just kind of a misread here from PaperX, maybe expecting them to try to go back through mid. Play a little bit of retake. You still have 4 players. Got to be patient with it. Something PaperX was doing a really nice job of ตู้นะลับยูบ๊ายบาย yesterday on Haven. Waiting out their opponent. แข่งประเทศอะไรครับแข่งเวียดนามครับ Committing a player to something to go for the big hero play. Being really cautious, thoughtful about the retake timings. They're going to walk all the way to A. It's at least going to be a double check 30 seconds towards this left. tower side. See if the coast is clear here and then can go for the plant. เคลียร์สุดว่ะ Double rewrap. เคลียร์สุดแต่เขาเดินมันเคลียร์สุดอะดีแล้วเผื่อมันได้ตัวหลุดไง To be committed to. PaperX scrambling to try to get in position, but there's a decent chance here for FULLSENSE to at least get damage. โอ้ยกล้อง Like that from Kalua. Jing, however, will be able to sit him down quickly thereafter, and that 3-1 screws down to his own พี่ทีม device. โชว์ปะพี่ทีมถึงเวลาฮีโร่ Very difficult for Cruz here. ถึงเวลาฮีโร่ Not much in the way of options. Some more shots that can hit on to something. Could be in for it, and that is Wait. a damn good start. He's beginning, looking to try to get that shot Michael. through, but then gives an angle. Forsaken going to fall. กูด In โบนัส by กูด Cruz. โบนัส What กูด a โบนัส deliverance กูด there. โบนัสไอ้เหี้ยกูด Three โบนัส kills total in the บอมก็ round. ได้ตัดไปสิ Just Defy limping ค his ม way มาก out of the พี่ทีม bonus. Yeah, I mean, that's really nice damage done. Cruz here leading from the front as the IGL. ใครชนะก็ได้เป็นลอนดอนใช่ไหมพี่ใช่ครับชาใครชนะก็ได้เป็นลอนดอนครับ Players tucked in, up on the screen, one behind the pillar. They make this round look like it's pretty much impossible, but Cruz had other thoughts. Pretty chill so far, but he's been relatively pumped up recently. They're all half armors and pretty much all เกาะเล็ก 5 คน one carryover, so obviously can Guardian. manage through. Taps are gonna be clean. ติงใจเย็นเพื่อนติงใจเย็นเพื่อนติงใจเย็นเพื่อนเฮ้ยอันตีเลยเหรอ สวยคิวฮะ Will get the snap back, but something in Indy come away with kills of their own as Chip Boys and Primi both will get taken down. Leviathan and Cruz reeling out of this B side of the map. Yeah, this proactive defense that PaperX has set up on the B side for these first couple of rifle rounds, really nice. You have something there to get the initial contact, and then you have the Phoenix and the Fade to follow up with their util and their guns. Do some damage, give yourselves a huge advantage in this round. Scoop up a couple rifles there too. Start making their way over towards A, where Devi's utility was pre-set up at the beginning of the round. Forsaken already pretty low though. 45 has Devi. Here's a bit of backup. One nano going to be popped. Timing swing perhaps around the back. And yeah, will be found. Devi not going to be passing. เชียร์เต็มที่ได้ว่ะโอ้ดาวายโอ้ดาวายแซม bro ดาวาย Now returning. Waiting for the reinforcements as the double creep comes in from that hard side. Kalua able to find the first. Trying to isolate. Pick apart these players, but he himself may be taking PaperX, despite the damage suffered in the previous round, still going to be able to find this win. They tie it up 2-2. Yeah, they're โอ้โห really doing a nice job. มึงเห็นมันวาดป่ะแชทมึงเห็นมันวาดมีมป่ะ Don't necessarily ไอ้ have to เหี้ย do with this composition, but absolutely something Du that bevor suits die. PaperX's style. Again, find that early contact, then you're able ไอ้เย้ยตาชนะขอวาโมดเหรอ out of the round. โอเคมา By great work on the backside. Jing playing off NVCs.
get in there and finish the job. So now you can go into that เอ้ย knowing the คน economy. ดู you're 6 in 7อ่ะคน situations ดู with full armor, but 6 hold on to back 7 it up. Something Blade Storm available too. And again, look at how proactive Paper X are. Even though they don't find any contact, now something can start scaling, looking for some advantages. Probably remembering that Vice Wall is there. It's tripped earlier by the Vi in the previous round. So thinking about a bit of an exploration towards mid. Does have quite a bit of open space and not a lot in terms of detail บุ until กหรื the อการได้ Prowlers เปรียบ come ด่าน through. นี้ปกติมันเป็นแมปบุกนะครับเพราะว่าในแข่งส่วนใหญ่จะกันได้เยอะครับ Kind of working. Nobody here to really deny this plant off the cosmic. เฮ้ย Paper X are anticipating his later flanks. They สวย want กล้อง to displace him. สวยกล้องสวยกล้อง The other, and he takes down 3. เอาเลย Just filtering through the gap. Barely suffers any damage for that. ไอ้เหี้ยราชามิดได้กำเนิดเหรอวะ Establishing a lead here is Paper X. Send something forward, try to get some damage in, try to punish. You know the majority of these players aren't going to be having armor, or at least half. Trying to slow down the bankroll, but this round is absolutely out of their hands. Kalua may be timing, and yes, something will be able to find. ไปละราชามิดกูไปละ Plenty more challengers awaiting as Cruz out of the wider angle. Something will not be able to see him scoped in. Yeah, this is. I mean, it's okay for something to die there. Don't need to carry ใคร that มี out การ all ที่เท่า over, ชนะ but this is pretty good damage done. And I mean, Kalua, what a tremendous round here. Sells the fake โอ and เค then gets a 3K เฮ้ย to เฮ้ย boot. เฮ้ยเฮ้ย Just completely bamboozles Paper X ไอ้ there. กล้อง They weren't เฮ้ sure ย what to do เอาเลยเหรอ off of that เอาอีก single เอาอีก prowler. They เอาอีก assumed that there was more เอาเลย sense that was going to be heading in that direction, but it turns out there wasn't. Turns out that Kalua was all that FULLSENSE needed to really win the มึง round. บัฟมึงก็บัฟให้สุดเลยมึงบัฟแล้วอ่ะ Cosmic Divide out of it, but Cruz has the Steel Guard and Killua has a Nightfall. And he's gonna I thought for a second he was gonna go for the Outlaw, but gonna go with the rifle. The Guardian for Forsaken here. Everybody else mostly half armor. อย่าบัฟเดี๋ยวไอ้ติงตื่นไอ้เหี้ยกระจิงว่ะกูลืมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยติงตื่นไอ้สัตว์ Close to the vest. Plan B. ไอ้เหี้ยเอ้ยโหมึงเล่นบาเลยมึงเล่นบาเลยมึงเล่นบาเลย Something not going to overstay. No one inspiring. And has to be cautious about that approach from shop side, so he's right to back away. Primi lying in wait there. Paper X pinging that too. Primi's position, so they're kind of reading decently some of these early setups. They're gonna have to make good adjustments. Some of these late round rotations, things like that. Again, fakes being sold here by FULLSENSE. This is a recommit towards เด็ก mid. รอข่าวมิดดักไอ้ติงเหรอวะ Utility over at A, and that's pulled Jing and Divai. Envy. Be under pressure. Powers exchange on either side. The Steel Guardian going to be invested. Good He's able to find Divai. Tucked into that corner on stair side. เดี๋ยวเราไปบีหวานเจี๊ยบเอาดิ Forsaken starting to double back, calls for Envy to join him. 30 seconds left. At least check around water, but now getting a read of this. Can Forsaken hold the line? The updraft going through. สวย The shot, Kalua strikes him เอ้ down. คิวโดนมาวะนะ Another key kill from this fade. Paper X trying to get the 3 remaining players into position. Lindy will be able to strike first. Primi dead. Spike planted. Plant spotted. Immediately, Nightfall going to be traded out here on either side. Players at Hall is going to be deaf and Good trade. on the ultimate, but then loses his life for real. โอ้ Cleans up 1, but now into a 2v3. Boys holding close to the other 2. Over at long. สวยจิตบอย That readjustment doesn't even find that much damage for Envy to try to play off of. We'll be able to finish it. Did not. Get this. It would have to be an ace clutch. 7 bullets remaining in the mag at the เล่น moment. ดีเล่นดี For that back pillar, เล่นดี Leviathan just will not give it up. เล่นดี Flash. Some shots towards Cruz now. Just 5 bullets remaining. 29 health. เล่นดี Cannot hold โอ้ his own. ย Continuing onward, now up by 2 rounds. Yeah, this is มึงไงดิวะ the great leadership of Cruz on display. The way that they're maneuvering across the map, creating tons of misdirection that Paper X has to try to identify, try to figure out. And they're not able to do so. Losing a couple contact fights here and there too doesn't help anything. You know, I don't mind the position that Forsaken takes, just can't quite get the kill. He's doing his damnedest to try to get something done, gets a 3K, but it's just too much for him to handle.
finding those ไทม์เอาท์เป็นไปได้ครับ Paper X เอ้ยกดมาอย่างรวดเร็ว I mean to me a lot of this is probably just saying เสียงกองเชียร์ดีใจเลยโหมันนี่ไงมาแล้วนี่ไง or something like that and then kind of defaulting a little bit more being a little bit safer playing for some retakes they're being pretty proactive responding to any util that full ทุก sense โต๊ะ is จะมี sent เอ็ด out, ไหมครับ and เป็น that's ไปได้ครับเป็นไปได้ครับ pulling อะไร their ก็เป็นไปได้ players in the wrong directions Cruz has been all แล้ว over that. He's พี่รู้ละ their กำลัง take. แก้ This is something that has plagued Paper Rex on this map. You saw it against Global Esports the last time they played on this was that they became pretty predictable, pretty readable, where they really were overcommitting to things, whether it be on their attacker side or defender side. อยากไปตัวมันเต็มหมอตัวมันเต็มเร็วเนาะใช่ไหม Causing some problems. ก็เต็มเร็วป่ะ The adjustments look like. Knives at the ready. Going for the thrifty attempt, but so too is an outlaw in the hands of Premi. Been having a quieter start, but hasn't really ใครห้ามซูชิบอยไหมซูชิบอยครับวิธีเลิฟกับซูชิบอยถ้ากดไทม์เมาส์ได้คุยทั้งสองฝ่ายเลยเหรอจ๊ะใช่ครับ Well, Envy and Jing going to be able to find 2 quick kills there. Have to see that one back in the replay. But that's a hell of a way to start off this round. I love it. They haven't even contacted into the night. Yeah. Exactly what I want to see. Figure out here pretty quick. กินบอย Still an art. อะไรทำไมอยู่ดีเปิดมาปังหายเลยอ่ะ Up an orb maybe, but don't want to give away the silent push Paper X has done. Like they're going to give up the space at the very least. No, the turret's not watching for this. ไอ้เดินอ้อมกันทั้งคู่ Paper X, they have to be cognizant of it. Jing just going to go ahead, trip that wall at the same time. Divide starting to check in from behind. That blaze wall going up, and he's going to have a lockdown. Doesn't get denied this one. Premi's doing this. They have this. ก็ได้ Does manage to grab another lockdown at the ready. Meanwhile, แม่งล็อกดาวน์ด้วยติงเปิดมีดมาเก็บ takes it out of water over towards Flowers. ต้องสู้ว่ะ Yet in play, Premi trying to fight forward. Knows that he has to clear this, but he cannot. That leaves Chip Boy to his own devices now. Frantically and desperately sprinting over to the B site, but something will hear these footsteps. He's got 11 HP. Needs to hit the headshot. He cannot. Chip Boy gives himself an opportunity. ในจิตบอยกูเชื่อมั่นเว้ยในจิตบอยกูเชื่อมั่นเว้ย Pass that over, but the other 2 players are a world away. Dabai will be able to grab up an outlaw. อุ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะไอ้จิตบอยเปิดของเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ Kill earlier in mid. No, he is on. Curveball going to be sent to the Fuse, held to half, the spam, finding even more damage, pushes forward, has to go for the reload. เมียตีน้อง The kill not yet found, Dabai. Hello? What has just happened there? But Dabai took his time with that one, it felt like, but either way, he's able to find the kill. And that's going to be the thrifty going over the Paper Rex. I need to see a replay. Was he scoped in? Was he scoped in? He's laughing. โดนแปดเลยเย้ What ย an attempt by Chip Boys here, though. ว่า It's ดาวาย so โดนแปด close. ดาวายเลยไม่ยิง Again, the problem ดาวายก็ that ไม่รู้ was ว่าอยู่ไหน worried about ไอ้ the จิต Paper บอย Rex ก็ไม่รู้ is ไม่อยู่ไหน getting เหมือนกัน these ไอ้ 1v1 เหี้ยเอ้ย players just trying to hold the smoke and Envy should wait for contact a little bit before he tries to challenge that angle, but they lost track of Jit and got a little นี่ไงโดนแปดไอ้เหี้ยเอาจ้าเอ๋ไอ้ตัดเปิดมาเจอ Yeah, he wasn't able to turn it. ไอ้เย้ยไทยแท้แพ้อีโคปาก Challenge fight outside of A main. He's going to look to back away and know that he's going to be 1 charge away from having the had his. Won't be able to use it here as operated from something now online. Immediately finds a kill. So fast. Goodness. Really been turning it up lately. Talked about it in the post-match interview on the analyst desk. About how, we'll see with him versus Premi. 1 for 1 there. By with another. Can he find the คมคิวโอ้โหยิงเร็วสัตว์ Moving ever closer, able to find that kill, but as he pushes out, looking to intercept, something is ready, dialed in on the angle. 3-2 Now 3v2. Blue still separated away from Leviathan, who's just now working his way through street. โอเวอร์ฮีทไหมมันเป็นโอเวอร์ฮีทที่มันกูเข้าใจว่ามันกล้าเสี่ยงนะเพราะว่าถ้าได้สเปซคือไอคิวโคได้ยาวเลยดิ In the halls, able to find the first, tucks back. At the same time, now arriving, catches something, and it is just Envy in a 1v2. Full sense want to maintain this lead. Envy scraping forward, finds the first, doesn't suffer any damage.
Tap of the defuse, the scale forward. Leviathan not falling for it though. Stays tucked around the corner. Now Envy, the pressure is on. สวยหน่อยมาดิ Kill. 5-3, full sense. They stay out in front. Yeah, they're so patient here in this post. Not giving up much to Paper Rex, waiting for those sound cues to go for the quick kill and then the hide behind the wall. Little things like that. I mean, it looked like it was going to be a good round. I mean, you've got a เฮ้ยเดี๋ยวไว้ผมนั่นนะโอ้โหเช็คคิวยิงเร็วไวสัตว์ something getting Primi like it's pretty doable in the 3v2. And Killua โคมจัดนี่ไงมาแล้ว That one's a little frustrating. I think some of these retakes have been a little bit uncoordinated for Paper Rex. They're kind of, again, throwing it in there one by one. Back to the ecos, where we've already seen them do some pretty decent damage. Holding pretty deep this time around, not wanting to create too much early pressure here. Looking for some information before they make their plays, hoping that they'd go B. Play off that alarm bot. Quick check forward. Prowler as well has the backpedaling, not fast enough to find the punish. Now it's gone free. They're quick rotating, both duelists already making their way over to A. They're gonna try to clear this one. Cruz ส taking วยพี่ทีม line up for him. Cleans up the 2 kills, and now something scrambling to get back into position as the spike gets rotated over here, but it just has that classic Jing with a bandit. You know, given the previous 50 drop, full sense still want to take their time. 30 seconds left. And how dangerous these opponents from the other side can be. Once to one side, balling to the other. Just try to clear their way. สวยคิว Gonna be able to run him down with a short. สวยพี่ทีม Exit that nebula. Cruz is pre-firing. Purple comes in. Now it's just a buy to try to see if he can finish off maybe some of these lower HP members, but Remy is in and around the back. Be a fast kill for him as soon as the buy makes any kind of noise, or if he just swings his corner and checks left. Fine. We'll be able to scoop up a Vandal. That's going to allow him to go for the save now. วันนี้พี่ทีมมาว่ะ Seals is JJaz feeling his way out of water. By turning back, reading it for a brief little moment. Bounce forward around the corner in the tower. จิตคมเลยน้องเลยน้อง Boys getting off to เฮ้ยเดี๋ยวไว้ไม่รู้ swing into the zone. Rushes forward. สวยจิตบอย If I cannot keep that free weapon over, JJaz ensures that they get nothing without working for it. เฮ้ยยิ้มล่อไปดียิงมา3ตัวยิ้มล่อเลยนี่ไง FS win this shit อะไรบ้างอันนี้อยู่ที่ขนาด just kind of saying, okay, Paper Rex has been a little bit aggressive on these ecos. Let's hold back and watch, and then eventually, when the anxiousness of Paper Rex ไม่กล้าโชว์ป้ายอ่ะกลัวดูคนเวียดนามลุมเป็นขับเขาเยอะ Just a dry swing there, and like you said, lined up for him. ดีครับเนมาจูเนียร์ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเลยนะครับทุกคนนะโอ้แทงเอาที่2เลยครับเป็นเล็กเชี่ยอยากได้ครึ่งแรกนะครับอันนี้ถือว่าอยากได้ครึ่งแรกนะอยากให้ได้6-6นะเนี่ยครึ่งแรกอะ team that we thought they could be at the beginning of kickoff in Pacific, where we thought they should be competing for titles. They should be good enough. They should have the firepower. Just with some little things in game that weren't going the best off of some of the IGLing and things like that. He came in and วันนี้ทุบตอนกี่รอบเหรอวันนี้ทุบไปแล้ว1 อ่ะ Great captain of it. Forcing out that second time out. Already it's going to be a damn good และการเราก็พี่ออฟเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมครับ This was one of those maps when you take a look at the draft. ทำไมรีเพย์ไม่สั่งนักแข่งผมไม่ชัวร์ว่ะ but at full sense โอ้คนดู 8,000 กว่าคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะใครมาใหม่ฝากกันนิดนึงนะทุกคนนะช่วยกดไลค์กันหน่อยนะทุกคนนะใครมาที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับนะมันดังนะครับฝากกันหน่อยนะทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคนครับขอบคุณมากๆนะมา Caught by that Prowler, has to quickly exit back. Meanwhile, the run back going to be in use by JJaz. Storms forward, and the site just has to be abandoned. Something operating here by himself. They're wary of some kind of trap. They haven't seen any other contact. Well, Remy. Finds a second. They're on to Envy. Forsaken.
struggling to be able to get that catch. Something. อันนี้มันบ้าดูมันเดินดิเฮ้ยแต่ไม่รู้วะไม่รู้เราไหน JJaz is scaled forward. Why, however, if he goes for a timing push out of this smoke, would be able to find that kill. มันรู้ละน่าเดวาย no way. More patiently though. Now can try to scale forward. Get in around the back here of these players. Something is still trying to call them. โอ้ยนี่มันบ้า And he has. นี่มันบ้าเดวายมันบ้า Able to find the two on site. The spike now stranded in Cruz. โอ้เดวายบ้าว่ะ Do it all. His position known. The peak is there. Damn, David. Damn, bro. You crazy, bro. Timeout call. Delivering into the round win. Paper Rex 2 away from tying it up. And this is some of that patience that I've been wanting to see from Paper Rex, waiting for the contact before anybody makes any moves. You know, not overcommitting to an angle, not assuming that something's clear when it's not. Making sure that, you know, it's for something there, overcommit. He doesn't swing out of secret there to try to see if, you know, he can greed for that kill. Instead, he trusts that Devi's holding that other angle, so he can just hold his line. Really patient play, and then Devi waits for contact back sight before he springs into action to scale up into the smoke. เป็นจะพาดิบย่อยกูว่าใช่นะ Nicely done. วิเอามีฮัลโหลครับอะไรบินอยู่ข้างบนครับเนี่ย This is going to allow something really get pressed far forward. Been great about his escapes. เฮียรั่วเลยเฮียรั่วเลยแม่งอัดมางงจัดเลยเฮีย And a nano. So get a little bit of contact. That's gonna be back. JJ. Out of the doors in the mid. Flash connecting onto a few, but still unable to. สวยนาย Jing gonna be snapped back. Devi gonna be taken down as Devi then comes away with that kill, and now frantically backpedaling is Jing trying to get away from this prowler. บ้ากันทีมแล้ว Goes เฮ้ย straight over top of his teammate's Molly. Let's see if he can get a catch here, and he does. On the Premi at that. Still though, it's a 1-for-1 at the end of the day. โอ้ยโคตร W เคลียร์ FULLSENSE, that noise. You have 3 players from Paper Rex stacking towards B. Something all alone. They're at main. No killjoy util. ใครจะไปคิดได้ว่าอยู่ดีมันเกินมางั้นนะ info on this. เฮ้ยแต่เดิน A ของคิวจอยไม่มี something ล็อก A เมนขาดอยู่นะ Figured it out. Pieced it together. The smoke's held. โอ้น่าจะรู้แล้วครับ He was already considering this. His plant within this nebula. โอเคสโมกเมนเราเล่นแบ็กไซด์ Forward into back side, and looks like that's where they're going to try to go for the plant after all. And yes, they will. Spike planted. Man forward. Players stacking it secret. Something still isolated out on the island until that smoke does น่ากลัว fall. น่ากลัวสวยจิ๊บบอย Forsaken able to find Jin Poison exchange, but Jing's going to be taken down moments before. A 3v3 now. สวยพี่ทีม Ball finds himself a kill on a Kahlua. Cruz now dead. นายเอาไว้หน่อยเว้ย himself into a 1v1. แอตตาวินแอตตา down to 36 health. Plays forward. และนายมุมดีจัดไอ้นายมุมดีจัดไอ้นายมุมดีจัด wait He's cutting no all way the way in around the back. no way this guy could wait นายมุมดี well. ไอ้นายมุมดี Looks a bit further into covering, and he's going to มา get ดิ the clutch. The guarantee. เฮ้ยนายมันเอาให้ว่ะไอ้นายมันเอาให้ว่ะอุ้ย หมูกระทะฉลอง FS Paper ช Rex นะครับ wants to go for this clutch play, and FULLSENSE reads it immediately. Let's loose with his ultimate, and they've got backup players coming to shut down that mid crunch. ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ Something left on a bit of an island, and W's Leviathan's gotten in the corner, and he's going to get เอา the แล้ว clutch. ป่าเลยเคลียร์แล้ว And it's a frustrating one for Alex again. You know, Paper Rex has had a lot of these rounds really, really close. Can't quite close it out. FULLSENSE has been just fine. The heat of the moment, no pressure. So far, really showing. Again, having to do a lot of heavy lifting in some of the early parts of this round to try to keep track of FULLSENSE and try to not overstay his welcome. Boy, he's still going to be 2 away. I'm going to run it back. Could go to the other side of the map, but something's really scaled way further. โอ้ยพี่ทีมวันนี้คมนะเว้ยใช่ป่ะ They lose in before this is a lot of the info gathered. Meanwhile, Premi saying, Duh. we're just pushing forward. We're going for สแกน it. สวย Taking Tuba. the spotted out. The lockdown invested. They have to keep this one protected. Curveball going to be สวย the first to fall. สวย The lockdown can go their way, but no Jing. Able to peel back 2 kills with that. สวย However, finds it, and he clears it with a second to spare. โอ้ my พรีโฮโลแฟตโคตรไวอ่ะคิวโลแฟตโคตรไวอ่ะ Quietly scaling forward. The spike still down on the floor. FULLSENSE have to give this every จริง consideration. ใจเย็นนะเพื่อนจริงใจเย็นนะเพื่อน The pop, the peek, the knife, drawn out something just bouncing across all the เฮ้ย twisting.
เอาแล้ว Now collected. It might not be the 7 ult vs battle 7 Big Time was asking for, but this one could be a massive showdown. Determining if this is an 8-4 or a 7-5 half. โอ้แล้วติงมันเล่นอ้อมเลยติงเล่นอ้อมเลย They're just going to be playing ring around the rosy. Something now rescaling. In from that stair side. Grimmy going to be spotted. It's his exit. Something's a little bit late on that shot. But a repeat. He will sit Grimmy down. ไม่ตั้งตบด้วย As has been fun. We'll get the defuse to get a 5th round win for Paper Rex. That's a massive clutch for Paper Rex. I think 5 here, not too bad. You're going to feel นี่เดี๋ยวก่อนติงเดี๋ยวก่อนนะ It is going to be tough, of course. ยิ้มเลยดูไม่ยิ้มดิโดดูไม่ยิ้มไม่ดี He's having fun. โอ้ย So Paper Rex, after finally getting one of their clutches to go, it's an early fight here, just a quick trade. มันจี้ว่ะเราน้ำอยู่ Just a little bit. That curveball actually goes kind of deep on his right-hand side, so it doesn't take much for him to turn that. Then you think, oh, it's Primi. No problem, but something as the Jet wants to be the hero too. Wants to show that he's also worthy of being talked about in that conversation as the best มี in กระ the ตุก world. นิดกระตุกติดกระชากใจ you know bros Well, quick reprieve, obviously, with both timeouts committed in that first half. Necessary moments here for Alex to discuss with the rest of the team how they want to. ครึ่งหลังนะครับคุยได้รอบเดียวฉันเลือกอะไรครับเชอร์ลิฟหรือโกดถ้าเล่นได้1ปืนเลือกปืนอะไรครับ Come away with the pistol win this time. That's going to put aผมขออนุญาตเลือก lot of pressure on FULLSENSE. operator Yeah, for sure. It's been kind of a thorn in the side for Paper Rex at times, like trying to get consistent pistol wins. They come in spurts sometimes, it feels like, but maybe today will be one of their days where they're able to at least keep it even. They're still a great team, even though they. She said if Paper Rex win she will be my girlfriend โอ้มันใจเหรอวะมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ย If P-Rex wins, เรื่องความรักเราก็ไม่อยากจะชุด Oh. แต่นะโทษว่าวันนี้มึงอาจจะโสดกับเพื่อน I can't root for either side here. They force me to make predictions that I don't want to make. Yeah, we have no horse in this race, so. No. I'm happy for you, or I'm sorry for you, depending on how this turns out. เปล่าเชฟไม่รู้ว่ามันไม่เห็นป้ายของสาวอ่ะมาแชทมาใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับทุกคนนะ 9,000 คนนะเนี่ยโคตรเดือดอะแชทโหดเกินนะสวัสดีทุกคนนะครับ Challenge it early. Will trigger turret. I want to clear this. So wide around the box. Divine now realizing that โซโล่บีเราเคลียร์เอก่อนเลย the vicinity. Peeks for a little bit, a couple pot shots out, but no connection to be found. Meanwhile, Paper Rex are going for a full scale through water. Something leaping forward. คิวบอกเยอะมันมาหลังเยอะช่วยด้วย Over into the side, but Jink eventually is able to find him in flowers. Leviathan going to be good for one for Forsaken. ไอ้นายคมว่ะไอ้นายคมว่ะ As now, Chip Boy เฮ้ย setting up the ball and getting that heal back through, and that leaves Divine, previously known in a 1v2. The flicks here, but neither connecting. Reads the reposition. Boys pretty damn well. Puts him down to สวย 6 feet under. Another pistol over to FULLSENSE. Now up by 3. Yeah, it and just I gets a high little way bit out wild here. back here. And, you know, with Divide drawing so much attention up towards Paper Rex's spawn, Paper Rex thinks they have enough time to. แต่ขอรีเพย์นายหน่อย1 2 3 He is having a hell of a day. What, 13 and 5 right now? เอาแล้วครับรอบ2ป่าเล็กใจเย็นป่าฮะมาแล้วจ้ารอบ2แบ่งปันกันบ้าง Rex would love to pull off this thrifty here. Close that gap, offset the. คือเมื่อกี้ไปกี่ป้าบวะ4 ป้าบเลยเหรอ5 ป้าบ One of the bandits now going to be left on the floor. That is an interesting vice wall. Don't know that I've ever seen that. Yeah. Well, I mean, given what they just did in the previous round, they're like, well, better make sure. เฮ้ยพี่ทีมเบียดวอลไปอยู่ตรงกลางเลยว่ะ Trying to push forward. ดูเรานี่นะแชทของเซตอัพดัก เอลิงใช่ป่ะคือมิดอัพทิ้งได้เลยครับเพราะมีไวท์วอลอยู่ตรงนี้คิวระยะยาวมาไอปืนอ่ะเอารอเปลี่ยนเซตอัพเร็วว่ะถือว่าแก้เร็วนะคิดเร็วนะ Over to the side, rid of something, dashes forward into the site.
คิดเร็วแก้เร็วมาก Spray and pray, not being rewarded, damage not connecting. เฮ้ยระวังไทมิ่ง Gonna be sent forward, but Levi pushes forward, barrels some shit. Primi now gone. Kalua and Leviathan with the HP bar. Lower and lower. Kalua, however, only able to find the one kill. The spot out, and his attention getting close. สวยไอ้นาย Another monstrous Red Bull clutch barely survives and rescues ไอ้นายเอาให้จัด Titanic stuff for Leviathan today. I can't believe he's done it again. 2 HP left here. I have to wonder if maybe one of those guns that got dropped on the floor ran out of bullets. It looked like Paper X was going to pull a rabbit out of a hat here. Thinks he gets the kill on Levi, turns over to the side and still manages to clean them both up. เอาแล้ว So frustrated, it's good damage. ไม่อยากเห็นรีแอคชั่นไม่ดีเลยว่ะ It's also FULLSENSE now up by 4, and this needs to be a clean anti-bonus. Yeah. You want to see Paper X win this map. Otherwise, things are looking very good for FULLSENSE. คุยคิวนัดเดียวสวยว่ะน้องสวยน้องเฮ้ย Something eventually going to be able to flush him out, so 1-for-1 trade. Remy's done his job. He is delayed, allowed for the rest of FULLSENSE to get clustered together for the retake. Stalwart defense, Levi coming in on the lurk. Astro push through the halls, and again, a clean tap, goes into the Astro form. ไอ้นี่มากินนั่งสมาธิว่ะ He's able to find that kill, Jing now dead. Levi now. ไม่เป็นไร Hold his ไม่เป็นไรตัดได้3 บอลไม่เป็นไร Clean. It's only 2 players surviving. The Paper X do manage โอเคอยู่ FULLSENSE from getting to 10. Yeah, it's just, I mean, the FULLSENSE players are just completely dialed in, especially Leviathan and Killua. Really clean stuff here. Can't give them any opportunities. Primi's Primi, he's always going to get those. And Forsaken, though, immediately traded. I mean, there's always an extra layer here. It feels like for FULLSENSE, you got to be pretty cognizant of that as Paper X, where you're going to play for trades. You got to make sure that you're doing the same and you're doing a good job of it. Too many times as Paper X giving up a lot of 1v1s. บัณฑิตมันโกบัณฑิตดูโหดอันเนี้ยใช่ไหม Util battle outside of A main there. That's going to give Paper X a lot. เซตอัพนี้ยังไงเซตอัพเดิมที่เราเคยเจอนะ Still reading this อันนี้ well. คิวเล่นออฟลองพี่ทีมกันลิงก์ถ้าตีบีลองเดี๋ยวมาหนัวกันในสโมก Still going to be an A hit. And with the dugout. No one there to eat the damage. Kalua can rescale forward, but เฮ้ยเจ๊บอยไอ้เก่งน้อง he does manage to back up away and find Liquid at the same time. Something scaling and Flowers ends up losing his life as Kalua will find the buy, and suddenly FULLSENSE are right back into the driver's seat. Still have to get this retake going. Paper X are completely split apart. Cosmic divides. อะไรเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยวอลในวอล Sight down to a third. Lee's wall. Try to stave them off. Curveball through Inby. Slotting forward. Push up. Whoa! King is just not ready for it. Forsaken, however, absolutely is. Finds 2. Inby through to the side. Under the elimination. Slips the net. Pushes back out through the wall. Back into the smoke. And does not back down. Versus Primi. อินวีเล่นดีว่ะโอ้โหเล่นโคตรดีว่ะเมื่อกี้ Just great stuff here from Inby and Forsaken. Inby's just waiting for his turn while Forsaken knocks a couple FULLSENSE players out of the park. And it's his turn up to bat, and Inby so fast here in the heat of the moment. ไอ้เย้ยมีรีเบย์จิตบอยป่าวะไอ้เหี้ย เฮ้ยจิตบอย Really nice position. เอ็นดีน้องเอ็นดีไอ้เย้ย Ridiculous. Paper X not giving up yet. ยิงเหมือนเจ๊แจ๊ดเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัตว์ Favoring the outlaw once again. จิตบอยมีคำเจ๊แจ๊ดเหรอฝากแมนมีย้อนหลังในบ้านแดงมีพี่มีคำโรซ่าครับมีคำน้องชาย So scary. FULLSENSE doesn't have to move because Primi just on a walkabout with his Blade Storm. Can just hold that angle. I'm peeking out. No one giving them the angle though. No one checking for themselves. Just looking for that เฮ้ย aggressive คิวไหลมา yeah Primi of aggressive plays Primi เพลย์เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากพี่ทีมเป็นคิวแล้วเนี่ย the attacker spawn now มาดูกันมีใครจะรู้ตัว something โอ้อันนี้เช็คสุดว่ะ
Jit Boy's going to be struck down. Nightfall out. โอ้แล้วเดวิด David get picked up here by เดวิดเล่นให้มันโคตรดี backstab, but the players on site losing their lives. The decay expired, and Primmy now more and more pressure. All of the pressure on him. It would have to be an ace clutch. They cannot find the first. Forsaken gets the read. เฮ้ย Suddenly, Paper Rex are one round away from tying it up. เจสัน Yeah, I mean, Paper Rex here just able เจ to สันรู้ว่าเมื่อกี้เคลียร์หมดแล้วครับมันเคลียร์ดักเอาแล้วเคลียร์ลิงก์แล้วเคลียร์ read ที by แล้ว something that there could be a player in the corner on his right-hand side and able to get that big opening kill. Devi finds เจ another สันบอกแค้น side here. That breaks things open for Paper Rex to just ใบเฟิร์นเรื่องไม่ถูกว่าต้องเชียร์อะไรเจสันเลยแค้น Who คิว knows what would have happened if he had showed up โอ้ยฝนตกว่ะวัน before they were able แชทฝนตกไหมแชทบ้านใครฝนตกไหมแชท going to take their ไม่มี first ฝนตก time ว่ะ out. Paper Rex starting to threaten here. Rex starting to show in the full sense armor. Okay, granted, I don't think we'll ever lose again. Okay, crazy, bro. Did he actually say ตกว่าบ้าน that? จะตะโกนหนักเลย Lose again? I mean, if he did, he's certainly not believing it. Look at his cam. Yeah, that doesn't feel like something Alex would say. ใครตาพงตาผ้ากันเยอะก็ระวังนะเอาละวิธีแก้แล้วพี่รู้ละ Just take things very literally when they don't need to. Like predictions. Yeah. ใครเข้ามาใหม่นะทุกคนนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยนะสวัสดีครับเมฆสวัสดีครับรู้จักครับเมฆ Who gives a damn? Just give me a good final. That's right. That's all we นะ want. Watching some of ยิน the ดีต้อนรับ other ทุกคน regions นะครับ now. เกมแรกเหรอครับเกมแรกเบลมอน that can fight back. That's what we got going here so far. บ้านแดงขอพันไลค์ได้ไหมบ้านแดง Close start. บ้านโมใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามหน่อยนะทุกคนนะ Something is caught up. We've gone a little quiet in the last couple rounds. The jet for Paper Rex starting to get it engaged. Both Phoenixes going to have their ults for this round. Let's see, Paper Rex seemingly going to hang on to theirs. I think looking for some kind ไต้หวัน of ไม่ตกแต่ยิน contact. เจี๊ยบ That Prowler checking. I was curious if that was going to be the go signal for them, assuming that there'd be maybe a little bit more to that pressure, but pretty far deep back towards the water area. So ตอนนี้แข่งอยู่เวียดนามครับโฮจิมินห์ครับแชทมาดูกันไทม์เอาท์แล้วจะเป็นไง rechecking, have an opportunity. Molly up and over the top, her ball in. Does have the run it back, but I'll find you. Really looking to push the issue here. Maybe at the same time, trying to draw some attention towards G, and he somehow wins that out. Leviathan should have had him dead. Had the timing. He's in a favorable spot, even with peeking out of the smoke, but Envy just able to readjust. Spike planted. Paper X giving full sense a little of their own medicine with the fakery. Joke's over. You're dead. Good boys, maybe need to. Oh, and he does this ultimate call with util in hand. Jing at the same time, able to find two off the back of the run it back, and now Kalua. เหมือนแผนคือตั้งใจซ้ำศพให้พริมนี่เสียความมั่นใจ 55 Lots his way into water. 100 ครับเอาจริงป่ะผมรู้สึกนะ อันนี้ไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ AQ อ่ะตอนอยู่บนเวทีอ่ะดูเหมือนเป็นคนไม่มีความรู้สึกอ่ะ Paper Rex not allowing for full sense timeout to lead to the มันนิ่งมากเลยนะเว้ย tying it up 9-9. ใช่ไหม Off the leash. แม่งนอนชะลอนอ่ะ Find their prize. So far, Leviathan's done a decent job. มันแบบไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนมันก็นิ่งเหมือนเดิมอ่ะมึงจะนำ10-0หรือมึงจะโดนอยู่0-10อ่ะ Okay, but Paper Rex. ใช่ไหมผมทำดูนี่นะครับลิงก์คอมนะครับผม I like this call off of the timeout. It's like they were doing it to us. It was working pretty well at times. If you get out there, มันยอดเลยโอ้ barely wins that fight. And then Jing just going absolutely crazy with the Phantom there. เอาแล้ว It's a really nice. ไม่เป็นไร NT เอาไว้ From Paper Rex. มา His ult. Boy still sitting on his. Didn't get to use it in the previous. นอนชะลอนมันคืออะไรจ๊ะมันคือแบบอยู่นิ่งๆอะครับเป็นคนแบบนิ่ง Cautious against the eco this time. Very safe setup except for something. He's got tools. Blocking sight. The Vandal still in play and in hand for full sense. Lua exploring into mid. Just going back in alongside Jit Boys here at Street. เฮ้ยใครเลี้ยงผมแบนนะทุกคนนะผมบอกแล้วนะผมไม่ได้ว่านะว่าเชียร์ไม่เชียร์หรือจะอะไรนะใครเลี้ยงผมแบนนะครับ The spike is being ushered back through club at the moment. Turns over to the side, finds Jit Boys, might not be ready for the quick. ดูสนุกเว้ยเนาะ Divide though. This is why they're rotating. He's already gotten over to A.
So something says I'll be the distraction. โหติง I'll pick up some kills. Might just kill them all. ไอ้จัดเลือนแบนไอ้จัดก็เลย Just dash across, make his exit. No one gonna be able to counter swing. เอาติงมาเปิดคนเดียวที่เหลือไปแพนบอมเอ It is Kahlua still with that Vandal just tucked away trying to intercept, but they need his gun. They need him to go back over to Amp. They actually want to try to make a play on this one, so he can't just sit here and lurk and wait for something. He'll start running, but as he gets ready to hear these footsteps, he's going to turn back. That still does buy a couple more seconds where he's not reinforcing this retake. ไอ้กล้องเซฟป่ะ2 คนอุ้ย wait do we wanna go do we wanna go The angle forsaken. I think we can go. On the side, Envy will end up falling. Prowler does, okay, does check forward. Forsaken will be able to win it out. Meanwhile, close it out. Suddenly in the lead by 1. something เปิดดีเกิน I really like the way the Paper X is starting to toy with. ไม่ไรเมื่อกี้เราอีโคครับเมื่อกี้เราอีโคโอเคแล้ว Again, it helps when you're getting that opening kill. No trade available this time for Cruz and company. That opens up so much of the map here for something and Divide. They both just kind of keep scaling it. They have their pick of the litter for which site they want to go to. Chilua still really damn sharp, but it's just too little too late. At that point in the round, Primi is going to grab that op. Something has a Blade Storm. Being Forsaken with their ults. Relatively alone. Curveball going to be sent. He's going to be spotted and dealt with. Able to find the kill off the back of that haunt reveal. Primi, no hope in hell. Cosmic Divide now going to be called in. And once again, Divide starting to walk forward. This time, though, you have that Vice Wall position in front of the A site. So this could just end up being a half of this one and then maybe even a re-pivot back. You continue to lead on this side of the map, and now the util doesn't matter. Divide is killed the controller. Cruz อันนี้โดนจอดระบบมาว่ะ For the thorns, the wall, it all means Jack. โดนจอดระบบมาว่ะ Just waiting patiently at that wall for the rest of the team to come back, and Cruz is like, wait a minute. โดนจอดระบบมาว่ะ You can probably see what's going on, and it's not ready for Divide to be right next to it. Now they have to save. They will be able to recover the operator from B, but I mean, if you're Paper Rex, you're going to have 3 players at least cash cap. Maybe even. มูมี่อย่างเลี้ยงกูแบนมันไปแล้วYeah, might as well. ใครเลี้ยงผมแบนครับไอ้มูมี่กูแบนไปละไม่ต้องเป็นห่วงแชท Oh, for sure. They'll be going for everything, and they're already gaining. Bring them down. Is there going to be any more to follow? ประเด็นของใช่ Oh boy, that's the op. He's revealed as well. Will be able to catch Ching, but like you say, the operator now. คนนี้เลี้ยงไม่เลี้ยงเขา Unrecoverable for Jit Boys. The only way he can really grab it is he sends the ultimate and goes sprinting in the halls. How much do they want to try to get him? Well, they will just double face for it. He's already got his ultimate. It doesn't really matter. Just throw bodies at the problem. They make sure that nothing is carried over. NTNT แชท NTNT กำแพงมีไว้ปีนข้ามว่าพวกเขาจะข้ามได้ไหมข้ามได้แหละมาเราแค่ต้องเชียร์เต็มที่เนาะเราต้องไม่แรงผลักดันให้ไง They would use the Cosmic Divide as a fake. They would just commit off the back of it to try to scale into sight. You know, maybe they're creating an extra angle from B-Link or something like that in those moments. NTNT ไม่เป็นไรโอ้แต่ไม่กดอีกหนึ่งไทม์เอาท์เหรอ This time they changed directions and it completely fools FULLSENSE. Remember what we talked about that first half when it was 6-3 and with FULLSENSE in the lead. How much it feels like they kind of need this opening map win. Looking for that second kill, won't be able to find it. Something is able to go ahead and close it out. A 1-for-1 exchange. The Divide does get dropped, but Jing intercepting. Is able to find Leviathan at the same time. Turns back around, finds Kahlua, and that's just the ult gone. Something is now backfilled this space at Art. Blaze Wall situated, swings through it, short and drawn out. Meanwhile, Jing, he's got himself third. Cloudburst down, just fishing for kills. Jit Boys nearly lines him up. จอดระบบเกมมิ่งมาแชท Nothing more to be found. Paper Rex จอดระบบเกมมิ่งว่ะ took a little while to jumpstart the engine, but now they are just steamrolling through this. Yeah, I mean, you can see kind of the pedigree in the class here. There's a really nice Nova Pulse as well to bail out something up there at the top of Art, and then Jing just doing what he does best. Throw the run it back and put bodies on the ground. Damn. FULLSENSE gonna drag in ไทม์เอาท์ที่2ครับมา
No more ส room กอ for ร์ error. 12-9 3 in a row to get เรา overtime เคย on รู้ their มาแล้ว map. ส Pick กอร์ and นี้มันเป็น roll. ยังไง This is the one that worries เรา me จะทำแบบ for กลับ full หลังได้ไหม sense. This map I thought had เรา to เค be ยโดน theirs มา if they're gonna get เรา this ทำให้เขา series. โดนได้ไหม This is a map that PaperX has มาดู struggled กัน on, and they have found their groove. They had found their footing, but you never know with PaperX, man. And it's hard to know as well sometimes with FULLSENSE. I mean, they have looked good individually on every single map that they have played as well. คนเลยละแชทผมบอกไว้ก่อนนะเฮ้ยกูบอกไว้ก่อนนะใครเลื้อนนี่ใครด่าพี่นี่กูฟันหมดนะกูพูดจริงนะกูไม่สดนะคือกูไม่ได้บอกว่าแบบมึงต้องเชียร์ฟูลเซนหรือมึงต้องเชียร์แค่เป็นเล็กกูไม่ได้ว่านะมึงเชียร์สนุกเว้ยแต่ถ้ามึงเลื้อนเพลเยอร์เท่านั้นแหละกูฟันนะสัตว์ Hell yeah. Well, all of you guys watching around the world. โดยเฉพาะเลื้อนนักแข่งไทยทำน้ำเชี่ยอะไรวะฮะคนไทยก็มีอยู่กันแค่5 คนบนเวที So far today has been good. มึงไม่เชียร์ไม่ว่าเว้ย Only hope that มึงไม่ต้องด่าหรอก they're going to continue like this. Keep up. Have divides all this time around. ผมไม่ได้บังคับให้ชอบบังคับให้เชียร์ So obviously this round very important, but you've got a lot of ults that you can tool around with a little bit. Primi already gets a spot of this. Rex though, I mean they have to kind of think that there's a lot of 1-4. We've seen that already from Primi where he's off on his own and leave Forsaken to watch this flank. But FULLSENSE is เกมไม่ right ไม่ there. จบเลยเฮีย So much help so very เดี๋ยว quick. กูเล่นเบสอ่ะ Forsaken will fall. เออ Two more shells. เออ Enough to take down Jing. Sees the cage, down to 1 HP. Envy eventually will be able to flush him out. Opens up the space here for the plant, but it is a 2v4. Lockdown is available, and they're just going to be sending it. It's a pretty shallow one, though. Trying to keep this one protected is going to look to be pretty damn difficult, ส especially บายอันตีเลยเหรอวะ the weaponry taken away. Envy, however, facing forward is able to find Shitboy, snaps him back from the ultimate. Bruce tagged to 20. Envy checks up. Bruce going to fall, and now it is all on Envy's shoulders. ต้องได้แล้ว Isolated. สวย Finds himself a third. FULLSENSE will be able to persevere. Reaching now up to เพิ่ม double กำลัง digits 69ซุปเปอร์ themselves. แชร์ They ครับไอ need โอ๊ต two ขอบคุณ more ครับ to push พี่ this ชาย into overtime. It's just tucking that judge into the back alley that really works the treat here for FULLSENSE. Gets power PaperX point บ้าง with it power down, point gives บ้าง them the เว้ย time to get over. power point บ้างเว้ย Air Phoenix ult to deal with it. Yeah, I mean Forsaken was just yeah, he wasn't even looking at it. I saw it on the map. โอ้ยคิวไอคิวมันเซนไวจังวะ Side of the map and อ่ะไอคิวมันเซนไว no จังวะ idea he was about to get run over. damn Yep, that one's got to be a little bit frustrating. Really, maybe using the util the way you'd like. Clear the alley. So something with an operator though. Last cannon for Cruz. No money to get the armor online in this round. 800 0.36 The death, so now he's going to be 2 charged away from 1,600 having another run it back online, but looks like they're just going to 153 เหรอ into Envy, who now does have a Nightfall at the ready. Meanwhile, multi-face forward into mid. Divine and Forsaken both having to backpedal away from the 0.4800 Yeah, now เชื่อไวอยู่นั่นน่ะ just gonna trade places maybe. Nope, Divide gonna stick with the pack. It looks like something just holding the line with an operator over at B. That may be the final area where PaperX wants to go because he hasn't seen a damn thing. Maybe he saw Primi once, but other than that, it's just a wait. มันเอามาบุกว่ะ Not gonna tap the orb just yet. Looks like Jing's gonna bypass it too. Primi just trying to go. That one tap with the Vandal. คิว That's not going to get the spot, but he does รอเล่นรีเทค shots. เพราะมีอันตีนี่ครับเฟดกับ Gonna be กาต้า dropping เนาะ position. Ring going over towards street. He will โอ้ push that โห angle. Meanwhile, Divine here in case rotation. This could be ลุงเดวิด backstab. ลุงเดวิด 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 Now striking ลุงเดวิด and profiting from it. 2 kills found for himself. Primi dead แด as he ม hits เบ the อร์อ่าน floor. ขาดเลยว่ะอ่านขาดเลยว่ะ Blew one out, needed to pull อ่านขาดเลยว่ะ Clutch has the Nightfall. He's going to send it next on to 2. False information that this is a 3-player stack into the corner. Shift the position. The shot from Forsaken will put him down in 13-10. The opening map. โอ้ my Felt god like FULLSENSE should be able to come out on อ่าน top ขาด of ว่ะ a อ่าน hot ขาด start ว่ะ here with Pearl, but PaperX find their footing on the attacker's side, and they do not Damn. let off the gas. No, I mean, and it's really good stuff once they go over to that half of the map. Good macro, a lot of fakes being sold, a lot of using จริง some of จริง the ครับ conditioning เป็นเลย being คน set จัด in คนจัดคน previous จัด matches, using สอง the ไท tape ม์เอาท์ that ครึ่งแรก FULLSENSE seen ครึ่งหลัง against คือ them แบบ a little bit here and อ่าน there. ขาดเลยว่ะ And that's got to be frustrating. I know how hard FULLSENSE and Cruz prepped for this.
but it just wasn't enough because Paper Rex is always adding new little แต่มวยไม่ได้มีแค่ยกเดียวครับ wrinkles. พูดถูกครับ That had historically been good for them sort of falls away from ยิ้มอยู่สู้อยู่ they take a break from it and they come back and all of a sudden it's just back to business อันนี้แข่งที่ไหนครับแข่งที่เวียดนามครับเวียดนามใครนำเป็นเล็ก1-0ครับขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับบ้านน้ำขอบคุณครับบ้านน้ำช่วยกดใจหน่อยบ้านน้ำ Sign right there saying, where are you? We were not seeing that same impact that we're used to seeing from ไหนมีป้ายไหนดูป้ายมีป้ายอะไรบ้างวะ Another one of those players that really อะไรครับทีมนี้ตกรอบนะครับ they want to be walking away with that first seed into Masters. เย้ย If FULLSENSE want to be lifting their first ever. กูชกใครไม่ได้กูชกอันนี้ก่อนละกัน Yeah, no doubt about it. It's going to take a hell of a bounce back, it feels like. Really will. Well, let's go ahead and send it down. We're going to be hearing from the coaches. ไปไหนฟังสัมภาษณ์ในแชทฟังสัมภาษณ์หน่อย Bên cạnh tôi là huấn luyện viên Alex, thuyền trưởng của PaperX. Map thi đấu thứ nhất chưa cần phải bật mode W Gaming lên, PaperX đã có thể mang về cho mình chiến thắng. Sự chính xác là điều kiện tiên quyết ở trong map thi đấu thứ nhất để xem. อันนี้เสื้อเวียดนามป่ะเสื้อประเทศเวียดนามป่ะแชทสวยว่ะ Not yet W Gaming, but slow and steady wins the game. Is precision is the keyword of this whole series. I mean, you could say that. I think the most important thing for us right now is to keep as calm as possible. We know that we have a lot of experience, like just rushing into trouble. So I wanted them to have a calm game today, and I think that's what we showed today. Tất cả những gì mà bên phía của PaperX cần đó chính là sự ก็ถามนะครับปกติ W Gaming นี่มาตลอดนะครับPaperX แต่วันนี้ดูใจเย็นเล่นช้าครับไปบอกอะไรกับเพลเยอร์ไว้ครับพี่อเล็กซ์บอกอะไรกับเพลเยอร์ทุกคนไหมครับก็นะครับผมรู้สึกว่าพวกเราก็มีประสบการณ์เยอะนะครับเกี่ยวกับการเล่นเร็วแล้วก็เล่นเร็วจนพลาดเยอะนะครับผมก็เลยวันนี้บอกเพลเยอร์ว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบใจเย็นใช้เวลาให้เต็มที่แล้วก็ค่อยเล่นก็วันนี้บอกไว้อย่างนั้นเมื่อกี้เสียงมันเบาเองครับเสียงมันออโต้เบาอ่ะอันนี้โอเคไหมเสียงประมาณนี้มันโอเคป่ะหรือว่ายังเบาอยู่วะ They really managed to flip this map on its head. Yeah, I mean, FULLSENSE won both pistols, but then now unbothered Kings of Pacific just เมื่อกี้มันเบาเองครับเสียงตอนป่าเล็กพักโอ้โห feels like the game is completely over from that point. เสียงตอนสัมภาษณ์มันเบาเองอ่ะอยู่ดีๆก็เบาไม่รู้ทำไมเดี๋ยวใหญ่ทุกคนใช่หรอมันเดี๋ยวใหญ่ทุกคนเหรอวะฮะเอลันติสมึงบอกกูสิI'm the best man เก็บมันจี้ไว้ไม่เป็นไร Yeah, it's a little bit worrying for me. I feel like Pearl was the map where I was certainly leaning. นอยสวัสดีครับเฟิร์สสวัสดีครับ So for them to knock it That's a across leg. the line with that double pistol and some huge individual rounds. จะมาแมป2จะไปป๋อง Worrying as we move forward. Yeah, it does. I think จบอีกทีกี่โมงครับเริ่มอีกทีกี่โมงเหรอประมาณ5 นาทีครับระหว่างแมปอะW เป็นใครเบอร์ start all of it is really not the way you want to go. But they didn't look too phased as they're walking off the stage here, which is a very long walk. So we got a really good look. And welcome Ben KAＩ. Welcome back to the desk. Yes, you are back. We like having you here. You're very familiar with a lot of these players. I mean, what is your opinion on how it played out? I really think it really มีฝรั่งบอกตอนเราได้แล้วตีมือสั่นเหรอ คือมันติด like you have something really getting really good control ไม่แต่ว่าแชทดูนะถ้าได้เห็นใช่ป่ะเคาน์เตอร์เปเปอร์เล็กอ่ะเขาอ่านโลตอ่านเพลเราไม่โหดจริงเว้ยโดยเฉพาะตอนเล่นบีไซด์อ่ะปกติเราจะรู้ว่าคิวจะล็อกดาวน์บีคนเดียวเล่นออฟหรือว่ามีพี่ทีมช่วยเขาไม่เล่นจังหวะเร็วเลยเว้ยบีอ่ะเขาไม่เล่นเลยบีจังหวะเร็วเขาแบบไม่เอาไอ้รู้ถ้าปาดไปเจอปืนใหญ่กูไม่เล่นอะไรเงี้ยจะเล่นต่อเมื่ออะไรต่อเมื่อเล่นวันเดาอะไรอย่างงี้ครับต้องยอมว่ะอ่านโอ้โหหลังบ้านโหดมาบอกจันร้องมาบอกผู้ที่มาบอกจันร้องอย่าทำแต่อันนี้เล่นด่าพี่เฉยเลยอย่าร้องมันจะจันไม่รู้ว่ามันไปสตาร์ทมันมาเขาให้ติดสแตทมาดีครับทีมจากไทยควรจะนาบ้ากันนี่แหละวันนี้แหละก็เชียร์เต็มที่เนาะเขาพัก30 นาทีเลยหรอไม่ครับยูโตแป๊บเดียวดิเดี๋ยวให้ดูอ่ะรอก่อนยังไม่อยากเปิด I think maybe the judge wasn't really like a confidence thing. Maybe it was just
strategically the best weapon to play at ตอนโค้ชด่านักแข่งเขาไม่เสียกำลังใจหรอครับโค้ชด่านักแข่งอันนี้นะมันแล้วแต่ไดนามิกของทีมผมก็ไม่รู้ว่ามันมีโค้ชไหนด่าหรือเปล่านะแต่ว่าถ้ามันมีก็อาจจะว่าไดนามิกนั้นมันเวิร์กเนาะการทำแบบนั้นมันเวิร์กอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบพูดตรงไปตรงมามันเวิร์กกว่าพูดแบบโอ้มันแล้วแต่ครับมันแล้วแต่โค้ชนะผมมันแล้วแต่ทีมใช่ไหมมิกซี่สวัสดีครับแมปแรกใครเลือกแมปแรกฟูลเซนเลือกครับมันแล้วแต่แล้วโค้ชจัดด่าไหมอ่ะไม่ด่าครับโค้ชจัดตีตู้อย่างเดียวครับก็มีครับไม่เป็นไรครับน้องจืดออกคุณคำน้องชายโค้ชเป็นไปเล่นสัญชาติอะไรพี่อเล็กลูกครึ่งบ้านลูกครึ่งฝรั่งเศสอะครับอีกไปอยากโดนไอ้เหี้ยเอ้ยฝรั่งเศสกับสิงคโปร์ปะมั้งนะ ridiculous. I don't think I've seen such a strong. Yeah, I think so. I think so. Like that in quite a while, and he was playing nothing but Phoenix and Raze, which was very much within his comfort zone. Yeah, I think this meta has to be the meta for him because right now he's just playing on all of his best agents right now. Like his สิงคโปร์ฝรั่งเศสขอบคุณครับมาร์คเป็นไปเล่นมีคนไทยไหมเขยไทยครับมีเขยไทยนี่รายการอะไรครับเพิ่งมาดูอันนี้เป็นรายการรอบชิงของสเตจ1ครับซีซั่น1ครับไลออนต้นกล้าสวัสดีครับแต่ลูกไงอินเดียครับผมอินเดียเกิดที่ไทยฝรั่งเศสอินเดียเหรอนี่กูไม่น่าใช้ในรีวัตเดอร์นะมาเล่นหนาไปเยอะเลี้ยนไปนะใช่ไหมปล่อยไปถ้ามีใครเลี้ยนจะก็แบนไปแล้ว1อ่ะไอ้มูมี่โดนไปแล้ว1วันเลี้ยนไปลิงก์เดี๋ยวลิงก์ไม่ดูนันทีนั้นค่อยกดนะคนที่มาใหม่รู้เปล่าว่าป๊อปคอร์นทำมาอะไรครับไม่ใช่ครับแต่จะแบนกูประจันไม่แบนไม่คือจับบอกแล้วเชียร์ได้สนุกเพราะอะไรถ้าไปตอนทันเราก็จะไล่แบนเลยแต่ตอนนี้ไม่นะตอนนี้เชียร์เอามันเชียร์สนุกนะแล้วมึงจะแบนกูไม่แบนทำไมวะเฟิร์สน้องรักบอกกูสิแบบ1 FS ได้เลือกแบบ3 FS ก็ได้เลือกเพราะอะไรหรอครับแบบนี้ FS จะได้เปรียบหรือเปล่ามันเรียกว่าได้เปรียบไหมจะไม่แบนแต่กูเองไอ้แซมมี่ฝากด้วยนะน้องคือต้องทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าฟูลเซนใช่ไหมอยู่สายบนเนาะเปเปอร์เอ็กซ์มาจากสายล่างใช่ไหมครับมาเจอฟูลเซนซึ่งสายบนมันจะได้เปรียบอย่างแรกคือได้แบน2แมปฟูลเซนได้แบน2แมปเลยนะฟูลเซนแบนอาเซนกับสปินไปอย่างที่2ฟูลเซนจะได้เลือกก่อนด้วยครับแมปแรกมันคือความได้เปรียบครับก็เป็นฟูลเซนเลือกแมปแรกเป็นเลือกแมป2ฟูลเซนเลือกแมป3เป็นเลือกแมป4แล้วก็แมป5ก็คือแมปเหลือก็มันจะเป็นอย่างนี้คือสายบนมันได้เปรียบตรงที่ว่าได้เลือกแมปที่1ก่อนแล้วก็ได้แบน2แมปครับใครชนะแมปแรกตามเป็นเล็ก30มึงแบนกูดิกูโยนในแรงตาเดียวกับมึงอีกสัตว์ไอ้เจคอบไอ้ทารอนเจแจมมันยิงไอ้มึงอยู่ยุคไหนเนี่ยฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันนะแต่จะแบนกูไหมมึงไม่เคยรักกูนี่เอาเข้าไปอีกออสการ์กองสัตว์อีกไรเหี้ยอยู่ขนมพี่กินเลยดีเหรอกินเบนโตป่ะแบบ2จะไม่กินเฮียบเดี๋ยวเริ่มแล้วครับเริ่มละโอ้ยสุดหล่อ 10.3M เลยเหรอต้องได้กี่แมปถึงจะชนะ3ครับจาเชียร์แคลเจเชียร์ฟูเซนแต่ลูกข้างในจะเป็นคนอินเดียกับที่ไทยครับน้องปิ้นถ้าเป็นเปรกชนะการตีแชมเปี้ยน WPRX Just Cheer FS ใช่ไหมไม่เป็นไร PRX ชนะ1,000ไป6-7โอ้ยขอบคุณครับโนวาผมเชียร์พี่ทีมนะเชียร์ฟูเซนนะอยู่พี่ทีมอยากเห็นพี่ทีมแบบยูโน่เอาหน่อยเฮ้ยhuấn luyện viên Love Family thuyền trưởng của FULLSENSE
Premier luôn là đầu tàu của FULLSENSE, nhưng như những bình luận viên đã nói đúng không ạ, Leviathan là nhân tố vô cùng quan trọng. Hãy cùng nghe những chia sẻ của huấn luyện viên trưởng FULLSENSE về Leviathan. Hi coach, so Premier was always the star of FULLSENSE, but Leviathan under the spotlight, still shining. How important is he throughout the whole journey and in this series? เขาบอกว่าพรีเมียร์เนี่ยเป็นสปอตไลท์ของทีมมาตลอดแต่เขาอยากรู้ว่าเลเวียธานเนี่ยมีผลยังไงต่อทีมเขาอยู่ under the spotlight มาตลอดเนี่ยก็เลเวียธานเป็นคนคัดหรือคนที่คอยเปลี่ยนเกมให้ฝั่งเราได้เปรียบครับก็ไอ้ยัยค่ามีอันตีอะไรบ้างไอ้อภิวัตมันตรงงานจริงเหรอวะเดี๋ยวกันนะ So Leviathan is a game changer for FULLSENSE. He's always the one who reminds the team about the enemy's ultimate rotation and as well as the errors of their own team. W bro คนนี้ดูดีคนนี้เก่งครับคนนี้เก่งครับคนนี้เก่งมากๆครับกูรู้เลยคนนี้เก่งมากๆครับคนนี้เก่งมากๆครับ Leviathan is the rookie on this squad right now. We've seen moments where he can really help bring this team to victory. Yeah, for me, he was by far the most impressive. On the performance, but we need to see the rest of them step up on Lotus. We know Paper X have been fantastic. Double duelist is a real 1-2 punch. Jing is back at home. FULLSENSE, this is a must-win map to try and avoid that 3-0. You know, you said about this before, Ben. Paper X are the most momentum-heavy team in this game. How big is this map 2 for them? I mean, it's gonna be really hard for FULLSENSE for me personally because I feel like Paper X is just a team that can just run away with this right now, especially on a map like Lotus. ตามมึงไม่ใส่สูตรไฟนอลแล้ววะไม่มีแล้วสูตรอ่ะ Dashing into the site, successfully getting in and getting those kills. It's gonna be hard for FULLSENSE to just come back mentally into that kind of. Yeah, for FULLSENSE as well. I feel like they're playing against standard comp when they're playing T1, for example. And the thing that really impressed me was Primi and Jip Boy's ability to just fold those sites. But they're going to be playing a different game this time around. This is going to be a flood-heavy game. If they're attacking into Paper X's defense, they need to be ready for some of those fast reactions. It's going to be a Sky Flash and a Jet dash back into the site, maybe before the spike even goes down. And they need to be on point enough and switched on enough to win those skirmishes. Yeah, Paper X is the originator of this double duelist plus Sky comp here. They are the masters of it. FULLSENSE, at the very least, need to get their mental back in order. W translator ว่ะ On that attacker side, the way he called around that double duelist, they weren't afraid to deny information, slow down when they need to, but ultimately it was Paper X that got the better of them on their attacking half. So กูจะเอฟเอสว่ะเชียร์ได้หมดอ่ะใครเชียร์แล้วสนุกเว้ย My God, is it terrifying? เฮ้ยตลกว่ะอ่ะเฮ้ยกูตกใจจริงว่ะอ่ะกูไม่นึกกูไม่เคยคิดว่ะตลกว่ะอ่ะตลกว่ะเมื่อกี้ทาร์เซนเตอร์งงเลยมิเลอร์คอมมาแชท Yeah, as you said, I feel like what FULLSENSE be ready for is all of those chaotic plays that Paper X are known to do on this map. สกอร์เท่าไหร่ครับ1-0เป็นเล็งนำครับ I just don't see FULLSENSE taking this map. Yeah, well, we will just have to wait and see as we send it back to our casters. We've got Achilles and Paperthin taking us through Lotus. อาถรรพ์พาลอน13-0แต่นี่ฟูเซนและอันเคียวยากหน่อยแมปแรกอ่อนจบไวไม่อันนี้ไม่ทันละไม่นี่ละครับไม่อันนี้ครับไม่อันนี้แล้วผมสำรวจเลยนะครับผมสำรวจเลยครับ He already had a good game on the Phoenix to kind of get warmed up with. So if FULLSENSE want to come out with the win here, tied up 1-1 on Paper X's opening pick, then they are going to have to ice this team very quickly. Well, it's fearsome อ่าน right now. ไอ้นวดขอโทษครับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวไปซื้อของก่อนโอเคจัดไปครับ Like everybody's having their moments, everybody's having their rounds. You look at the numbers that the Paper X players put up on Pearl, top to bottom, very, very good for basically everybody. So you're going to have your work cut out for you on one of Paper X's all-time best maps here on Lotus. And the quiet before the storm as we get locked in. FULLSENSE starting on the attack side again. มาโอเค Kind of one of the big talking points here. ฟูเซนล็อกอินครับโอ้ยขอบคุณนะครับเมื่อกี้นะ A lot of what they do is they've stolen some of Paper X. มาครับแชท They're trying to make them แมป2ครับแมปนี้ Can you เฮ้ย kind of beat Paper X to their ไอ own สัตว์ game? นี่มัน DMM นี่หว่าสูตร DMM นี่มันสูตร DMM แมปนี้ Paper X เป็นคนเลือกนะอย่าลืมโหวตนะอย่าลืมโหวตนะ FULLSENSE
inching closer and closer to getting out into the open. The jump peek attempt there from Kermi will be able to spot it out. It's wise and well researched from FULLSENSE. They avoid. มาดูมึงไม่บ่อยโดนเด้งออกจากระบบน้องรักแล้วดิเอาไม่โดน Cruz is still going to try to push forward, draw some attention on the side. Turn the flash. He's gone on red. สวยแล้วพี่ทีม Behind 2 kills. Forsaken and Jing both going to be taken down. Meanwhile, Divide under an immense amount of pressure now cannot quite land shots. And it looks like FULLSENSE may just be able to go 3 for 3 in pistols. I'm gonna take a hell of a play here from Envy and something to turn this around. เสียงมันเบาอ่ะสุดแล้วเนี่ย Expecting maybe that late linger through B. And it's a check over it. Underside, nothing going to be spotted. Paranoia out will connect on to both. น่าจะรู้ว่าเมื่อกี้น่าได้เสียง2มั้ย Fighting out of this position. Not impossible. Envy will be able to eventually find that 1 kill. Something with another gets himself into a 1v2. Starts becoming a little bit more doable, but has to try to identify the players' positions first. เวลาไม่พอสวย really make a go of this. Can maybe get some ult charge if he can line it up. Oh my, he still gets one. Primi 1 bullet remaining. It will be Jit สวยมาพี่ต้องมา Everyone dead, but okay. Another pistol under their belts. Yeah, good start again. Just kind of reading here is Cruz on how Paper X was going to want to play off of that 4-man stack, assuming that, you know, if we throw a smoke deep towards stairs, then they're going to try to rescale because they're expecting us to do that. They're going to look for a timing off that flash. He's right there, ready and waiting. เทียล้างอาถรรพ์ 13-0 เว้ยเสียงเกมมันเบาอ่ะใช่รู้สึกว่าเสียงเกมมันเบาป่ะขอเนี้ยเพิ่มเสียงเกมนะทุกคนนะแป๊บนึงนะมันเบาอ่ะมันอยู่ดีๆมันก็เบาเฉยเลยว่ะเพราะอะไรวะ It buys the space to get the orb. One of the build up that showstopper as fast as he can. Meanwhile, something put himself on an island. By jump peeking to try to bait them in. Play this out for something. You'll usually run a 1-4 here on an eco. They're not checking it. He's waiting to see if somebody else follows in behind the raise. They do not. Something able to find that kill frantically now backpedaling away. Gets himself over to mound. 2 players more going to be spotted. Can he make his exit? Could maybe just hop the gap. It looks like he wants blood. He's in looking for a little more. Despite Paranoia connecting, he's still able to find Leviathan. Gets the tailwind back up and makes his exit scot-free. Tremendous individual effort. A little bit of a smile there on something's face. That is disgusting work from him, but it's a nice setup off of what you would expect Paper X to be doing in this round. Again, Devi showing presence intentionally to hide something's position. And FULLSENSE walks right into the trap. Hit Boy's none the wiser. Something's still here. Okay. Not anymore. Minor touch damage on the เอาตัวบ้าข้างออกก่อนเลย Still going to be okay, and that kill opens up the sight. So classic 4 กระบอก no way right come on position here are FULLSENSE. Primi walks สวย forward. คิว Fire shot will connect. Devi going to be taken down, and now 3v3. Paper X สวยพี่ทีม look gonna get picked apart here. Forsaken dancing around. เอาไปหนึ่งเนาะจิตสัตว์เนาะ Kahlua somehow. Around win. โอเค W flash in me Dealt by Paper X. สวยโอเค Swap over the weaponry, carrying forward that Guardian and Vandal, but decent efforts here from Paper X. Yeah, and you're still feeling like all of these anti-ecos are so labored for FULLSENSE. You know, Paper X always has some good plans, some interesting ideas. They're just not ready for. ไอ้ทักยองเป็นไรวะน้องทักยังวะน้อง Even with the day off to prepare for พิมพ์แบบเป็นผู้เป็นคนหน่อยดิน้อง Maybe trying to fine-tune some of the เตือนก่อน and, you know, some of the smaller details were FULLSENSE. Meanwhile, Paper X is constantly still finding new layers, finding new innovations. จมแบบค่อยเอาคืน Now more of a default split, but 3 players gliding in towards B here. Fades, he can't do the old C's nade, but Paper X is going to be right behind FULLSENSE. ไอ้จริงมันชอบโหดกับเฉพาะคนที่มันเก่งๆเท่ามันเหรอรู้สึกว่าไอ้จริงแบบจริงเจออะไรมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยใช่ไหมแล้วแต่จะโดนฟันไหมระวังโดนตะเลนกลับนะ Now placed that wall of his own, so that will hold them back for the moment. Got there just in the nick of time. แบบนี้ต้องบุกได้เยอะป่ะครับใช่ครับอันนี้ไม่แบบแบบบุกครับ Adverse comes in, some damage going to be found as Cruz
taken down to 23 to buy. เฮ้ยเจเจเอาไปได้ไงอ่ะ JJaz eventually will be able to get it. Primmy going to be good for one. Leviathan though, ไหน slow playing this. ไหน Trying to give them a taste of their own ขอ medicine. ดีๆนาย Finds the first look for the สวย transfer. นาย Hits it. Forsaken now dead. You can find the kill on Envy. Can almost guarantee the round win, but now it's going to be Primmy. 1v2 still needing back, recover this spike. Trailblazer will get the spot. The cuss is there and something on the swing will be able to take him down. PaperX, again, a little bit rocky in the anti-bonus. They have two players survive, but they do manage to get themselves on the board. Yeah, and this is one of the problems that does plague PaperX from time to time is just not checking corners, not checking certain angles. But again, the macro idea really, really nice. You're able to scale up out of B. You know you've got them pinned. Almost disaster. Envy been really steady here this weekend in Vietnam. ปั๊มแน่นอนไม่ได้แน่นอนบ้านในบ้านม่วงคาไหมล่ะ With another shout. Guardian and a judge though. The damage suffered there. Here goes Jing. Let's do a little bit of check. Well, something. Quick exit. Traps get himself ไอ้ on the ติง side. มันไอ้นี่นะเว้ยติงมันเล่นดุอยู่นะน่ะ Premier will be able to heal it up. Thorn's not going to be popped. Premier goes up and over the top of that one. The shorty, however, สวยคิวสวยคิว He's away with the second kill. Divine now going to be struck down. ปืนใหญ่ Taking up close, has that judge. Cannot escape. He's not fast enough on the TP. Cruz does well to capitalize. 4v2 as FULLSENSE look to hold on to this lead. Spike planted. Time activated. Things get even more dire. Got the Seekers, got the Steel Guard, and you've also got PaperX tucking back to the opposite side of the map, saving their guns. For sure. And this is what you've been looking for FULLSENSE is Primmy to activate. This time as the tip of the spear, getting up on top of that box and finding two huge kills. Falling back with the shorty. เทปสวยครับมาครับ Gave up a little bit too much space there where the shorty shots can't do enough damage. It takes Primmy down to 80 in the long run. FULLSENSE. Nice little adjustment here, just turning up the pressure on the divide. มีคิวไหม A lot of times he's going to be on his own over there, so now you can start pulling that extra player over to the C site, working the rest of the map a little bit. Especially if PaperX is going to commit a lot of presence to A rubble early. แมปบุกแมปกันอาจารย์อันนี้แมปบุกครับส่วนใหญ่แมป3ไซส์อาจจะเป็นแมปบุกครับแชทแต่ว่าเราต้องดูเมตาด้วยแล้วก็ดูตัวละครที่เลือกมาด้วยนะครับนะเพราะว่าบางทีมันเป็นแมปบุกกันจริงใช่ป่ะแต่ว่าเมตาแบบตัวกันมันอาจจะโหดตัวกันอาจจะไม่โหดอะไรเงี้ยก็ต้องดูตอนนั้นด้วยเซนติโนตอนนั้นเป็นยังไงอย่างเงี้ยโม3 เซนเมื่อวานแต่มันเดินกันไปดูลีดได้เคียงกันก็ไม่เอา Slow drift over. All the leg. Yeah, should have seen a pixel there of Cruz. Very wary about this. He's called for the full reinforcements to join him on this side of the map. So the stack from PaperX not going to be finding much of anything as Primmy goes up and over the top and just has to drift away. I've got your trail. The rope up. Seekers now going to be sent out. FULLSENSE already given up a couple turfs in that previous map. They do not want to do so again. So spot over the drop. โอ้ยังลากไปเนาะยังลากไปเนาะ kill. Kahlua going to be taken down, interrupts and slows the process of getting the spike in play. But JJaz, he'll collect that. Now he's going to be one away from a showstopper. พี่ทีเมียนตีอะเราสู้เหรอ King does have his. Paranoia. Flash, he's able to turn that away from that. Holds his own, is able to find that kill. JJaz now going to be taken down. And as you say, Jing had the showstopper invested. Didn't manage to find a kill with him, but still got Primmy. พี่ทีมเบรกไว้อยู่ This is going to be chucked in. Slow up this approach to PaperX. ช่วยพี่ทีม Falling in, be now gone. So Jing able to find a kill on the Leviathan. The Steel Garden going to be invested by Cruz. Has to rescale forward here. Back into the site. พี่ทีม Fantastic. Another Red Bull clutch for FULLSENSE. As they will stretch this lead further. Let's go Cruz. It's a lot invested here by both That's sides, right, but yeah, FULLSENSE bro. very happy to come away with this. It came dangerously close, but something opts to stick around at drop, and I think that's just a little bit ahead of the rest of the team here. I thought he was going to play for the rest to get in there for the retake, because I think if he's a little bit more patient, if he waits a little bit further back towards spawn or something like that instead, he doesn't get identified by that boom bot. He's able to come in there and be a little bit more effective with result, but now he's got the op. Sending out a stray one, but it's going to be Forsaken playing forward. He's able to find that kill.
Teleports สวย forward จิ into บ the อ corner. ย He's ได้ยิน caught เหรอ enough, so he's still able to go ahead and get that read. Wait, Brings what? him down. Meanwhile, Leviathan's trying to TP into the back. He ends up getting caught. Brings that up and some. Oh my God! Cannot believe he hit that one. And Paper Rex, a dominant round response after being on struggle streak. Several มึงดูมัน rounds ยิง of ดิ this half. มึงดูมันยิง He'll be ดิ able to find their second. เฮีย It's just great trading ไม่ here งั้น for พวกกู Paper ดี Rex. ใจแบบไม่ถึง I 1 don't นา mind ที this อะ TP at all from Forsaken. If he eats that rocket, that's fine. You know, that opens up more space for that operator for something to keep being สัตว์กูดีใจไม่ถึง1 นาทีมันตามมาบีบคอละ It's an absolutely disgusting shot in here too. That one's good. That one's better. หดเกินเลยโหยเยอะติงหดเกินเพื่อน The flick. Yeah. It's just unreal what he can do with that operator sometimes. Just a second round win. There's still a decent buy here for FULLSENSE to try to maintain control and sleep back here under their belt even further. But Forsaken able to dodge out the majority of those knives. The Poison Leviathan, however, able to respond with 2 kills of their own, but something in Jing coming alive, expounding upon it. He gets himself a second, and now Kalu with the last one standing. A 1v2. Trailblazer going to be sent forward. Spots up going to be checked as he tries to retreat. Divide is there, finds the punish, and suddenly Paper Rex away from tying it up. Yeah, and they've just made some good early round reads to get the right pieces in the right places to slow down FULLSENSE. And off that early smoke, they know exactly what that Blade Storm wants to do. And Forsaken puts himself in a great position here to use his paranoia to shut Primi down. I mean, there's no hope there. And then they've got some really nice trading going on. Jing, great to find 2 there. And then a little bit of a bait off of the Trailblazer. Buy something to tee up Divide. Gotta be cautious. โอ้ตี20แล้วเหรอเพื่อน Exactly what Paper Rex wants. I mean, there's a quote from something I believe that we ran at the start of the show. Every team. Cruise. Damn. He wants to see the rounds ending at, 1 minute 30 seconds remaining. He wants to see the 5v5. He wants to see the messy play. That's how they're able to take down Global Esports. That final round on a set and something. Just pushing forward, looking for more. Operator. It's Kalu for his troubles. Will they come to regret this? The answer's going to be no. Forsaken is watching it. As that stairs angle protected, comes away with his own off to be carried forward. And Paper Rex continuing to string these rounds together. No, you're exactly right. These are just starting to really fall into Paper Rex's play style, into their ideas. Again, good reads from Cruz and some of the early stuff on the round, but there's that extra layer from Paper Rex. There's something maybe, again, overstaying his welcome, but he knows he's got reinforcements behind him, so he can be a little bit aggressive. FULLSENSE going to take a pause. I think you just got to be careful about wanting to overcommit to some of these fights. Look at this. They're losing. There's a timeout. You're on the last map 1, and they're laughing. I mean, I love that about them. Their mental has become very, very strong in their own way. เราได้อยู่ Meanwhile, this guy. พิมมี่ he is him ท่านก็คือท่าน He's dialed in. ครับ He wants that first seed. ครับ Tied up 4 to 4. เฮ้ยขำอยู่ว่ะได้ว่ะ Rex are really weaseling their way back into this ไป map. ครับกูเตือนแล้วแต่ไอ้นี่ยังเอาอยู่เนาะ GPA depends on this. ไปครับ You got somewhere to be immediately after the game? ว้า Go study. ส่งเข้าคุมลบไป2 คนวันนี้ I don't know. Maybe it's just big test tomorrow and you haven't studied enough. Open for the 3-0 so you can go home early. That or sometimes watching Paper Rex play, you lose brain cells, so it could be that. You might be onto something there. ถ้าเป็นไปเล็กได้ถ้วยนี้จะเป็นทีมที่มีถ้วยเยอะที่สุดใช่ไหมแต่น่าใช่นะใช่ไหม An operator into this. Fine. Yeah, Leviathan looping this one up. He's staring in towards C, but Leviathan's playing quite far back while something is scaling forward. That's that flank util already dealt with. Showstopper into the corner. Kalua going to be taking down somebody. Doesn't get that second kill. Jinpoint's barely surviving 17 HP, but I think he's staring at the paint shell glory. That could kill me? No. Jinx in the corner absolutely is. Flash forward. Primi, though. He will be able to come away with another 2 kills. Causes a distraction. Leviathan peeks the corner. He finds that shot. Suddenly, we're into a 2v2. เดี๋ยวไว้ปาดหน่อยดีเดี๋ยวไว้ปาดให้หน่อยดี That's what I'm talking about. Don't give him the resets. The brain cells, I can feel them. They're evaporating. Give Primi the reset on the dash. They keep playing this corner.
They have to know, they have to suspect it, and they do. But Levi still able to find the one, trying to find the timing here against the operator, but Leviathan cannot get it drawn back out. I will be able to catch the double kill. Spare them their blushes in this round that nearly escaped. I think Unk was lecturing them a little bit there at the end, saying, don't do that again. Like, don't give this away. We had this round in the bag. Don't go chasing Primi. Because it's going to lead to some not so great results. มีบอกหลังบ้านหยิบเสื้อผิดตัวเสื้อตัวนี้ผิดไซส์เหรอ Levi, Mr. Reliable. ชนะแล้วเนี่ย You don't need subtitles for that one. I can lip read that. Just about anybody could. Doesn't matter what your native language is. We all know what that one said. Ooh, great shot. คิวคม It's a shutdown here onto something, and it seems like that type of language is going to be continuing in the PaperX coaching booth. Now that one's just got outplayed. He went for the ego peek and won. Vi has to get the hell out of here. Could he use the steel guard and maybe buy a little bit of time? Wall has slowed up the remaining players, trying to work the fadeaway shot. Looks for two boys, catches him as well. None of bullets. Blue is able to capitalize, finding that kill. At the same time, down Jing, Envy, poking and prodding through the door, gets Kahlua and keeps us into a 2v2. No steel guard online, might have to be invested here. Like the change of direction now by Envy. He's created so much attention over there. Try something different, but Cruz is matching. He's got a pretty good read. Leviathan so weak. เขาไม่มีอะไรเนาะอันติโคตร There it goes. สวยนายคม Not ready for Leviathan to the scale. โอ้ย Oh my god Nice one Okay. 5-5 full sense. A great round in response. They tie it up. Yeah, I mean, it's only a matter of time in some ways before Primi starts to come to life, and you know, maybe PaperX ขอดูช็อตคิวหน่อยดิ hit that one back pick, but if he starts heating up here, oh, ติ๊งดุ้งด้วย swinging back down with the crosshair. โอ้แต่ได้ใบคมเกินว่ะกายแมนทุกคน So sturdy, played that out really nicely as an anchor, but full sense committing. Yeah. How is he ready for that? All on that timing. เทคเอง1รอบ It's not going down without a fight. Push forward. Finally ignoring him there. ไอ้ตอนแรกไอ้คิวยืนนิ่งเลย Went out to safety. Meanwhile, something. ไอ้นี่บ้า At the ready goes to the peak, and they're not paying attention. ไอ้นี่บ้าจริง Hesky box time and time again. Catching both teams off guard. Meanwhile, เอาโดนเทไปแล้ว able to find Cruz off screen. Forsaken going to be traded out. ไม่ครับมันมีไทมิ่งว่าก่อนม่านแบบม่านลงพอดีเราสามารถเดินไปได้เลยนะเผื่อใครไม่รู้อ่ะมันไม่เห็นนะ He will respect these. Not going to try to push past these. Eat the damage. Divide at the same time. Silent walk. Back of sight. He will get spotted. There we go. Ooh, the check in. That operator once again. At the same time, they're trying to slow down this approach. What the? Whoa! Taps. Gets himself the 3K. Big ups from Forsaken. And now PaperX back into a one-round lead. And this is, again, where PaperX is at their best is when they're being cautiously aggressive. One tap man, one tap in the man, so good man. Take some aggressive timings with that op, with the, you know. So this is just a little bit unfortunate for Cruz, but, you know, Divide there being ultra consistent. Primi's so ready for him to swing off of something shot there while Primi's waiting right outside the wall. Divide waits just a little bit longer and catches Primi off guard. All these little things. Oh, boy, sweet boy. He was watching that position. Big boys arriving a little bit later, ends up catching him off guard. Meanwhile, the flash going to be Divide is completely overwhelmed. No idea what it hit him. Now shows up right at the ready, and that's going to be Jing dead. Gives his life in exchange for that kill. Wait. Pushing forward past waterfalls. Able to find a kill. Forsaken now left in a 1v4. Full sense to tie this up 6-6, and they shall. Perfectly balanced at the half. Just great adjustments on both sides. Again, Full Sense winning some of those early contact fights. It felt like if they could win that early fight against something, that gave them a huge advantage, a lot of confidence in those rounds. So, ยังไม่มา seems sometimes it really just does come down to that. Can you remove that operator? Look at this, just beautiful from Jit. And
No hope. ไอ้จับสมองไหล Late storm, you got showstopper. Just keep pushing angles, keep clearing players out of Paper Rex and making that post plant that much easier. Okay, it's a 6-6, but it is Lotus and. เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ Good enough here for เฮ้ย FULLSENSE. แจกเสื้อเหรอขอเอ้ยผมไม่ถึงอ่ะเดี๋ยว There's one thing that people love. Time Memorial, doesn't matter what kind of event it is. Free stuff. T-shirts being thrown into a crowd. ใจว่ะ The best. พยายามแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้ว่ะ One hell of a weekend here. Getting the talk. They're saying what we already knew, what we have been talking about, which is how exciting and meaningful it is to see an event like this brought to their doorstep. Yes. ขอโทษที Plenty of signs out there as well, begging for a Masters or a Champions to be hosted here. And given the response and given the turnout that we've been seeing from them, I think it's inevitable that will happen. Well, this is a country that's just enthralled with คา esports รอนเจ and แจ๊ส has ทีม been ที่ตันรักสุด hungry, ไม่ใช่ครับ starving to get some big เชียร์ events มี here. ออลล็อบ This is just the beginning, I imagine, for Valorant in Vietnam. I think we will absolutely be back again based on the reaction. We have packed houses the last couple of days. So loud in here, you can barely think straight. เฮ้ย เฮ้ย Oh, this is ไอ้เหี้ย great. เดี๋ยวก่อน Four sheriffs behind this as Look well. at Cruz, he's trying to bait him out. No. I'm playing alone. I'm playing on that side. There's Yeah, one upstairs. There's just definitely no me. stack at stairs. ไอ้เหี้ย There's no one else on the other side of the map here, though. Top flash into to be a quick take of this one. I think Copy just go for the paste จัด full อ่ะเนี่ย pivot แจ๊ด C. คันโดน C คันโดน V อ่ะ Could be good for them, but they will commit the plant at backside B. It's just a matter of เป็น are you งงเลย gonna be ฮะ able to อะไร intercept วะ FULLSENSE when they get B there. ไม่มี C ไม่มีไอ้สัตว์มันเล่นสุดเดียวกับเราหรือเปล่า Watching this at the moment. Yeah. It's just a full push through the connector. Or rather through upper, I should say. Put themselves into the site. No contact yet. Paranoia going to be sent out. Connects on the no one. Very deep one. Robin on that paint shell. Envy disrespecting that damage from his teammate. Turns to the side, is able to find one. เกิดอะไรขึ้นวะ Coming away with เอ two. อ Jing สวย now is เกิด going อะไร to be ขึ้นวะ taken down. And it is all on to buy. This Paper Rex, these pistols continuing to potentially elude them. As FULLSENSE. ไอ้ตัวหมุนเต็มที่เลย Six, seven. Yeah, why not? And they just win some of those battles there. Envy using the paint shells to try to confuse FULLSENSE. Like, certainly he wouldn't walk through his own paint shells. Paper Rex does that quite often, and they're able to react fast enough. They're just not able to really hit their shots. I mean, he has to turn on to JJaz, who's swinging, looking at him. Just a great push out of the smoke. I mean, you're setting up a crisscross there, an X both ways. ทุบโต๊ะพี่ดีทุบโต๊ะ A little slap at the table. Retrieving flash. You're just out of relief, probably. Yeah, I mean, they played that really nicely. Full stack one side of the map. Open up two sites and then still be able to win the round. สวยคิวสวยคิว Good as that from Primmy. Two quick kills for the Outlaw. Kahlua forward into the smoke. Able to find Jing. Primmy's going to look for a little bit more. Maybe a slight overheat. Forsaken will be able to find a nice headshot, but it's looking to be maybe the cleanest anti-eco that we've had from FULLSENSE yet. That being said, Cruz is going to be strafing forward. Boosted for him. By JJaz on blast pack. And that is going to be them with 4 players surviving. Starting off this half 2-0. Now you're starting to feel pretty good about FULLSENSE because, like you said, that's the cleanest anti-eco we've seen from them so far. And Primmy able to find a ton of value with that Outlaw, just a couple players swinging into it. คม For the follow-up, Killer One, no problem there, holding the line with the Sheriff, and away they go. โอ้ยซูนาเอแล้วซูนาเอแล้ว All full armors, though, for Paper Rex, so that Outlaw can't find the one tap, but got a good read. What? What? Comes away with 2. What? Eliminated up. Something finds himself a third. Okay, he's right. Down long last, but has an immense amount of damage dealt by the enemy jet. อะไรอ่ะอยู่ดีๆก็ Now the immediate pivot call is going to be made. 3 ตัวเลยอ่ะ Once again, perhaps into B. เฮ้ย FULLSENSE with no other recourse. They have to play split apart. Goodbye here, going to try to sell the B fake while the team rotates in the other direction, but Cruz โอ้ย hasn't พี่ทีม moved. พี่ทีมบอกยังไงก็ C เว้ย Still convinced that this is going to be C.
now that แจ้งศูนย์สีทีนย่าพบผู้ป่วยที่หลบหนีไปเมื่อวานแล้วค่ะ Get that time and get that kill. He cannot. ขอบคุณด้วย100ครับ Healable. สเปกเตอร์ดีไม่เป็นไรอ่ะปืนมันเล็กอ่ะปืนมันเล็กอ่ะ Blazer will find nothing. Tap of the door. Gives the position up. But โอ้ดาวาย watches it. Shuts him down. Doesn't let him get the กู ball นะ rolling. โอ้ติงไม่บ้าข้างเลยว่ะไอ้เหี้ย Still no conversions here in this series yet. Paper X still รอกับพี่มึงบอก I'm coming bro you with me you with me I definitely am starting to see signs of life โอ้โห what the fuck Just swinging in there. Oh my god. I mean, I knew it had to be crazy. I'm like, he's in his own cloudburst. That third one. Playing off the death of his own team. อะไรวะ But that one also one of the cleaner anti-bonuses for Paper X. So they come through with full rifles, only 1/2 armor. 3 alive instead of 2 for the first time. But now they're looking for a pacey hit on a B. Damn. Ball's going to be popped. Locks the spike out for now, but chuck that up and over. Damn. He is in deep at upper, finding Jit Boys on that edge of the stairs. Divide at the same time, trying to out-lurk the lurker. Oh, damn. Oh, damn. Locks on for the headshot. Clean stuff from Divide, but now getting a little bit scrambled into where he should go. Weapon's going to be drawn back out, and Leviathan will be able to find him. At the same time, 3-3 Envy on that peek out from main. They get this back into a 3v3, and this is very winnable for FULLSENSE. Paranoia forward, being completely blinded up, regaining his vision, looking for Primmy. Something to come away with the kill in the end, and now a smoke here. โอ้ไม่สโมกเป็นเจ็ตเบรกไว้ต่อได้สโมกโอเมนด้วยโอ้เซฟเลยครับ Scale forward, they can. They have to back away. โอ้มันอ่านเราขาดเลยว่ะ has been sounded. They will go ahead and hold on Be to ร็ว those weapons. Yeah, this is a crucial round for Paper X on this map ดั because ใครชนะแชมป์ใช่ไหมใช่ครับ the first rifle v rifle round here of this half is going to tie things back up, but something does a nice job. โอ้เป็น W Gaming จัดเลยว่ะเรานี่แชมป์ W Gaming แบบ W อ่ะ and Jit isn't ready, and then even though you lose 2 players on the backside, Paper X here, that's totally fine because you've got all the information on where all of FULLSENSE is, so you can just tunnel all 3 players onto that B main entrance door and just set up a crossfire and dare FULLSENSE to beat it. It's very, very difficult to do, and Paper X just showed you why. So สกอร์เท่าไหร่ 1-0 ครับเป็นเล่นนำอยู่ a few players out there, it's very, very worth. Make sure that post plan is clean. เอกเอเราอยู่ใน A ไซส์3คิวเล่นมิดมีดอยู่ B Plenty of noise outside of A. เปลี่ยนเล็กน้อยเซตอัพนี้เพราะเราไม่เทค A เนาะ Little back pedal. Boys, he's going to stay tucked behind tree. อย่าบอกว่าพังประตูเข้า B นะเฮีย Break of the door and a split into the B side now. He's going to try to sell this one. ว่าใช่ Spotted the one player. Jit Boys for now. สัตว์เอ้ยไอคิวด้วยน้อง โอ้ไม่มีเน็ตเบรกไว้ Rex reading this position potential, and something will be watching for it. Envy at the same time massacres them outside of the A site. Stealing sight. He was only able to find the one. Maybe the re-wrap around towards upper, but as that flash confirms nothing on that C connector side. Oh, they get the read. He gets a ding there, but he'll be able to eventually find the spray down. Can he hold on to this weapon? It's going to be an upgrade. A Phantom now in hand. Ding. Damn! However, will quickly hound him down. Paper Rex now into the lead of 9-8. Show me Envy's play here, because I like the way FULLSENSE plays this round. It's people in places where they could potentially do damage. เฮ้ยแล้วทำไมติงอยู่งั้นน่ะ Great awareness from something to be watching from Primmy. ดูอินวีดิ Blade Storm. Oh, clears both sides of the door. Disgusting. แม่งบ้าเพราะว่าคนเดียวมันทำไปขนาดนั้นเลยเหรอ Is the round saver. Could have gone real awry, real fast. But he's watching for that angle the whole time. Now it's another fractured purchase, and something's got the outlaw to try to exploit this. Oh boy. พี่เกอร์ป่ะ Paint shell spotted the one. เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดีมาเปิดไหนวะโอ้ยพี่ดีมาเปิดเจเจ Nice shot from Cruz over at C. Having a really good ดันเอาสุดไหม positive in the KD. โอ้ยไกลหมดแล้ว Good job. Seeker's going to be sent something over, hangs on that angle. Primmy swings into it. Picks him up. Cruz now dead. Off screen means the C site is open. Time for the taking, and now 3 players on this approach. Something unable to split them apart here, but Divide looks for that repeat. Ends up losing his life as well. Suddenly, player advantage here for FULLSENSE, but Jit Boys, with the heals coming through, will push him back up towards full health.
Here's the boombox shot to the paranoia. Invi looking to deliver once again. TP forward, but Forsaken is there to cover. ทำอะไรไม่ได้โดน It เวก็ gets close, but PaperX still their heads above the water. A round that really comes down to some individual plays. With Cruz winning his battle, then you're able to clear something out of. แต่น่าจะรอว่ะถ้าจะนายทีวีกันน่าจะรอครับ To think that this is มัน pretty พลาดในจังหวะ doable. พี่มีแล้ว But Invi ป่าน has คนเดียว been ว่ะ red hot the last couple of rounds. Divide there probably should have at least gotten one. He's kicking himself a little bit, I'm sure. But again, it's one of those rounds that just completely comes down to individual play. อันนี้คืออะไรปลาเล็กกอล์ฟหรอพี่รู้ละ The aim, อันนี้ frankly, คืออะไรพี่รู้ละ was ใช่หรอ in the long run. เฮ้ย PaperX is Envy. ปลาเล็ก FULLSENSE going to use their last time out. PaperX ปลาเล็กบอกพี่รู้แล้วเหมือนกันหรอเคาน์เตอร์หรอเกินไปป่ารู้ละ lead. Gotta figure something out fast, or you're about to go down 2-0 against a team that has won multiple trophies already in Pacific. One of the ones that's won it globally as well, of course. Yes. Well, until last year, PaperX had one other crack at it after falling to the wayside versus FULLSENSE, or rather versus Nongshim, I should say. No 5 game no fun พูดถูกครับทีมแฟน let's go brother welcome back JJaz welcome back JJaz นะขอบคุณครับ Have stronger finish at London compared to Santiago. Final timeout call for FULLSENSE in the map. They're still not out of this. There's still an opportunity for them to bring this one back, but they have to slow เป๊ป down. รอรับถ้วยนะแบบนี้ใช่หรอ They've been DMC looking right as rain on this attacker side because this is the one map where they maintain a better win rate on their attacker side compared to their defense. Forsaken, however, isolated himself. He likes those odds. กูเทศ Able to find the one. Leviathan going to be taken down. It's going to be แต่เพลงเทเลอร์มันดีเนาะ caught แต่ on พี่ทีม entry. Cruz holds down the B site. Hopper out. The boys just beating in, chasing those seekers. Somebody's able to dash away, keep himself alive, and has the heals to push him back to full. Yeah, this is nice hold on the B site. Cruz doing a good job finding that all-important kill there. Now Devi, tons of pressure going to be coming his way, and I don't know if that wall's going to help him. Depends on the timing. Back around the corner here quickly, and he does. He's down. They know exactly where he's at. You're going to have a chance. เราไงเดี๋ยวเรางงนะเมื่อกี้อะไรวะ Wield the blades. Big fat. If the Steel Garden especially comes into play. Exactly. Trying to maybe get ahead of this. Coming down, FULLSENSE. Reasonably aware that someone will have pushed forward aggressively. Guiding light forward, gets confirmation. Quickly tuck out of this one. Invi. Wait for the pop flash. By himself in. He's able to catch one. Oh my god. Repeat. Able to find one as well. Cruz eliminated. Now it's just Kahlua. A 1v2 and a high-low setup here on the corner that he cannot break. Oh my god, Invi. Devi will find the final. And PaperX will get themselves up to 11. Whoa. A 3-round lead now over FULLSENSE. โคตรไปเว้ย Invi so impressed with Envy on this map at times this year. The way that he's able to use his utility to set himself up, to set his teammates up, I think has been underrated. But today, you're getting a glimpse of what he's capable of, what we know he can bring to the table. You know, all those years on Team Secret being such a force. Right there, the difference maker again for PaperX. Double fight. Space won by PaperX. Forsaken's all the way over in stairs. That he is, but he's still able to find one. Kalua's going to be eliminated. มาดื้อๆเลยแล้วก็ยิงเลยเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ Turns over to the side, maybe doing it. He has about two. Jimboy's and Brimmy both deleted. All of a sudden, it's just Cruz left standing. As Forsaken goes through one of those manic plays that we've seen. And somehow he continues to get away with it. That's crazy. The cleanup is there. You are insane, bro. In. You are insane, bro. Do you feel like other teams just watch PaperX's Omen play and goes, there's no way we'd ever get away with this? They have to, but he's a magician. Study this man. Study his ว่าไปส brain. แต It's operating differently. คือไอ้กล้องรู้กล้องพยายามซูมไม่ได้แล้วมันก็บ้าไปเลยมันบ้าข้างเลย Unreal. He's going to TP I mean, that TP on Ascent he had yesterday completely caught GE off guard, and it's just an
uncharacteristic spots that he's finding gaps. He's like downloading your defensive setups into his brain, and he knows where you're not going to อันนี้คือรู้นะเมื่อกี้ resources, so สู้ he แล้วนะ has the ability to get in there. แต่ใครคิดว่ามันจะบ้าวาร์ปอย่างนั้นมาเช็ด Showstopper going to be sent out, and Jing will give his life for that trade. ชีวิตแรกในชีวิตเอาผิดเกมน้ำโอ้วัด Everyone พอที cut down, the duelists gone, still guarded. และอันนี้โอ้โห FTC site. เดินมันเลย Desperation continues to เดิน build. มันเลยอันนี้เดินมันเลยคุ้นๆเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลยเล่นกันแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ Right as the rest of them ไม่ต่างเลยอ่ะ the Vi already holding the line. Riding line. เอามาชีวิตปกป้องได้ชีวิตเหรอโทษที Sent and quickly cleared. Head spotted of Leviathan. Swings across. Self and drop. Paranoid, however, not going to be connected to anyone. Oi, nine! Leviathan. Another potential big round from him. Re-TP's back up to rope. ไม่มีฮิวเหรอมีฮิวก่อนHills there as well. Levi, though, scaling forward, but Cruz is watching for this. Swing in the corner. He'll be able to sit him down. Now it is just on something, a 1v3. Spot out onto the vice. Scale forward. The double stacked. Perseveres. มาround by round round by round you know bro round by round bro But it just is Leviathan again who finds these moments here today where he's able to get a round to go for full sense that they probably shouldn't be winning. I mean, you're in a 4v3 as Paper Rex. ผมรักสุดแล้วไอ้คิวไม่จันเลย You know he's there. You're able to dodge the paranoia. I think Envy might have swung before his gun was up after planting. Maybe a little bit of a micro air, getting a little bit anxious after having some incredible plays. Just felt, you know, when you get in that zone, sometimes it works against you. อันนี้คือการลาวปืนลาวแล้วปะ Blades behind it, been sitting ลาว on ใคร that เท้า for ไอ้ a สัตว์ while. ที่เย็นดี 3 in a row for full sense to take it to OT. Slow around, probing for information was Forsaken over at the front of B. Something just looking to see. I mean, without anybody peeking there, you suspect that the Vice isn't on C. So does that make you feel comfortable to try to เอาออกมา head in บุ that ก direction, or are you thinking ทิ้งโอเมนไว้เอทิ้งเจ็ดไว้ซี Vi's going to hear a lot of noise? คือถ้าดาวายเฟกบีได้อ่ะตัดได้น่ากลัวนะเวลาทิ้งละโอ้มันวัดกันตรงนี้แหละไอ้เหี้ยตอนเนี้ย Nations back through, but being matched by Full Sense. 4 players on each team. Leading into this side of the map. H-Bell going to be sent. Little repivot though, and on the peak, Cruz trying to find a punish. Maybe to take down Jing with something they're ready to wait up. Now Debai is in around the back, looking for these kills. Lua will be able to shut him down as Forsaken, but something just tucked in alongside the smoke. A thief in the night! 30 seconds left. Escapes with his life and steals away the hopes of Full Sense running back this map. มีมีดด้วยนะไม่กดด้านเรา Bring now in a 1v3. เฮ้ยวัดกระทันจริงเหรอมาดิมึงวัดทีละคนมา Potential final fight of this map. He just doesn't even know where something is. He has no clue that he's สอง repositioned. รู้แล้วเย้ย Hoops up another weapon. The tap of the door, and 2 players potentially greet him on the other side as the smoke will dissipate the face in. It's going to be Forsaken to get them over the line. 13-9. Paper Rex now up by 2 in this series. Full Sense. They want that first seed at Masters London. If they want to lift their first Pacific Trophy, they will have to pull off a reverse sweep. โหดแบบโหดสัสเลย Seems like a tall order to keep Paper Rex from getting their 3rd VCT Pacific Trophy. โอ้โหแม่งไล่กากบาทออกโอ้โห We're starting to get a little bit engaged here and there on Lotus. ต้องยอมมาแชทเขาโหดกว่าแล้วก็ต้องตบมือให้เขาว่ะ A little bit here and there, but ไม่เป็นไรเกมยังไม่จบใช่ไหมเกมยังไม่จบใช่ไหมใช่ไหม these teams I think can be pretty. เองจำ RQ ไม่ได้เหรอ Wait and see. We hope from a 6-6 half again into Paper Rex just streaking on that attacker side. It's rough for Full Sense out here. So a reverse sweep going to be necessary for them. Fracture, the 2nd map pick in this best of 5. We'll see if that can be the staging ground for a reverse sweep, but you're going up against the originators, the first ones to ever do it in a BO5. It's a tall order.
for this still relatively young KAＩ squad. It's a lot to ask. ในแมตช์ FS ก็ต้องวินนะไม่เป็นไรอ่ะในใช่ไหมบ้า Hell of a way to get yourself into London if you can do it. And what a team to do it against. You would have to be. ไม่ได้ปล่อยคือเลยไม่กดเลยเดี๋ยวกดให้แป๊บนึงมาเปิดโหวตให้ แมป3บานเดอร์อุ้ยฟังสัมภาษณ์ก่อนมาขอฟังสัมภาษณ์ Vâng ạ, xin kính chào các bạn, thân mến, mình là tôi là thuyền trưởng của PACIFIC, huấn luyện viên Alex. Thêm một map thi đấu thứ hai nữa mà PACIFIC thi đấu cực kỳ là điềm tĩnh và bản lĩnh. Tất cả đều được gói gọn lại trong một từ thôi, đó chính là chính xác. Vậy ai đang là người cầm nhịp của PACIFIC? So coach, another map with so calm play, precise fights. They know how to take on duels. We all know your team's in-game leaders, but who's setting the pace? Yeah, usually if it's a faster round, I think it's Sting would decide exactly how the utility goes. But for the slower rounds that we've been playing, it's all something, Davai and it's the 4 of them basically, the other 4. Trong những cái round thi đấu mà bên phía của PACIFIC chọn chơi nhanh thì trên sẽ người đưa ra cái tốc độ và để xem liệu rằng bên phía PACIFIC ก็เขาถามนะครับว่านี่ปกติแบบที่เรารู้เนาะทีมเล่นเร็ววันนี้แบบนี้ก็ใจเย็นเล่นช้าเล่นกันละเอียดอยากรู้ว่าใครเป็นคนคอแผนครับก็ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นเราที่เล่นเร็วเล่นไวอย่างตีไซส์เร็วเจจะเป็นคนคอครับเจจะเป็นคนทะลุทะลวงคอเร็วเล่นเร็วแต่ถ้าราวไหนเล่นช้าเล่นใจเย็นอีก4คนจะคอกันครับมึงว่าไงวะเท่นะเนี่ยชนะแพ้เกมหนีแล้วไปไหนต่อมันจบแล้วครับอันนี้รอบชิงแล้วเนี่ยดูดิเดี๋ยวดูนั่นดิด่าเดี๋ยวค่อย 4 from 4 pistols and they've walked away from both maps empty-handed. It's going to start to get frustrating at some point. Similarly to Pearl, a massive streak of rounds on the attacking side from PACIFIC. It feels like เปิดโหวตแมป3อ่ะ something is really setting the tempo. ดูเลยเหรอ Aggressive plays at the entering. Forsakens everywhere on the Omen, and Davai's lurks have been amazing. Honestly, he keeps finding gaps on the map, and you get this initial point of contact where FULLSENSE is responding to that pressure. ลองดูไว้คอมจะมีคนนำไม่เหมือนกันตามรูปเกมแมป5แมปต่อไป Fracture Common Zero แก้ไปแล้วว่าแมปเหมือนแก้ไปแล้วนะลอนดอนนี่คือไงลอนดอนคือทัวร์ใหม่ครับลอนดอนคือรายการนานาชาติ But really, it's back against the wall time now. You have to reverse sweep this. We need to see FULLSENSE really. เอาแบบนี้ไหมได้ Thank you bro. Step up from Primi there, and we did expect PACIFIC to close out this map quite dominantly based on history. They are just so good at this map, especially with this comp. เนวาลูคามูโคตรเลือนเหรอใช่เหรอด่ากันเละเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะเฮียเราจบเกมอ่ะไอสัตว์ยังไม่อยากดูตอนนี้ว่ะเกมยังไม่จบเชียร์ใครครับผมเชียร์พี่ทีมครับเชียร์FULLSENSEครับด้าน RQ ยังส่วนตอนทานรอนได้เลยทำไมเราทำไม่ได้วะไอ้บอสมึงจะลื้อฟื้นทำเชี่ยอะไรไอ้บอสเรือ3-2ได้ไหมถ้าเชื่อมั่นอะไรก็เป็นไปได้น้องอาบน้ำของกูไหมไอ้โยระหว่างรอเรามาดูอันนี้ดีกว่ามาเรามาดูดิสคอร์ดกันหน่อยไหมระหว่างรอเรามาดูดิสคอร์ดกันหน่อยมา I think at times, when the game's uncomfortable for him, the performance. ไม่มีครับไอ้เหี้ยไม่มีครับไอ้สัตว์ไม่มีนะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับFS จะมาช่วงต้นเกมแล้วโดนทอนตลอดเลยรู้สึกว่าเหมือนตอนพอโดนอ่านขาดแล้วมันจะโดนนะครับใช่ไหมเฮ้ยคุณตาเมียวซิเมียสวัสดีครับสวัสดีไหมโหอินวีกับซัมติงว่ะดูแม่งคุกดี He's across the map everywhere with that operator, and even if he's rifling, he's just non-stop. You feel like he suffocates you. เฮ้ยมึงแคปเชี่ยอะไรวะกูถามมึงหน่อยดิไอ้สัตว์มึงแคปเชี่ยอะไรของมึงวะIt is so good to see something back in his true form at the start of stage. My brother, namaste, my friend. These kind of numbers, these kind of
plays out from something. He was whipping some of his shots, which was มัน really ฮะ abnormal อันนี้ to see. So something has definitely clicked here, and I think I don't know. I know he's โอ้ Russian, โห but I think he feels really. อันนี้ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วครับ2อย่างอ่ะไม่มีแล้วนะครับใส่สูตรมันหมดยุคแล้วอ่ะมึงวันนี้ดูอ่านหนังสือจริงไอ้เหี้ยอยากเข้าดิพิจารณ์ทำไมเข้ามาตกใจดิสเลยครับดูสแตทเหรอแบบ3ว่าไงเหรอไว้ใจนี่ play on Fracture because it was previously the Neon, something that he's picked up before, but I'm assuming they're going to swap off of that. Wouldn't be surprised to see something like เบียดข้าวแล้วงอมต้องไว้ใจว่ะกูไม่รู้กูยังไว้ใจอยู่ดิสกี่บาร์ขอสัก2 บาร์ดูสกอร์หน่อยReally good on Fracture, but we haven't really seen it that much. A lot of teams are either banning or just not picking it against Paper Rex. But you're right. The last time we saw it was against the Neon. Alex and Wendler have both said, and Tommy even have not rated his Neon compared to Jason. He himself has also acknowledged, that's not his strongest agent. So I do wonder. เอ็กซาโดสวัสดีครับน้องชาย Yeah, I mean, it was week 2 against Gen G. That's how long. รวมมีมเฮียจัดเหรอเท่าไหร่ครับ 2-0 ครับตอนนี้ ไว้ใจอยู่ละเชียร์ทันดีเลยสตรีมบ้านไหนบ้านไหนมันม่วงขาโบลอนลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับสไตล์คล้ายๆการพอโดนมองขาดและไหลตลอดสำหรับพี่นะสไตล์คือจะพูดไงดีสำหรับจันนะถ้าดูยังไงก็ดูเหมือนว่าเราไปก๊อปเขามาประมาณนึงแล้วก็ปรับเป็นของตัวเองใช่ไหมแต่พื้นฐานรู้สึกว่ามันของเปเปอร์เล็กเว้ยเปเปอร์เล็กมาเล่นรู้ไทมิ่งแล้วก็รู้วิธีการเล่นเยอะกว่าเดาว่าอย่างนั้นคือเรายังทำให้มันเป็นของตัวเองแบบ 100% เป๊ะๆยังไม่ได้เฮ้ย6-7ครับดูเดี๋ยวมันเลี้ยนรอก่อนเลยไอ้เหี้ยเราจบก่อนดีกว่าว่ะเราจบก่อนฟิซี่สวัสดีครับสบายดีไหม3 วันมานี่ด่ากันโคตรหายไอ้ช่องหลักเขาไม่มีด่ามเลยเนาะเลปิก้าเจอต้นฉบับมันก็ฟูเซนรีเวิร์สสวีปโอนให้300เลยมิสเตอร์บีนครับจิมมี่W ครับขอบคุณครับมิสเตอร์บีนขอบคุณครับโอ้จิมมี่เป็นแฟนคลับเราด้วยเหรอจิมมี่เป็นเราตีแกงด้วยเหรอวะขอบคุณครับจิมมี่ครับ W ครับผมแต้มเป็นเล็กประสบการณ์เยอะกว่าด้วยใช่แต่ว่านะเชษเราอยากเป็นเล็กเราอยากเป็นแบบทีมที่มีประสบการณ์แล้วก็ต้องเอาให้ได้เนาะใช่ไหมพอดีแหละเชียร์กันให้สนุกเว้ยนะมีข้อเก่งจังทำไมตัดอินต้นเข้าใจไหมคือแบบแขนขี้เกียจไม่ขี้เกียจขยับอะครับตัดเล่น5 เกมได้ไหมมีสิทธิ์5 เกมใครส่งมึงอย่าส่งเลยเรื่องกันนะเว้ยแม่งมันไม่ใช่กูครับเอ้ยมันไม่ใช่กูครับไอ้เหี้ย I mean, look, honestly, this core has pioneered the waylay approach to Fracture in the past. It's a map that they have been comfortable on, so I'm hoping that they can recapture some of that energy. Paper Rex has picked it into this best of 5 as the 3rd map for a reason. They're going to be feeling very confident. A lot of other teams haven't been letting them play it, but FULLSENSE will. Well, let's see what T-Love, the coach of FULLSENSE has to say about this as they go into map 3. โอ้ยสู้ๆครับเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์แป๊บนะโดครับ Vâng ạ, xin kính chào ban giả thân mến. Bên cạnh tôi là trưởng của của FULLSENSE, huấn luyện viên team Love Family. Ở thời điểm hiện tại thì bên các thành viên của FULLSENSE họ đã rơi vào Let's go Boogie bro, let's go Boogie. Đang có tốt hay không? Và bên cạnh Cruz, ai sẽ là người lên và đảm nhận thêm trách nhiệm? Hi coach, so now your backs are against the wall. How's the morale of the team right now? Because I can saw that Cruz is still pretty chill. And beside Cruz, who's gonna step up? เขาบอกว่าตอนนี้หลังเราชนป่าแล้วเขาอยากรู้ว่า mentality ของทีมเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างนอกจากครูเนี่ยที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเขาให้แบบ
ต้องสเต็ปอัพบ้างทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับแล้วก็ในความรู้สึกผมไม่ได้มีใครที่ต้องสเต็ปอัพเพราะว่าน้องๆทุกคนพยายามอย่างสุดความสามารถเท่าที่จะทำได้แล้วครับประมาณนี้ครับ Alright, so everyone is trying their hardest. He doesn't feel like anyone has to step up because everyone is trying their hardest and they're all thinking positive. Tất cả các thành viên của FULLSENSE đều đang thi đấu hết sức mình rồi, không có ai thật sự cần phải bước lên và tỏa quá là sáng cả. Hãy cứ làm đúng nhiệm vụ của mình thôi và tất cả đó là W translator ป่ะ W translator ป่ะ ở FULLSENSE ở W translator ป่ะ W boogie bro I think when it comes to moments like these, you just need to stay positive. You've done all the work already, all the practice, all the planning has happened. So you do need to stay positive because they have the skill, they have the ability to beat. เมื่อกี้เอาขอบคุณตัวนี้นะครับขอบคุณตัวนี้นะไอโดสู้ๆนะรอบ3ขอให้ติดนะครับนะขอให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้นะโดนนะตัวเมื่อกี้ออสการ์ป่าววะน้องไอ้เอเวนจะแพ้แฟนกูงอนจะเลิกไอ้จันก็ลืมกูอีกอดีตน้องรักปัจจุบันน้องชังไม่น้องชังครับออสการ์น้องรักนะแต่เยสิน้องรักเรามาเชียร์กันก่อนสิออสการ์เนาะเพิ่มพลังไปด้วยกันแล้วมึงดูมันจะมีตลอดเลยเหรอวะซิกเซเว่นอ่ะมันเยอะไปมันมีตลอดได้ยังไงวะสุดจะชนสมัคร800รับ20สู้ๆทำได้นะเต็มที่เต็มที่เห็นสาวยิ้มคืออะไรกู6-7กูยิ้ม6-7เอาพูดตรงๆนะสาวกับ6-7กูเลือก6-7มึงคิดดูกูพร้อมมาล่ะกูพร้อมเข้าโรงพยาบาลละ We've already seen something play Brim on this map in the past. Let's see how this change up works for PaperX. I like this a lot more from them. We've seen the Neon for Forsaken and it's looked solid across there on Breeze and something on the Brimstone. On the flip side for FULLSENSE, they're sticking with that Neon Phoenix. It looked good when we saw them before, but they need to elevate this comp to a new level today. Pilski, big time. I hope we're going to get a map 4 as we send it over to our casters, Achilles and Paperthin for map 3. Here we go. This one is for all the marbles if you're FULLSENSE for PaperX. This third map is Fractures, what stands between you and another Pacific trophy as well. The second chance at having a bye at a tournament the last time. Hell no, bro. Shanghai. We all remember how that one went, but tells me it would be a bit different the second time around. Yeah. I don't know if I feel comfortable picking G2 the way they've been looking in Americas again, but certainly PaperX would love to have the bye, would love to have the 3-0, and it's going to come with a little bit of a role swap. Still the same agent comp for PaperX, and I start thinking already about the way that Forsaken is in the groove on Neon, the way he can just absolutely dominate this map. We've seen it before. The way he'll create problems for you with the verticality that he can enable for himself with the blast packs. Over on FULLSENSE, I'm really looking at Premier to go and to be impactful with those blasts. You know, for PaperX, they're going to have to rely on Envy for the flashes and the กูเซนเป็นคนเลือกนะครับสกอร์ตอนนี้เป็นเล่นนำอยู่ 2-0 อย่าลืมหมดกันนะมาถ้าเป็นเล็กชนะคือจบเลยนะถ้าFULLSENSEชนะเราไปกันต่อ Quick entry over to the side. Divide just going to say tucked in tower here for now. แล้วชอบคอมไหนมากกว่าเหรอ Okay, someone goes scaling forward at the same time. Fault line going to be invested. Curveball out. Back Gen able to clear that ถ้า space. ตัวละครอ่ะผมว่าคิวจอยด่านนี้โหดเว้ย Very good control thus far, but Jin going to be taken out. Divide is able to find the Divide at the same time, and he gets a shot on the cruise. Something going to go pushing forward, trying to find that kill. Divide. The turn back over. VCT is able to find Shit Boys. A fantastic headshot from him. PaperX, have they finally found it? Can they make it happen? Yes. It's going to be their first pistol of this series, as they will get that defuse. พิสโตลแรกของเป็นเลยครับ This team is they're winning maps where they're not winning pistols because they're so good in the rifle rounds, and now they're going to get a pistol win, and all of a sudden start feeling like, indeed, maybe the for a Pacific has come for another team, has come for their 4th trophy. And Tavai, look at this turn. What a read from him. Just brilliant. And all smiles in the PaperX camp. High this time. เดือน1M เลยเหรอวะ Push. Site much as he can with his util. Of course, FULLSENSE. They are putting a lot behind this. Oh yeah.
They want to get the ball rolling. They know how important it is to get these rounds from the attacker's side. So, three Stingers, the Spectre, and the Sheriff invested into this one. FakerX going to be getting confirmation on that one. Pretty darn คือถ้าดูอ่ะฝั่งของเปเปอร์เล็กมีของให้เล่นเยอะครับ connect quite just yet. Going to be taken for now. Leviathan tagged up a bit down to 56. Plant. สวยคิว Unable to go for that one. The full commitment. Meanwhile, the Levi eventually able to run down this. เราฟอนมาด้วยนะ Eat a good amount of damage. Health remaining for him. เราฟอนมาสวยดี Another little bit of light, but Envy's going to be caught up at the same time. Suddenly, it starts looking very good for FULLSENSE. Forsaken here. And the blast back forward. Forsaken taking that Hall's angle. Jing is completely blinded up. Kalua collects himself a second kill. And that is now just Divide to try to see if he can get any damage through. Force มาดี Force มาดี Force มาดี Some Moltorbs build up towards the lockdown, but FULLSENSE reading his position. No way, right? No way, right? Come on. Maybe exit on that side, but Divide on the peak will be able to find another. What? Okay. Cruz will get the finisher, and that force buy works wonders for FULLSENSE. Yeah, those Stingers are able to win some big battles ไอคิวการเล่นจัด on the คิว point การ of เล่น attack มาก and keeping Envy at bay from the top of ropes. เฮ้ยแฟนคลับฟูลเซนนะเมื่อกี้ฟูลเซนฟูลเซนฟูลเซนใช่ไหมวะ Team here through that right there, that push from Jit absolutely sealed the deal on the round. Duelists try to do what they can to do some damage. That's frustrating. น่ากลัวมีอะไรเป็นคนน่ากลัวมากเลยว่ะ Great call from Cruz. แพ้นี่คือตบแพ้นี่คือตบอ่ะ Force by FakerX. It's going to be some bandits and just two bandits and a เขามี sheriff. เชอริฟกับบัณฑิต Just looking for the push out, and FakerX was storming up towards the north side of the map. I'm just gonna go drifting straight through this. Now we'll be jiggle peek into towards Halls. But again, this is still going to be a mental pivot position. It looks like it's already going to be called by FULLSENSE. You just heard that Sheriff. That's going to want you to go to a different site. So, even though Forsaken was trying to sell a bit of a fake, a bit of a stronger presence on the other side of the map, FULLSENSE is able to get the info off of that Prowler. It will be the trips behind them to deal with this push out. Running low. Wait to clear the trip. Get a second one. Trying to slow things down. Envy. He find ungodly timing. Ready, try to play players into Halls. The door going to be tapped. Primmy's attention now tied to the other direction. Envy capitalizes on that, finds that kill. Boys, however. อย่าชนกัน Want them to be able to get these weapons. Forsaken gets the judge instead. Put the use immediately, and Jing finds Kalua. Cruz now suddenly last one standing. As it feels like we're back to this nonsense. It's back and forth, the up and down. Unless Cruz can delay, but he cannot. Plenty of time yet to get the defuse. The Molly will expire, and FakerX will reestablish a lead by one. Unbelievable. Yep, there you go. Cycle at the moment. That is absolutely the FakerX cycle, but they are so patient again on these ยังไม่พูดอะไรเลยเราเนี่ย Envy just waiting things out for his moment to strike. They open the door, they push together. โอ้มันเดินออกมายิงดื้อๆเลยเหรอว้าว what the fuck ทำไม Get it out of there. Another gun. Hand to the judge. Exactly. Sliggy somewhere is maulding. I would love to know the round win rate. Need a drop. He's acquired when they managed to collect a judge from the team that won the previous round. It's got to be pretty damn high. Man setup. The B side taken and hold a tight angle at A, so feeling pretty confident to hold this as your strong side. What alarm bot. Corner. On the scale forward, getting ready to come through. On's going to be cleared out. Molly nowhere. Meanwhile, something is going to be spraying and praying, and he's going to be able to find himself a kill. Divide pushing forward into the smoke, finding another one. Will eventually be flushed out, but the nade lobbed in from Jing. Cleans up Cruz. Something he wants a little bit more. We'll find Leviathan. มึงดูไอ้ติงเล่นบิมดิ Fluent out. เดินทะลุควันไปยิงอ่ะ Now down to a 1v2, but into the peak. Forsaken has the operator. Had him corralled, and that will be FakerX. Not allowing for the มันบิมสโตนจริงป่าวะ to continue. มันบิมสโตนจริงไหม Maybe a little bit of an overcommit here from FakerX. I mean, they've got that choke so well locked down. So many angles that they can just spam through once they know. ไม่เป็นไรมาเอาไหนมั่นใจหน่อยเว้ยมั่นใจหน่อยเกมยังไม่จบแชทเกมยังไม่จบ
เกมยังไม่จบใช่ไหมโอ้โหเคียไม่ขำอีก Chance perhaps now for FULLSENSE to find some stability. เกมยังไม่จบ Critical ultimate to work with, but จงเชื่อมั่น have to table that orbital strike just to try to clear out the lockdown if they can get themselves forward onto the site. You've got that showstopper in the hands of Jing to worry about as well. Wait, what? FULLSENSE, you're going to try 4 players from the north side. Here's Jing, not too far away. And also on map already. Jing up and over. สวยคิวสวยเจ็ด That kill now something going to be taken down. Oh my god Clean up too. Divide, hang tuck, now striking, is able to find the first, despite going to be on the floor, but Kahlua gets forsaken, and now Divide is gone to just Envy here at main to try to see if he can somehow peel this back. A 1v3. Spike planted. The site going to be turned. Leviathan gets that spike planted safe behind the box. Envy, he's got the ไม่ money. นานเนาะ He's got several charges towards that rolling thunder. He's inclined to try to maybe get some damage in. Aftershock forcing the position of Leviathan, pushes him to the open, but it's going to be Leviathan with a headshot. Now Neural โอเคround by round chat round by round เนาะไหว lock the fucking bro lock in bro where they're able to just lock in bro win around based on that and โอ้โหคิวสวยว่ะ real reactions from Primi. Very strong neon. ไปนะพฤศจิกาแล้วทันดูแชมป์ไม่ทันแชมป์มันกันยาครับ Causing some problems. Yes, that's exactly what he gets done there. แต่เมื่อกี้ไม่เช็คนะไซบีอะเมื่อกี้ Lockdown. Still. เจเน็กสวัสดีครับ Is util be the guardian of A. Go, go, go. Look at Paper Rex. They're going on an นี่มันบุกครับ early finding mission เวกเตอร์มันบุก towards the north side. A bit worried about the ropes are FULLSENSE. The ball out, stand side approach. Right. เฮียคิวจอยที่อยู่ทุกที่ของจริงว่ะเอาหน่อยW scan Something dead moments before that as well. Hold on the site completely abandoned as FULLSENSE ripped this from Paper Rex's grasp. Gotta go. Thinking now his work cut out for him. Trying to swing on the corner. Meanwhile, double drop. Whoa my deal bro let's go bro 2 more. money Committed. FULLSENSE will tie things up. Yeah, I think พี่ดิม this actually might be a good time for Paper X's coaches to call a timeout because the protocols feel a little bit off balance right now in terms of, understanding some of the ult cycles that FULLSENSE was in here and how to position themselves. I mean, just screwed off of the haunt into that orbital strike, and there wasn't a communication โอ้สวย there. มากพี่ดิม That Cruz could be at that door. They just ignore him and haven't given up. ไทม์เอาท์เหรอ I think this is a Damn. timeout. That one, What? that round got really sloppy. เขาเห็นอะไรที่เราไม่เห็นครับ Take there a little bit harder as เขาเห็นอะไรที่เราไม่เห็นไว้แชท instead they kind of get caught in no man's land, both of them. To talk about some of that positioning a little bit. เห็นทั่ว They've done a great job of figuring out here in this lower bracket run. แถวบ้านแดงใครมาใหม่ฝากกดไลค์หน่อยบ้านแดงขอ 2,000 ไลค์ได้ไหมบ้านแดงครับช่วยคนเร็วโอ้ยเฮียดูจะปวดหัวไอ้สัตว์กดกันให้หน่อยครับบ้านโมใครมาใหม่ฝากกดติดตามหน่อยนะบ้านน้ำก็เหมือนกันครับกดใจให้หน่อยบ้านน้ำกดให้หน่อยทุกคนฝากกดกันหน่อยแล้ว 2,000 แล้วใกล้ 2,000 แล้วเนี่ยขอได้ครับทุกคน Sure, and it's attacker side fracture and เชียร์ทีมไหนนะทีมนั้นไม่รอด like this timeout from Alex and Wendler is changes things up. แล้วช่องทางไหนธงมีให้กดไม่ใช่ครับฟังเลยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆนะเฮ้ยฟังก่อน Baseman This one going. They taking. We should go. Can you stun and swing JJaz? Go guys. 3, 2, 1 stun. Push. Give me orb. Guys, go flank guys. Let's get away, trap here. Guys, I have flash. Molly. 2 more 3, 2, 1 swing. Let's go guys. 3, 2, 1. Flashing. I flash stun. Go. Flash. Flashing. Going B, I think. Yeah, just go back. Hey, yours should split up. I'm gonna go for market, okay? But easy go. No need. Okay, we're gonna win this race. Nice. We have ulti. We have ulti. Hey, one more picking. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Oh no. Guys, go together, guys.
Just when it starts looking like PaperX was going to be able to get themselves back into this one. ขำอะไรรู้ป่ะเดวิดขำอเล็ก Shatter the hopes, and I mean, you look. ไอ้ยังมันไม่ชนยังไงเดวิดขำแล้วอเล็กก็แบบ 5 HP about to swing in like you do with the death. โอ้ยนายคมไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะหลุดว่ะ Now just forsaking the try to see if he can get anything done. Abandoned by Cruz for now. ไอ้เหี้ยเอ้ย Can just find a timing. Taken down to 36. Flame trying to fake the exit. สวยพี่ดิม We'll have him outdone. Full นาย sense. ทำดีนายทำดีนายทำดี Allowing for that timeout to lead to any thrifty magic here. They will be able to hold their own and now gain the lead by 1. Yeah, they're able to avoid the overdrive. Only lose one player to Divide. He was cackling after he got that kill. It's a huge one right here, and then they know there's going to be a reswing, so they're trying to swing together, but the timing just a little bit. สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาใหม่สวัสดีทุกคนนะครับ And Alex a little bit tilted. Yeah, but it's an eco, and it's a-okay. อันตี3มาเลยนะเว้ยเป็นเล็กอะ Be able to maybe get this tied up. We'll have to see, but again, I love the way FULLSENSE now starting to play with the other side of the map here, creating some pressure. Forsaken at least aware of it on the Neon. Not getting anything in reply to that one. Just eats the damage. Smoke's down. Going for any up as well. All you have to ready here from something. That arcade sides. Doesn't really get the tap on the two boys. Go, go, go. Well, Spike is going to be taken across the rope. Jing is right there. Hey. Slowed it down. Jing is able to find one, but he's not going around. Isn't it falling, but now Divide with that kill, he's able to isolate the Spike. The lockdown immediately going to be invested. Trying to keep this protected. Whoa! There's still plenty of time remaining in this round for FULLSENSE to recover this. Forsaken scaling forward. If he dies, the Jit boys. And that might just be the floodgates continuing to open, but it's a good slide in. Leviathan does manage to find the one, but something. It's that exchange. The Neon's now gone. It's a player advantage. The Spike still isolated in favor of PaperX. Good patience, good awareness to slide in that moment. Cage triggered. PaperX doesn't lose an extra player. Turret situated. Will be cleared. 30 seconds Off that left. flash, Divide swinging, eventually able to find the headshot. Looks for the Oh, second, Divide was third really overall bad. round. He will get it. Big round แต่ win ไม่เป็นไร for 3 มันตี PaperX 3 มันตีป่ะ to tie it เมื่อ up กี้ 4 3 มันตีนะ And this is ใช้หมดใช้หมด compared to what we've been seeing from FULLSENSE so far on this map, which in โอ้ my แต่ opinion ไอ้ has เหี้ย been จ่ายล็อก some ดาวน์ really เพื่อเอา nice บอมอย่างเดียวงงเหมือนกันนะ changes of ideas, some good macro play. They make one mistake where they send the spike across the rope, and Jing's like, how'd I die there, Divide? Divide was just waiting to clear a trip until something more interesting happened, and something very interesting happened. That's the spike gets dropped there, and it's just a scramble for FULLSENSE. They have to rely on PaperX making mistakes, and PaperX does not. Critically though, that is the ult that they had. It all invested in that previous round to be able to get it over the line. Now Jing also ripped going into this one. Does FULLSENSE want to regain that lead? Overcommitting it out. สวยพี่ The ทีม ult economy is so heavy in favor of FULLSENSE. Neural Theft, Orbital Strike, both one charge away, 2 ults ready to go. And Kahlua, 2 charges from having the Nightfall. This is still going to be damn difficult for PaperX as something backpedaling away. Switchy boy! It's going to be spammed out of position, taken down at Sands. Be a save now. Absolutely is. Spike planted. As you just invest 3 to tie it up at 4-4, 3 ults now ready to go for FULLSENSE, who absolutely will want to hunt. อย่าให้เซฟได้ป่ะอย่าให้เซฟได้ไหม Sure. Plenty of time right now, but Kahlua, the only one who's danger close to PaperX. Be doing a little bit of an exploration, trying to sneak underneath. Well, Forsaken will deny him a potential extra charge, but grab an orb. That's Nightfall ready to go. เอาได้จิต This is all to try to maybe play in Jit Boys. It's going to be unanticipated up close. We'll be able to find the kill. Forsaken going to be taken down. พอแล้วก็ได้ไม่เป็นไรไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว Able to hold on to his ไม่เอาแล้ว weapon. Rifle to be carried ไม่เอา over. แล้วไม่เอาแล้ว Majority of the players going to be able to afford the buys here on PRX, but FULLSENSE พอก่อนพอก่อน back into the lead, looking to stretch this as much as they possibly can. Yeah, and this just is, you know, a good off the rip idea here. Ready? They see that deep smoke. They know what that means. They know that means Jing is going to try to get up on that box and go for that big play. Forsaken
Jing love to go for that. It'll happen at least once on Fracture every time they Paper X play, they try to catch you off guard. And ไม่จนครับมันมีตังค์ครับเราดูได้ครับว่าเราจนหรือไม่จนอ่ะ keep Forsaken from scaling up off his relay. เล็กจ่ายค่าอะไรเจอไม่ได้จ่ายดูทีม FULLSENSE aware of it. Really, Forsaken can do. He needs to get tucked away somewhere. ผมไม่เติมครับ Wow. Back gonna be popped for me. ดูกดตีมา Take this space, doing a bit of damage. The ulti not quite expiring yet. It jumps the corner. Now they have that judge confirmed. Tap the plant. Reconsideration here from FULLSENSE. They do pump the brakes and they're immediately going to be evacuating out through main. But 5 finds a nice timing. ดูจอยบ้าพลังว่ะ At the same time, able to find the exchange on Leviathan, but they lose out on Indy at the same time. So now เราเฟกโรเทตเราไม่ได้เอาไซส์เราไม่เราเฟกในเฟกเราทำเหมือนว่าเราจะกลับมาตีบี A bit of a fake here back towards B. Now we're going to be clear to know. We'll also slow things down. Forsaken able to find one in Canteen. The Nightfall is going to be invested into this. Cruz now a 1v3 and slowly scale and get this spike planted on A, but the warning pings are already coming down. They're anticipating that this is going to be a pinch. He's going to go for the plant out in the open. Still available an orbital strike. If he can isolate these picks, whittle away at the forces of Paper X, he can absolutely still clutch this. I was going to say he's got to get up the dish to do this. Got to have the good lineups. Smokes down. Wait. The timing for him. During the orbital first. Send out the molly off the back of that. They have to get the tap in here ASAP. Don't even wait for it. They'll just send it. มาลี่จะได้เบรกไม่ได้ใช่ป่ะมาลี่แล้วป่ะ Can they body block is going to be my question. He's going to take that rope across. The molly. I think it bounced off the top of Jing's head. They have just enough space to defuse it. I need to see that back. Was it a whiff or did Jing actually just headed out of position? Either way, he gets the defuse. He gets the final kill. Unbelievable. ชาติที่แล้วนะครับเจเจเป็นนักบอลมาก่อนครับกูบอกแค่นี้แหละ Just like that. I mean, Cruz trying to go for the big break ชาติที่แล้วเป็นนักบอลมาก่อนมาแชทกูพูดจ that ริง experience that he's had. Again, one ไอ้ of those เหี้ย few players แม่ง who's โด still นหัว around. โมงเป๊ะจัด Played อ่ะ his very first International Masters at Reykjavik in 2021. Back. I think it bounced off his head. ไม่มีรีเพย์ hit the กลัว back กลัว wall. โดนหัวไปจังหวะมันดูเหมือนโดนหัว I think you're right. Well, that's that north side taken care of. Finds immediately dead. Relay bolt going to be sent over here towards main. A little bit of damage on the Kaluas. นักบอลครับนักบอลเจเจครับ Oh my God! Ching is crunching from the other side. This one goes completely unread. No alert system. No read whatsoever. Chill. Ching kills the kill feed and doubles up his kills in that round. A 4K. JJ, you are insane, bro. They're just coming from every angle. Once that Cypher is dead, that's the go signal for all of Paper X, because Forsaken's able to stall him out with the relay bolt. And it's setting up Jing for success. And he absolutely destroys. 8 kills. Devi up to 14, man. He is just having a grand old time on the Killjoy. Catching people off guard. Every little twist and turn. Meanwhile, Jing now is trying to go for the north side. Crunch this time it's not going to work out too well. As 2 kills are going to be found for the side of FULLSENSE. Forsaken, however, continuing onward. Finds himself another there with one of his own. He is going to be able to zap his way to a 3K. And now suddenly, it's a Vi left standing all alone. This time the crunch play from Paper X didn't really have things sorted. No fault line out early. Just trying to play off a flash, but like the idea, just, yeah, the execution, not quite there. I'm out of here. By a 1v2. Obviously, as a Killjoy, you don't have a ton that's going to be useful in a situation like this. Other than your gun and your eyes. Where are you? Still waiting. So, to find anything. ขอร้องอ่ะ So many ขอเถอะ question marks ลุ to ง clear here. ลุงเดวิด And you have no ขอร้อง idea อ่ะ they เดวิด could have gone underneath please to the sewer. David. They could go tucked into the door spawn. Good luck. It's the headshot. While Kalua's jiggle pinking, they're going to be able to tuck back. And no, it's just going to be the Prowler out early. Still a siege. Lua Heaven. Bolt. Plenty of options to lock him in position. He's going to try to hold this one up to half. The Seas will connect. He's got it.
Relay bolt, โอ้ however, will เนียน connect. โอเคโอเคโอเค Well, they do align for a brief little moment. He cannot find those kills. So once again, we are tied up 6-6 at the half. Yeah, and I mean, Don't there's some do great that. back and forth again. โอ้โหเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้ว I get it. It's ไอ้ stressful. กอง It is. It's very stressful. สู้เลยน้อง You have to be a bit worried as full sense that might not be good enough on your attacker's side. Map is generally ตึงเกินพี่ favor those attackers. Like for a second here. Oh, Jipboy's gets the vision on ไอ้ his เย้ right. มันเหนื่อยนะเว้ย The other side of his fast lane. That's the difference maker in that round. Keeps that extra angle from being opened up on him. เอาไหนได้อยู่ต้องดูตอนกันว่ากันยังไงต้องดูเซตอัพหน่อยวะอันนี้คืออะไรมอเตอร์ไบค์หรือดับเบิลเดกเกอร์บัสอะไรวะ Let's see. FULLSENSE has some of that in store for us. Big pistol round coming up. ครับใครมาใหม่ครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะทุกคนนะฝากกันนิดนึงครับช่วยกันหน่อยนะทุกคนนะช่วยกันนิดนึงกดไลค์กันหน่อยบ้านแดงกดไลค์กันหน่อยบ้านแดงอันนี้พี่มาดูผิดกีฬาหรือเปล่าพี่อันนั้นต้องขับรถ Now you have to be worried about that. Even if you do, another force buy coming through from FULLSENSE because he did wonders to catch. บ้านนำกดใจเนี่ยบ้านนำครับกดแล้ว2 ทีฮะ BB A2A แปลก The call looks like they're going to be moving over to that attacker's side. แต่เวียดนามจัดดีว่ะกูตบมือให้เวียดนามจริงนะเว้ยคือมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงกับกล้องนิดหน่อยแต่โดยรวมกูจอบเบรอเวียดนามเบรอ no cap เบรอรอบนี้มาเจอกำแพงเมืองจีนปืนยากต้องเอาให้ได้แล้วท็อปคอมเมนต์40 Super Chat นะครับท็อป Slide back around the corner for a second. However, where in the hell was he going? Trying to get his way down the underpass. โอ้จีนมันทั้งโซนน่ะจีนมันชิตติ้งอ่ะฮะโคตรเกินลูกพี่จีนอ่ะ Wasn't anything sneaky about that. ไอ้ปองทำไม่ดีปอง Oh, in a China shop. Well, that is. Okay, we are doing one Indian accent around. Okay. A pistol round is very important, guys. ขอดีๆนะแมน Looking for that stray shots. Really connecting quite just yet. โอ้ยอินวีมันเนียน Drop in the smoke. มันเนียนไหม Jamming it for the moment. มันเนียน Dropping right in front of his face. He managed to find a second. มันเนียนเกินไป Ding has been lost in the pipe, but now something. Oh my god. Going to be joining them in the grave as Indy's the last one left standing. Tuck back through the smoke into the final one. What? It's a 4K. Oh my god. But he just doesn't have enough time bought. The views will be there in FULLSENSE. Will stop Paper Rex from finding another pistol. Insane, man. Good charges at least for the Rolling Thunder, but FULLSENSE. What is that right click? 7-6. Whoa. Like him หดไปเว้ย So a little bit of a weird one there. That completely changes the angle of attack for Paper Rex. They're going to go to the other side and Envy. Oh, ไม่ so ทุบ close. โตทำไมครับอินวีต้องทำอย่างนี้ Yeah, that one's gotta feel bad. You thought you might have had him if you'd gotten that first right click on a kilowatt. Maybe could have spun in time onto Leviathan, but just a classic. It's a little tricky too. Shotgun for Forsaken here. Sheriff or Envy. Gonna play off that turret with his util. He's got to send this just to try to peel back some of the เฮ้ย pressure. ขอดีๆ Now they have the crowd into the corner. The first โอเค whip, but the second one will connect. The attempted hero of the previous round now dead. Forsaken just unable to really close the gap. Can't get close enough. Fire off that. เอ้ยมีอะไรวะใช้ทำไมมันดูเท่จัง Maybe expecting a little bit more help a little bit sooner from the rest of Paper Rex. ฮิลิกอุ้ยสวยว่ะ Tangled up on the other side of the map, and Forsaken had gotten there just a split second sooner. They might have been able to drop a player or two with this Bucky, but now it's going to be a little bit more difficult to close the distance. I say that. You know, the Prowler, but yeah, I mean, they are getting closer and closer to one another. Jings in the final one. สวย Carved up quickly. Cruz gets himself two. มา Up by the same. Go British one round อ่ะ oh wait this one wait bro Yeah, I got a bit worried, but Paper X is not expecting them to be around that corner that quickly. So you can't get that Bucky into play. Just hounding him down. Ping out on the Cypher util. โอ้ยพี่ดีไปตั้งหัวจัด Judge for Forsaken, Guardian for Divide. So
consequences of buying a little bit of extra into that eco. FULLSENSE are going to try to make an A crunch happen, but all of FULLSENSE is already here. Tucked in on that hall side against the weaker stack. The two players trying to scale forward. Relay bolt going to be dodged. Push forward into the smoke zone. Indy as the barrels up, managed to come away with two. Levi here looking for a second himself, and he gets it as Leviathan will fall. And suddenly, in the blink of an eye, it is just Cruz with 3 HP, lifting his way back onto the site, right into something's open arms. Bonus not to be มัน converted. เมาในควันกันเก่งจังวะ ฮะ FULLSENSE having the trap, มัน having the นัวใน setup ควัน on กัน the โคตร play. เก่งเลยวะ For PaperX, do PaperX things. Yeah, well, it's just kind of a timing thing where PaperX is in these smokes when you're not expecting it. นี่เลยเดี๋ยวกูจัด And การ you're ให้ running through it without your gun in hand. You've got a flash there. And you're just like expecting that you can just pop out with your flash and surprise PaperX on the other side of the smoke, but surprise on you. They're already there. Envy and Defy look like they're playing a wave survival game. It's like killing floor out here. Zombies just go lurking through the smokes. There's still a buy up available for FULLSENSE. Getting a glance. Forsaken. He gets shot at. He goes sliding right at the action. Out of charges. Opened up the site for themselves. Taking a player down. This gets tricky now. Had Judge there as FULLSENSE. Almost feels like you got to guess right with the Primi flash. Turn of it. Okay. And we'll find the first one, but Forsaken down below. ที่สาม Cleans up Kahlua. Primi gone. Forsaken now on for an ace. He hears the enemy Neon. He's looking to intercept. Makes it around the corner, swap of the weapon. Forsaken, can he find it? Yes, he can. A Predator ace as Forsaken ties it up. I don't think anybody doubts him. They shouldn't. And he's just showing you why. He said he's the best Neon on the team, and this is exactly it. Gets that first kill, swaps over to the Vandal, and Jing gives his life for the cause. He'll take that every day of the week. He just always finds a way in the biggest moments. Timeout. Find the biggest plays. That puts PaperX tied again. You have concerns. The alarm bell's starting to ring a bit. T-Love family just wants to try to talk about a few defensive side things. PaperX has just run the same play essentially twice in a row on you. กดแล้วยับเลยว่ะแชท It worked twice in a row. How are you going to be considering this defender side? Probably a little bit, either frankly more proactive or less, trying to play a little bit more retake potentially. They've been trying to push. ในแข่งนี้เนิร์ฟยังครับยัง Haven't been able to find any success. PaperX has just been outplaying them at the point. Again, that's kind of PaperX's specialty. The more murky เฮ้ยดูดิ the มันชน waters กันเนี่ยมัน are, ยังชิวกันเลยอะฮะ seems like the clearer PaperX sees. We go 8 to 8. Couple stingers, one rifle for Primi, who's only got 5 kills on the Phoenix. And a significantly rougher day. Really been able to ไอ้ find คิว his เนี่ย footing จัดอะไปมันเนียนไปหน่อยไปมันเนียนไปหน่อย Lotus that previous map, but even then, Fast lane gets the molly baited out of Cruz. And you have the Rolling Thunder. Quick pivot over where only Leviathan is trying to anchor this site. Changed up the util quite a bit. So rotations. And สวยคิว connecting, something going to be taken down. สวยคิว Towards that sand side, it's going to be FULLSENSE coming out on top. Taking will fall, only going to be good for the one kill, but Levi with that outlaw. Eventually he's able to find Leviathan, but now it is Envy. 3-1 ขอดีๆไอ้นี่มันบ้าไอ้นี่มันบ้าเลยเนี่ยตอนเนี้ย And the Prowler get the spot out. He's out of flashes, no fault line for 35 seconds. High-low setup. He's not going to be able to break. FULLSENSE rallying back. A very good timeout call. They get themselves back into a lead by 1. Yeah, it's just a อย่า change ไป up เรียก with ท่าน the อย่าไปเรียกท่าน cipher เดี๋ยวท่านเอาให้เนี่ย that ตีนี่ util to get the ไอ้เหี้ยมันก็คน identification ไม่ใช่ so หุ่น that ยนต์จะ you ลั่นทุกวัน can ไอ้สัต enable ว์ Primi. They You get- know they you can get- use that one-way smoke there at the front door to really lock out the other players, isolate some of these fights. He nails a great flash. Even though Forsaken goes sliding in, just too much for him to handle. Yeah. แต่ไอ้จันไม่ยิงทุกสักวันไอ้ฟิก้ามึงรอก่อนไอ้สัตว์ Trying to
dive into that A side over and over and over again, and this time maybe still thinking A, but not showing any early presence. Getting into a very precarious spot as Paper X. Old cycle. Very close to being online, but half step behind FULLSENSE. Going to overall to have the stack. Jack, Boombox to go out with his back. Run it back immediately. โอเคเคาน์เตอร์อันติมาเล่นไวเดินเข้ามา Forsaken with that judge will still be able to find him despite the flash แค่นัด connecting. เดียวหาย At the same time, Plant can now come through. He's got a Rolling Thunder set up. Devi could be noted on this attempted flank. There's a tripwire holding him in position for now. A little up to clear that one through. FULLSENSE going to have their heads on a swivel. Rolling Thunder across the next one. Forsaken, rerouted through Sands. Finds Leviathan. Cruz, however, 2 kills for himself as it means to take it down. He's there, cleaning up the rest. Paper X rallying back, not allowing for FULLSENSE to run away with the rest of this map. If you can just find that open space and get into those post plants, obviously you have the Rolling Thunder into the overdrive. Great combo, but the great positioning here in this post plant from Paper X. Huge setup for Forsaken. So nice, we'll show it twice. Jing, หลบกันไวมาก micro flick. Does wonders. He's got a showstopper, something almost into an orbital. คือตอนนี้นะกูบอกเลยนะ Battle of something อ่ะพี่มี่ไว้ใครตื่นก่อนอ่ะ Over towards A. Comes up over towards the A site, but well, 1-for-1. Cruz and Devi are going to be traded out. ไปยาวเลย Open up the space, and they're going to be calling for this pivot, but it seems like FULLSENSE aren't fully buying into it quite just yet. But they at least want to try to displace Forsaken out of tower. He's going to fight tooth and nail to escape with his life intact. Doesn't manage to find that second elimination. Have the Nightfall out at least. All space opened up a bit. The boom bot, Jing Oh scales on the my back of JJ, that. bro. But a fade away. Meanwhile, something unanticipated in Sands, and Jing cleans him up. Wow. Paper X back into the lead. I just love this extra layer of trickery we're seeing from Paper X on their attacker side. Going back to Pearl and now here onto Fracture as well, where they're going to use one of the best ults in the game to purely sell a fake to the other side of the map to just completely take FULLSENSE away. And they run, they go to the other แล้วไป side. อันติอีกฝั่งหนึ่ง And they kind of read it in a way, but Paper X all แด over ม the เลย place. คิวจอยเลิกอันติบีเฟกเลยเฮ้ยมาฟังเลย เฮ้ยนีออนบินเบนปาดดรอปกันเอเมนมา2 3ใช่กูถอยละกูให้เอเมนมันต่อกันเลยต่อเลยซ้ายให้ผมช่วยแล้วกันผมไม่ได้ไปไม่ทันหรอกปาดก่อนมา1 2พี่จอยไข่บินเบนเกียร์ต้องให้มาเสร็จเหรอเดี๋ยวบินเบนยิงแถบกูตัวนึงเข้าบีนีออนบีทตุ๋ยพี่จอยปาตีตุ๋ย3-2เดี๋ยวมาอยู่อันเดอร์คอนเทนต์ซีทีพี่มาโอ้กูอยากไปทางเอเมนว่ะเฮ้ยอะไรตรงนี้มันรู้แล้วเว้ยดรอปยังอยู่เลยข้างหลังควันดรอปให้ควันดรอปโอเคตัวเพื่อนก็ไปได้เราเพิ่ง Starting to understand that they've gambled onto the wrong side of the map, but Kalu is still able to find one as Devi. Will can take it down in an early use of that lockdown. Jing going to be eating a good amount of damage from the Molly. Meanwhile, the little strike over towards that bench side. Jing trying to steady the spray. Primi will cut him down, but Envy finds the follow-up, but it's smooth. Slide across. Forsaken slides out, breaks his own ankles. Serves himself up on a platter. Jit Boys, beasts. Now into the 1v1. Yeah! Swing attempted, but Jit Boys sits him down. A massive 3K from FULLSENSE's Neon keeps it tied up. Just able to be patient on this retake and find their moment, and crucially, a few key whiffs from Paper X. This right here, Devi going on a fact-finding mission. Oh my god. Something just, no tail in there, no dash to get out of it. Just have to try to settle it. That's got to be frustrating. โอ้ยต้องกลับไปสอนอิวยาวนะมึงป๊อปปิ้นอย่างงี้ใช่ไหมอิวยามึงป๊อปปิ้นอย่างงี้ใช่ไหมไปป๊อปปิ้น100 ที โดนแล้ว something tied up at 10-10. FULLSENSE are not out of this series yet. Almost to another Rolling Thunder already. Primi into another ult of his. Leviathan has the neural theft. Well, safe enough to go for the orb, which he does. My ult's ready. Now Cage. Let's see if he can one of these pesky tripwires.
เอากล้องแปะ B ทิป A ป่ะเฮ้ย Seems like this round Paper X wants to clear a little bit of util earlier. แต่ปล่อยเดินเข้า A ได้นะเพราะเราเล่นรีเทค Sense around the map potentially. อัติฟินิกเหรอ Some deeper trips than you would expect. Walk up on this one, and obviously there's no camera on this side of the map to play off of. He's watching that B site. He's watching for Arcade, trying to relay the Jit Boys to swing out a tower. Instead, bad news. The plant comes through. Envy now rolling thunder for the post plant. ติงมีไฟ This outlaw Envy in the มี hands อัน of ติเหมือนกัน Forsaken can absolutely feast. Everyone other than Jit Boys will die to this. แฝง3คิวกวนตีมา Leading the charge. Shoulder to shoulder, Jing watching the door. Jing coming through. โดนด้วยนะ Tag there. Looks for that second shot. Doesn't manage to find it. Able to avoid the relay bolt. Levi at the same time able to take down Leviathan. The jump forward. Jing no, denying the ulti from Primmy. Exchange of volley around here. Going out, but it's going to be full sense. Coming out on top is something now tucked away on site. Swings forward. He cannot connect. Primmy with the kill. The time running a bit low there. And actually running out. Wait, what? He doesn't have it. The spike will go off. Primmy cannot escape. And it's a Red Bull clutch from beyond the grave. One that even fools the observers. I couldn't tell either. I wasn't sure. I knew it was close. Oh, Levi. So clean. Something just looking a little bit uncomfortable จ with ริง the ๆกูไม่ได้ยินเสียงบอมไม่กูไม่ได้ฟัง Forsaken back there with the outlaw, but the trades are there. แม่งติ๊กซี่แล้วโอ้แม่งติ๊กซี่แล้ว Yeah. เอาชนะนะเนี่ย Alex thought they lost the round. I kind of thought they did too, to be มันติ๊ก honest. ซี่แล้วครับเมื่อกี้โอ้ That's more than enough for him to call his last time out of the map. I don't blame him. Rounds getting ไม่ได้ยินจริงเมื่อกี้ไม่ได้ยินจริงเฮียอาซาดโอ้ยเฮียโดนหลอก Forsaken โอ้ just looking a ฝาก little bit แม off น balance. That initial hit, and then full sense coming from so many different directions. Paper X just not really ready. I mean, they have a decent idea of what to expect, but they can't respond properly. เฮียแล้วทำไมเสียงมึงบิวจังไงเฮียเฮ้ยไม่ชอบเลยกูจะอ้วกแล้วเฮีย Spread the map a little bit, try to clear มึง some ดู early เสียงดิ util, สัตว์ look for some open space. They find it, they get another 5v5 post plant, but that's where they've been struggling a ไหว little ใช่ไหม bit. โอ้ยผมสับ200 เยนครับ Maybe that's what this อันกิน timeout เสียงแม่ง could กดดัน be all จัดอ่ะ about. Taking up to 21 kills. อีเฮียอย่าง Leading บิว the เลย charge for full sense with 17. Primmy at least starting to climb back into things. This time around, full sense. กำลังใจส้มครับโอบีนะใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันเลยนะครับคนน้ามาดูกันให้มันเชียร์ให้สุดเว้ย Uncomfortable for them. I mean, even the previous, a bunch of half armors. I believe Leviathan was in a glass cannon situation. Yep. Haven't been able to accrue a steady flow of income. Well, Envy is. Right, Hugh. Pick apart. That's exactly the kind of shot that you need to be seeing from Premi if Full Sense are going to win this map. Meanwhile, a bit of hesitation as Forsaken just going to go diving forward. And he will be able to find the kill. Judge wins that out. 10 times out of 10, at least on this patch. Now it is down to Leviathan, hearing these footsteps at Arcade. The Bucky ready to go, has the cage as well. Swings out the classic, still going to be good enough. Something will fall. Mike now on the floor, quickly going to be recovered, but the neural theft investment will tell all exactly where Paper X are posturing. Move out to the corner. Oh, Bucky, he somehow wins it completely. ไม่โดนเลยเหรอวะ But anything now, the showstopper out, lobs ไม่ it โดนเลย in, เหรอวะ still gets the kill. No, it's Forsaken with a headshot, taking down Jit Boys, taking down Kahlua as Jing takes down Crows. Paper X are looking for perfection through this lower bracket in this grand final. They want the 3-0. It's just unreal. I mean, you find an early advantage here as Full Sense. Okay, whew, what a timing here, but Leviathan plays this nice until this moment. Panics a little bit with the boom bot in his face. เพราะว่าทำได้ไหม Then somehow, some way, Paper โอ้แต่ Rex ตังเราแม่งกระติดลิ้นเลย able ว่ะ to overcome a man disadvantage. Just in the heat of the moment. Ooh, okay. That's the exact kind of shot that you need, but can they expound on it? So far, no. Something finds the kill in reply.
Who's arriving on the scene? The Guardian Oh, Ham, but his oh, lastมึง cannon, he has มัน the แม่ back ง from วิ่ง the way, ขู่แบบ goes for the reload as well. มึงเอาเหรอ Forsaken กูเปล่า from the arcade มึงดู side, วิ่งขู่ดิ twigs out wide. มึง Somehow ดูมันวิ่ง manages to ขู่ get ดิ back behind the box and then escapes. The slide into the smoke and shit, boys. It's dead. Outdone. Jing with Primi. Cruz fighting back for one kill to try to keep them in this. The Haunt avoided 15 HP. Jing pre-fires the เห็น angle. พี่อเล็กซ์เดือดบ่อยๆ To rotate out, but now it is on Kahlua. A 1v3, and Forsaken wants to kill, and he shall have it! 13 to 10, the run to the lower bracket completed. Paper Rex will be the number one seed going to Masters London. They will lift their 4th Pacific Trophy in history, and they will deny FULLSENSE the taste of glory. And how good this must feel for Paper Rex in front of an SCA crowd to lift a Pacific trophy. They're the princes of Pacific, the kings of the lower bracket, and they've done it once again. That's taxes in winning a VCT. ใจส้มหน่อยใจส้มหน่อย NT ไว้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  NT This is uncharted เก่งแล้วทุกคน for Envy. เก่งแล้วท็อป2เลยเว้ยพัฒนามาเยอะแล้วลอนดอนยังมีลอนดอนยังมีลอนดอนยังมีครับลอนดอนยังมีใช่ไหมลอนดอนเว้ยกดไปเลยครับ To lift the trophy alongside his teammates. ป่ะ W เว้ย What a run it has been for him. โหดเกินไปว่ะเพื่อนไม่มีใครเอาลงว่ะไม่มีใครเอาลงจริงว่ะ They get through it without problem. ไม่มีใครเอาลงจริงเว้ยราชาคือราชาสายล่างจะสายอะไรก็เอาเถอะแดมเบอร์ so good man They'll go for the locals. They'll lift the W Paper X ครับ They are W Paper X Stage 1 VCT Pacific Champions. แต่เห็นพี่บอกถ้วยหนักเฮ้ยอะไรดาวบอกเฮ้ยดาวยกเวทอ่ะดาวยกเวทอ่ะแดบใจม่วงครับใจม่วงให้เป็นเล็กครับ W ครับเป็นเล็กเก่งครับโหดจัดโหดจัด Certainly bigger things in their eyes. And this team is once again starting to find their form, starting to find their groove. Insane, bro. A lot of little things they're starting to do better and better. Insane Paper Rex. Macro, you'll get some of the misdirection, the individual play we know is there. That is never in doubt. โหดครับโหดต้องยอมว่ะ You've got to be impressed with the จะ way that จบ they're ไป making ทักไปหาพี่ทีมแล้ว adjustments, their way แด that บ they're finding new identities time and time again. Metas don't matter. Agent compositions don't matter. This team is a threat, period. อย่างน้อยเราก็ไม่แพ้ค่ะโอ้โหก็3-0ก็นิดนึงแต่ละแมตช์มันก็สูสีอ่ะแต่ละแมตช์มันก็สูสีอะเนาะต่อไปมาสเตอร์ครับก็เดี๋ยวเรามาฟังสัมภาษณ์กันนะเชนนะเดี๋ยวเรามาฟังสัมภาษณ์กันนะโอเคไหมเฮ้ยแบบนี้เป็นเพลย์เกอร์ EWC ด้วยนี่หว่าใช่ป่ะวะใช่ป่ะว่ะคนเกินเฮีย And there you have it, Pacific Stage 1. ใครเลี้ยนไอ้เหี้ยใครเลี้ยนเฮ้ยใครเลี้ยนกูฟันนะเว้ยอย่ามาเลี้ยนโค้งสุดท้ายดิชนะแล้วจบแล้วเนี่ย Fourth Pacific Trophy for Paper Rex already. What makes this one special? Forsaken đây là chiếc cúp Forsaken ครับ Pacific thứ 4 อันนี้เป็นถ้วยที่ 4 ของคุณในแปซิฟิกแล้วนะอยากรู้ว่าถ้วยนี้สำคัญยังไง What makes it special? I believe that we take trophy in Vietnam and I think the crowd are really amazing. So I'm really happy that we can bring the trophy in Vietnam here. And yeah, I'm really happy that we can win against FULLSENSE. ก็มันสำคัญมันรู้สึกดีเพราะเราชนะที่เวียดนามนะครับแฟนครับทุกคนน่ารักครับเป็นประเทศที่สนุกครับแข่งในประเทศนี้นะ Your decisions, your mind games were crucial to leading the team That's to Chrissy victory today. You guys are now going to Masters London as Pacific's first seed. What is next for Paper Rex in London? Thật sự là những cái tính toán và những ดาวายครับอยากถามว่ารู้สึกไงที่ได้ซีด1ไปแข่งในรอบลึกในมาสเตอร์ลอนดอนครับ
Vậy đá vai tiếp theo là gì? I think going to Masters London probably we have to fix our pistol run and maybe post plan I guess. And I think will be so much better if we could do that. But it's Paper X, you never know. khi mà đã là Paper X thì chúng ta ก็นะครับไปมาสเตอร์ลอนดอนเราก็ต้องแก้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิสตอลราวของเรานะครับแล้วก็โพสต์แพนของเรานะครับถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมแต่ก็น่าสุดท้ายก็เป็นเล็กอยู่ดีครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น And now Jing, I'm gonna talk to you looking so cute with the conical head. Incredible consistency and resilience that we witnessed from you and the whole team, right? So the question is, what does this trophy say about the level of confidence and the caliber for Paper X? อยากรู้ว่าถ้วยที่คุณได้มาในวันนี้มันบูสต์ความมั่นใจไปมากขนาดไหน I think this shows that like what we worked on, we really like how do I say? Because like we have been working on our like mental strength and stuff for like the past year. So now that we came back from the lower bracket and won the whole thing and survived 2 BO5s and won like kind of clean 3-0 both games, I think our hard work is showing off and I'm really happy for that. Việc phải rơi xuống nhánh dưới rồi phải thi đấu với một lịch trình rất là dày đặc nữa cũng đã khiến tôi ก็นะครับปีที่แล้วทั้งปีนะครับรู้สึกว่าเราโฟกัสเรื่อง mental เรามาเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกดีครับที่มันได้ออกมาโชว์ในวันนี้นะครับเมื่อวานแล้วก็ lower run ไปโบ5 3-0 วันนี้เราก็มา 3-0 นะครับรู้สึกว่าพัฒนามาจริงๆครับเฮ้ยใครเลี้ยงเลนเบดกูแบนนะเว้ยมึงจะเลี้ยงกันทำเชี่ยอะไรวะ Matchup, there's been a lot of discussion around you versus Primi and kind of the pressure that comes with it. How were you able to mute it all out, put that all behind and dominate in the server today? Vâng, something việc mà something chơi chẹt vẫn là một cái điều gì đó mà khán giả thực sự rất là đón chờ và đã có rất là nhiều những cái thắc mắc những sự thảo luận về việc something và Primi áp lực đằng sau lưng đó. Vậy thì điều gì đã giúp cho something có thể vượt qua được những áp lực và hủy diệt toàn bộ series ngày hôm nay ở something? I think I don't really care who I'm gonna play versus because at the end of the day, Primi is also a human. He can make mistake. So yeah, nothing much. Same mindset for London? I mean, let's see. It's been a while when we got a first seat in the Masters. So let's see. But I think yeah, it's gonna be the same mindset, game by game, round by round. That's it. W something bro คำถามคืออะไรไม่รู้นะแต่พูดถึงพิมมี่ว่าพิมมี่เขาน้องก็เป็นคนใช่ไหมคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ครับนะพิมมี่ก็คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะลั่นทุกวันนะครับส่วนมาสเตอร์ลอนดอนก็ไม่เซตเดิมครับโฟกัสเกมไปเกมราวไปราวครับผม Did I just see you holding your first Pacific trophy? Vâng ạ, Invia hãy cầm chiếc cúp Pacific đầu tiên của mình đi ạ. เฮ้ยได้ดีด้วยแล้วหลุดมาจากซีเคนแล้วครับเฮียเฮ้ย Okay. How is it? It feels amazing to finally win. So yeah, it's like a first of many. I think it's a very good like confidence boost for me. I'm really happy about it. So yeah. รู้สึกไงบ้างกับการชนะในวันนี้ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่าการชนะในวันนี้ทำให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะมากครับในตัวเอง And also, you know, people always talk about what a huge task it is to play the initiator role for Paper X. Yet you're able to play your best game with the team. So this Pacific Trophy, why is it special for you, and what does it mean to you? เนื้ออะไรเทเบิล Chơi initiator cho Paper X vẫn luôn là một cái công việc. คำถามคือว่าเขาว่ากันว่าการเล่นโลอินิชิเตอร์ให้เป็นเปเล็กนี่เป็นโลที่ยากนะเพราะทีมมันบ้านทำเกินแต่คุณเล่นได้ไม่ใช่แค่ดีแต่เล่นได้ดีมากๆมันเป็นไปได้ยังไง I think for me, I mean, I think Alex has mentioned it before. I think it's like one of the harder roles, especially in this team. But I mean, the past few months, my teammates have been helping me a lot, despite me struggling in some moments, and I really appreciate them and the coaching staff as well. Like they've helped me a lot gain back my confidence from those rough moments. So I think it's special because I get to help out all of the boys shine also. So yeah, I'm really happy about it. ก็แบบนี้ป่าเล็กเคยพูดนะครับว่าโรนิชิเตอร์เป็นโรที่ยากนะครับแต่ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมแล้วก็ทุกคนในทีมเป็นเล็กนะครับที่ช่วยผมมาถึงทุกวันนี้เนาะผมรู้สึกดีนะครับที่
ได้เป็นหนึ่งส่วนที่ทำให้เพื่อนๆในทีมทุกคนเนี่ยได้ฉายแสงนะครับเชี่ย One player join us for the interview. เซตอัพให้เพื่อนฉายแสง For the boys, also helped out with preparation in the booth, supporting Alex, calming him down a little bit. You do so much for the team. Just talk to us about what it means to you. It means a lot, especially as a guy that learned from a lot of heavy structure, and I had to come into an environment where a little less structure, a little more chaos, where you don't really know what's going to happen at any time. But I'm just appreciative that the guys trust the ideas I bring. And I'm glad we were able to bring this grand final to a close today. เขาถามรู้สึกไงบ้างเวนเลอร์ที่มาช่วยเปเปอร์เล็กมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกดีครับผมเคยอยู่ในทีมที่แบบเป็นระบบระเบียบมามากๆนะครับจนกระทั่งมาอยู่ทีมนี้นะระบบระเบียบนี่อาจจะหายากหน่อยแต่ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่าทุกคนก็ทำเต็มที่และก็ได้โชว์ทุกอย่างโชว์ศักยภาพตัวเองบนเวทีนะครับ totally chaos around here. But Alex, now over to you because you guys had 2 maps spanned away from you, still finished 3-0, very strong game. Probably one of the best quality Valorant that we've ever witnessed in years and years of VCT history. And your timeouts, they never fail. And we witnessed that during the entirety of the roadshow here in Vietnam. Just how proud are you of how the team has evolved and of what you guys were able to showcase today? I'm ultra proud of the boys. I think getting first seed and after that being dumped down in the lower bracket obviously gave us a lot of stress. And the fact that we are able to come back and win stage 1, I think it's a job well done, and I'm very, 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 very proud of it. Tôi không có gì muốn nói hơn ngoại trừ việc tôi đang cảm thấy rất tự hào với cả những người học trò của mình. Chúng tôi đã phải bơi xuống dưới nhánh thua có một hành trình cực kỳ dài đi lên và bây giờ chúng tôi đã có được chức vô địch. ก็ป่าเล็กก็บอกนะครับรู้สึกภูมิใจในน้องๆนะครับเราเปิดมาสายล่างบ้างเล่นไม่ออกบ้างแต่สุดท้ายก็มาชนะได้ตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจในน้องๆทุกคนมากนะครับ Congratulations box ด้วย I'm gonna let you guys celebrate and stay with us everybody because we have stage 2 draw show coming after. เฮ้ยแชทดูไหมดูจับสเตจ2ไหมดรอโชว์ดูไหมดูหรือไม่ดูสเตจ2ว่าใครจะอยู่กลุ่มอะไรดูไม่ทีห้าทุ่มใช่ไม่ใช่ดูโอเคมาถามได้ไหม W คืออะไร W คือสวยครับแบบว้าวสวยวินอะไรเงี้ยผมจับเลยเหรอไม่อันนี้คือจับรอสำหรับซีซั่นหน้าครับไม่ได้จับเพื่อลอนดอนนะลอนดอนต้องรออเมริกาจบซีซั่นหน้าของแปซิฟิกแล้วถ้าไม่ดูจะทำอะไรเอาก็ลงสตรีมไงรอยุโรปดูหมดลมดีรออะไร3-0เลยแมนแชทขอพูดนิดนึงนะไอตัวเรียนที่มันมาที่หลังเว้ยมึงก็อย่าไปไอ้นี่มันเยอะโอเคไหมเพราะว่ากูดูทรงหน้ามาจากช่องหลักมันเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปโดนมันเลดเบดนะโอเคป่ะใครที่แบบเรียนอ่ะอย่าไปสนเยอะตอนแรกยังไม่มีเลยลอนดอนนี่รวมทุกทวีปเลยไหมทุกทวีปเลยครับแฮนน่าไม่มี MVP เหรอวะว่ะ KDA หน่อยน้องรักได้ครับเราไปดู KDA ระหว่างรอไหม3 แมปโหไอ้นายดีสุดนะไอ้สัตว์เอ้ยเอารายการหน้าถือว่าอย่างน้อยเนี่ยมึงสเตจคิกออฟเราอย่างงี้คิกออฟคือเราแบบอย่างเงี้ยคิกออฟคือเราอย่างนี้เลยอะสเตจ1คือเราอย่างงี้ใครไม่รู้สเตจ2ทะลุกล้องไปละใช่ไหมลอนดอนคือไปละเนาะแต่คิวห่างกันไม่เยอะป่ะไม่จริงมันต้องอันนี้คุณเล่นโลเฟกจริงไหมครับคุณยิงไป63ตัวใน3 แมปอะ
คุณเล่นโลเฟกจริงไหมครับจีสันครับฮะสแตทบ้าห่ำเกินว่ะบวก13ไม่พอไอซี30อะมึงเฮ้ยยูอินเซนหรอยูโซกูดอะมันเกินนะครับว่าไงครับปิดกูall right ไหม you want a British accent ทันปะวะทันไหมไม่ทันแล้วโทษทีเขาโหดว่ะนั่งงอนแล้วงอนไปเฟิร์นจับตอนไหนเดี๋ยวจับแล้วเนี่ยอีก2 นาทีมั้งเดี๋ยวจับแล้วนี่มาแล้วมาดูโชว์กันเราจะอยู่กลุ่มไหนวะแชท Here in Ho Chi Minh, Vietnam, but now it's time to look ahead. Welcome back, everyone, to the two draw show of Pacific, where half our teams will be swapping groups, and all of our 12 teams will be fighting and giving their best. บ้านแดงเคยไม่ได้กดไลค์ให้หน่อยดิบ้านแดงจะ2,000 ไลค์แล้วบ้านแดงช่วยหน่อยเร็วSau màn ăn mừng của PaperX thì thưa các bạn khán giả thân mến, chúng ta cùng nhau tới với cả phần bốc thăm để chia bảng thi đấu ở tại sân khấu VCT PACIFIC Stage 2, nơi sẽ có những sự thay đổi về bảng thi đấu, về thể thức một chút. Chúng ta sẽ chuẩn bị tới ngay với cái phần bốc thăm này. Now Long here and I will be assisting. เลดเบดแปลว่าอะไรแบบว่ายุให้โมโหอ่ะ And also Rome for the draw show, and everybody please give them a big อันนี้ round จับ of ซีซั่นหน้าครับส applause. เตจ Give them a 2ครับ warm welcome for their ยุ beautiful ให้โมโห Vâng ạ, thưa các bạn giả thân mến, bên cạnh chúng tôi đây là Alex please calm down. và Rome từ đội ngũ vận hành giải đấu của APAC, và hai anh ấy sẽ là những nhân vật chính ở trong màn bốc thăm của VCT PACIFIC Stage 2. Một lần nữa xin được dành những tràng pháo tay thật lớn dành cho Alex cùng với cả Rome ạ. Okay, Alex, thanks for joining us. Yeah. Why don't you say hi? Yeah, thank you for the warm welcome, guys. I'm Alex from the competitive operations team over in Singapore. I'm going to be joined by my teammate Rome, who's going to be helping me do the draw show for stage 2. Okay. Before we start, again, just want to say big shout out and congrats to PaperX for taking home the victory here during the grand finals, as well as our other teams that are going to represent the region at London Masters. And of course, a shout out to our fans who came out to Vietnam this weekend. It's been absolutely amazing. Vâng ạ, thưa các bạn giả thân mến, đây là Alex tới từ đội ngũ vận hành giải đấu của khu vực APAC. Anh ấy gửi một lời chào nồng nhiệt nhất tới các bạn khán giả đang có mặt ở tại Thi Sky Hall, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam ngày hôm nay. Bên cạnh việc chúc mừng PaperX là lên ngôi vô địch ở tại PACIFIC Stage 1, chúng ta cũng sẽ tiếp tục dành thêm những lời ngợi khen dành cho các đội tuyển đã đại diện với cả Master London. Và tất nhiên rồi, shout out cho các bạn khán giả thân mến đang có mặt ở đây ngày hôm nay. Right, Alex. How's this gonna work? Give us the rules. Alrighty, so if you didn't join us last season or need a quick refresher, this is how it goes. We're going to be swapping teams between our two groups in pairs, and the position of these groups are based off playoff finalization. So unlike last year, we used groups. This time, playoffs does impact this ranking. Wait, playoff does? Okay. ตอนนี้ก็ไม่เจอ FULLSENSE มาวะvận hành giải đấu của APAC trong mùa giải trước thì sẽ có một vài sự thay đổi về cái thể thức bốc thăm các cặp đấu ở tại VCT PACIFIC Stage 2. Ở VCT PACIFIC Stage 2 thì các cặp đấu sẽ hoán đổi vị trí với nhau từ bảng Alpha sang bảng Omega theo từng cặp đấu. เดานะไม่น่าเจอนะเพราะว่าถ้าเอาเพลย์ออฟมันนำอ่ะแบบมันเกี่ยวอ่ะ tình huống bốc thăm để xem rằng là để Alex có thể giải thích rõ hơn nữa rằng cái cơ chế bốc thăm sẽ là như thế nào. Okay, so a bit different from the 1 last 2 round that 3 we had. We have all the teams lined up from Group Alpha and Omega. Talk to us about the draw. Yeah, so we're going to go up the rankings in pairs, starting with 5-6, then 3-4, and 2-1. Rome here is going to prepare 2 balls. One will contain one of each number of these pairs. Balls? Yeah. Ok, chúng ta sẽ cùng nhau đi theo thứ tự cho các bạn khán giả thân mến. Ở giai đoạn playoffs của mùa giải trước thì đã chia ra chúng ta hai cặp đấu là Alpha và Omega rồi, và thứ tự của các đội tuyển đều dựa trên sau khi mà VCT PACIFIC Stage 1 kết thúc. Và bây giờ ta sẽ cùng nhau bốc thăm từ thứ tự từ seed 6 đổ lên trên seed 5 theo cặp. Và ở trong cùng chúng tôi sẽ có 2 quả bóng được đưa vào từ Rome. Là 5-6, 3-4 và 1-2. Bốc thăm được con số nào thì hai đội tuyển ở con số đó của bảng Alpha và Omega sẽ đổi chỗ cho nhau.
All right, Rome is busy over here, already getting things prepared. How are we gonna do the draw? Yeah, so once the balls are placed in, I am going to draw. I have not seen what Rome has put into which ball, and this is blacked out from the side, so I have no idea what is actually in here. I'm going to go ahead and draw a number. In an exists example, if I was to draw 6 of the 5-6, we would swap Jen and Veryl. Vâng ạ, anh Alex vừa mới chia sẻ lại cho chúng ta về cái thể thức về bốc thăm đúng không ạ? Ở trước mặt các bạn đây là một vùng đen bên ngoài không nhìn thấy được. Anh Alex cũng sẽ không nhìn thấy được rằng là Rome đã bỏ con số 5 và con số 6 vào theo thứ tự như thế nào. Và tất nhiên rồi, Rome cũng sẽ khuấy hai quả bóng ấy lên để cho anh Alex bốc. Và anh Alex cũng đã giới thiệu thêm và giải thích lại thêm một chút nữa rằng khi chúng ta bốc được con số 5, ví dụ con số 6 đi, thì JJaz cùng cả Veryl sẽ đổi chỗ cho nhau và tương tự như vậy. ไม่มีสิทธิ์เจอครับ Hoặc là tương tự như vậy. ไม่มีสิทธิ์เจอไม่มีสิทธิ์เจอ Okay, sounds good. เฮ้ย Everybody สวัสดีครับคุณแม่ understood, สวัสดีครับ All right, let's go. ไม่เจอ So I ไม่เข้าใจ witnessed ดูเลยเดี๋ยวก็รู้แล้ว Rome putting in 5 Yeah, and Rome มาส put ลับ it in there, so we're good. คือที่แน่ๆไม่เจอเป็นเล็กครับ Để công bằng thì tất nhiên rằng là anh Alex sẽ phải nhìn đi rồi đúng không ạ? Okay, Khi we're này ready, mới chơi Alex, Premier let's go. Which is gonna be? Okay, một quả bóng được bốc lên từ anh Alex và nó sẽ là số 5. เลข5 สลับกันใครวะ So, taking 5, that means Team Secret. Secret and Zeta will swap positions. Okay. And for clarity, could you please open the other ball? Okay, this ได้ is หนองชิ้น kind นี่ of, หาย we นะ need to make changes here. hey. For the one, because, hey. My script this time, we had a pretty good finals, all right? Okay. Ok, số còn lại ở trong hộp là con số 6 đúng không ạ? Vậy con số 6, hai đội tuyển ở vị trí hạt giống số 6 sẽ không đổi chỗ cho nhau. Chúng ta sẽ cùng chờ đón cái lượt bốc thăm đầu tiên của Alex mà thôi. Và đó là hai đội tuyển sẽ đổi chỗ cho nhau. Và bây giờ thì Rome đang chuẩn bị bỏ vào trong hộp này hai con số là 3 và 4. Tiếp tục anh ấy sẽ khuấy hai quả bóng trong hộp ấy lên và Alex sẽ là người bốc. So Alex, ใช่ครับ อันนี้จับเพื่อซีซั่นต่อไปครับ จับเพื่อซีซั่นต่อไป Ready? แข่งปีนี้ครับสเตจ2แข่งปีนี้แชท số 3. Number 3. เว้ย So, 3 คือใครวะ we take number 3, KRX. We'll swap with RRQ. Vâng ạ, các bạn nhìn thấy rồi đúng không ạ? Vậy là RRQ sẽ đổi chỗ cho KRX. รอสุดท้ายรอสุดท้ายมึงรอก่อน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  Anh Alex cũng sẽ lấy มึงรอสุดท้ายกันมึงรอสุดท้ายกัน còn lại ở trong hộp đen này. Okay, now we're down to our last draw. แชทเราอยากจะอยู่ซ้ายหรืออยากอยู่ขวาวะ You're good at this. เอาเลข2เถอะเอาเลข2นะเว้ยไม่เอา1นะ Yeah. By the way, guys, Rome is a super viral guy when it comes to draws. You don't want to mess with him nhé. All right. Vâng ạ, và chỉ còn lại hai quả bóng thôi là số 1 hoặc là số 2 và Alex anh ấy đang lấy ra cho mình một quả bóng và nó sẽ là số อะไร số อะไร của Alex. And Số the 1. last swap is ones. 1, so that means Paper X and FULLSENSE swap positions. Okay, and we're done. Chúng ta xong rồi các bạn ạ. Vâng ạ. Okay, and we're done. Chúng ta xong. global IQ หน่องชิมเซต้าเจนจีฝั่งนี้ T1 KX Deep MTS Varel คือมึงดูความเชี่ยนี้นะ Frost Joey Crew มึงว่ายังไงวะ GG คลับสักวันผมเชื่อว่าพวกเราจะทำได้ครับเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยเจอทีมระดับเทียร์ 1ไม่ได้แพ้น่าเกลียดด้วยนักแข่งทุกคนทำเต็มที่แล้ว ขอบคุณครั ผม บ ภูมิใจมากเลยที่ได้เชียร์สู้ๆต่อไป FS สักวันต้องเป็นวันของพวกเราและก้าวข้ามกำแพงนี้ได้ จริงครับ W ครับผมแชร์ว่ากลุ่มไหนง่ายกว่าอัลฟาหรือโอเมก้าจัสแม่กูซื้อโจ๊กมาให้กูซึ่งกว่าเดิมอีก โอ้ยขอบคุณนะโปรเฟสเซอร์ครับโอ้ยกินให้อร่อยแมนอย่างน้อยก็กินอร่อยหน่อยไว้เนาะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยโอเมก้า ขวาตึงกว่าเหรอทำไมวะไม่หมายถึงว่าถ้าเรานับเป็นฟูลเซนนะเข้าใจปะคือไม่แบบ
ถ้าฟูลเซนมาอยู่ตรงนี้เป็นเบรกก็ไม่อยู่ไงมึงอย่านับอันนี้นะอย่านับเป็นเบรกใช่ไหมคือสำหรับกูนะไอ้หน่องชิมกับเจนจีนะแม่งเป็นทีมที่ ตอนนี้คาดเดาเชี่ยอะไรไม่ได้แล้วอะสำหรับกูอะใช่ไหมถ้าแม่งลั่นเชี่ยอะไรขึ้นมาก็ลั่นเลยอะส่วนRQGE ก็รู้มือกันโหดอะเอาไอ้สัตว์ตกใจหมดเชี่ยคุณนุกโดนแฮ็กคุยเซต้า POB เออส่วนโอเมก้าถ้าถึงตอนนั้น KAIX ปรับมาได้ก็น่ากลัวอยู่นะเว้ยเชื่อใจไปครับแชททุกคนครับ ก็เหมือนก็นี่ไงกำลังจะพูดเนี่ยจีนซีจบไปแล้วครับนะทุกคนนะสำหรับ ไหนวะแปซิฟิกเอ้ย ใครมีลิงก์ลิควิดพีเดียปะวะดูแต้มอ่ะ ดูแต้มมีปะมาสเตย์2โอ้ขอบคุณครับซารุจิครับ W ไม่ไอแต้มแชมป์อ่ะ แต้มแชมเปี้ยนไหนวะอันนี้นี่ how do I okay this one ตอนนี้แต้มอยู่ที่4โอ้โห16แต้ม12แต้ม10แต้ม7 6 5 4ใกล้ๆกัน not bad แต่มันใกล้ๆกันอยู่ที่1ห่างเกิน2เท่าเลยเยอะอยู่สัปดาห์หน้า EWC ต่อเหรอศรัทธาไหมหมดแล้ว ใครชนะเป็นไปเลยครับ 3-0 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนนะสำหรับ VCT Pacific Stage 1นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันดับ1 Paperix นะครับ Qualify ทั้ง Master London กับ EWC ได้ถ้วยแล้วก็เงินรางวัลนะครับ ซึ่งมันไม่บอกประวัติเท่าไหร่วะหรือไม่มีวะไม่รู้นะ มันจะไม่บอกนะครับผม แล้วตามด้วย Full Sense Master London แล้วก็ Global Esport นะครับผมที่3นะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาเท่าไหร่วะตั้งแต่3 เมษาจนถึง17 พฤษภานะครับ เดือนกว่าเนาะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาเนาะอยากขอบคุณก่อนเดี๋ยวเราไปดู Discord เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มเฟซนะแต่นี่ขอบคุณทุกคนจริงๆนะขอบคุณจากใจที่ยังมานั่งดูด้วยกันยังมานั่งเชียร์ด้วยกัน คนดูเราเป็นแบบเกือบ10,000อะหน้าช่องเรา ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆแล้วขอบคุณด้วยที่ มันก็มีเลื้อนแหละ แต่มันน้อยมากๆอ่ะแบบ10,000 คนกูแบนไปแบบ2 คนน่ะ3 คนน่ะ รวมกันทุกบ้านน่ะ มันพวกมึงแม่งน่ารักเว้ยแชทขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆจริงๆนะเว้ยนะขอบคุณมากๆนะครับ ก็เรายังมียุโรปอยู่เรายังมียุโรปอยู่ยังไม่ไปไหน โอเคไหมก็อาจจะหลัง วันนี้หลังยุโรปจบเช้านี้อ่ะก็อาจจะพักอาจจะไปคุยหน่อยนะไปดูก่อนว่ายังไงต่อนะ โอเคไหม
แบบที่ทุกคนก็รู้นะครับนะหลังจบยุโรปอเมริกานี้นะก็อาจจะต้องไปคุยกับปามาก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะจากใจนะที่ซัพพอร์ตกันมาที่ดูกันมานะครับนะเลิฟ everyone bro เลิฟ everyone bro ขอบคุณมากๆนะครับนะเรายังมียุโรปอยู่เรายังมียุโรปอยู่นะค่ำคืนนี้นะรักมึงได้ยินไหมได้ยินขอบคุณนะรัก everyone นะหวังว่าจะรอดไปด้วยกันกูก็ไม่อยากไปไหนหรอกโอเคไหมมาอัปเดตด้วยนะจัดได้ครับจะดูแต่มาเตอร์นูจะดูกับใครพี่เป็นคนเดียวดึกแค่ไหนก็แค่ไหนมานะได้ครับแบมได้นะจะพยายามนะใช่ไหมคือไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะหลังจากนี้ jobless together ไว้จัดนะแต่ยังมียุโรปคืนนี้โอเคไหมดูไหมคืนนี้ดูไหมรอบชิงคืนนี้มีใครดูไหมรอบชิง Vitality Heretic ดูไหมรอบชิงยุโรปมานั่งดูชิวๆกันนะโอเคดูนะ5 ทุ่มนะอันนี้5 ทุ่มใช่ป่าววะ5 ทุ่ม5 ทุ่มนะ5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มเจอกันนะนี่5 ทุ่มนะก่อนไปดูกลุ่มเฟซไหมอยากดูความเลื้อนของคอมมูบ้านเราหรือไม่เนี่ยพอกูจะซึ้งก็ไม่อ่านเอามันอ่านใจมันไอ้นี่เว้ยเกมได้เก่งขึ้นเป็นขอบคุณด้วยขอบคุณนะครับนะซิโร่นะ Love you bro ดูจัดดีวะไม่อยากเหรอ ไม่ดูเสียอารมณ์มาไปดูตัวเลื่อนๆหน่อยหน้าตามันเป็นยังไงมันจะร้อนเอาเหรอถ้ามันอุบาทเกินกูปิดโอเคปะโอเคไหมถ้ามันอุบาทเกินก็กูปิดโอเคนะถ้าแบบมันเลื้อนแบบมันด่าเลยอ่ะอันนี้กูไม่เอาโอเคนะแต่ถ้าแม่งติดตลกก็โอเคดูกันขอไปแง้มไปดูหน่อยแง้มไปดูนิดนึงไปไอ้ที่นี่เลื้อนไปครับอันนี้เป็นการตั้งคำถามไม่มีอะไรเนาะ กูไม่เก็ตจริงๆนะไม่มีไลน์อัพคนไทยเก่งกว่าชุดนี้แล้วเหรอไอเชียตอนทารอนก็ถามตอนเชียร์นี้ก็ถามมึงจะเอาใครมึงจะเอาแบบเอากู5 คนไหมลาดบอสเจแจลาดบอสเอาไหมเดี๋ยวกูเองเจแจลาดบอสโอเคป่ะไม่ต้องเถียงกันไม่เอาเฮ้ยเสื้อสวยนะเนี่ยไม่ละใครบอกไม่มีใครไปเปิดกูใช่ไหมW ครับอันนี้ W ครับเฮ้ยก็ไม่มีอะไรเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะหรือมันโดนลบไปแล้ววะเฮีย ตลกว่ะหรือมันโดนลบไปแล้ววะแชทมึงดูดีๆมีเหรอไอ้นี่มันเด็กเที่ยจริงๆเลยว่ะไอ้สัตว์เห็นโดนลบเยอะอยู่ในเคสโซเดี๋ยวเปิดดูนะอะไรวะเฮ้ยก็โอเคนี่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีอะไรปะวะใช่ไหมหรือว่ากูไอ้นี่เองอะไรอันนี้คืออะไรครับทำไมนักพากย์ถึงไปพากย์ตามเกมทำไมอุ้ยเอาแล้วช่องหลักมันเกิดอะไรขึ้นวะแชทอุ้ยพวกเลยมาอยู่นี่หมดแล้วไม่เอานะช่องเราไม่มีแล้ว
โอเคนี่หรือว่ากูไม่รู้อาจจะโดนลบแมสใช่ไหมวันนี้เล่นดีนะ ก็สูสีอยู่แต่ก็น้ำปิดไม่ลงอยู่ดีอ่ะต้องยอมรับว่ะปิดไม่ลงจริงจัดได้เจอไปแล้วเหรอจัดได้เจออะไรวะไหนแป๊บนึงไหนดูดินิวเอสมันต้องกดนิวโพสอ่ะจัดไปดูซีเอสรอบชิงเหรอจบแล้วครับมีมอส30ครับแต่เอาจริงมากกูรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะไอ้ตั้งแต่ที่มันมีโหมดเชียร์เนี่ยในกลุ่มอโลอ่ะแม่งเลี้ยนกันแบบละนาวอ่ะแต่กูว่าน่าโดนลบไปเยอะละแอดมินทำงานกันหนักส่วนตัวกูรู้ว่าไอ้เหี้ยมึงโพสแบบไม่ต้องนี้เลยมึงโพสแบบให้รู้เลยแอดมินรู้นะเป็นใครแต่มันเขาจะมาแอดมินรู้ไปมันก็ไม่ได้มันจะบางนั้นอีสปอร์ตได้จริงเหรอถ้ามีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องโอ้โหพี่การโอ้ยพี่การโอ้ยปิดติ๊กที่กูด้วยไอ้เหี้ยมันรู้ไหมว่าเห็นแอคจริงต้องเป็นแอดมินครับแอดมินไหนเคนโซส่งอะไรมาวะจัดได้เจอไว้แล้วก็เชียร์แล้วไอเคนโซนะไอเคนโซน้องเดี๋ยวกันนะมึงอันไหนดูดิสก่อนไปปะแช่ผมท้อมันก็ท้อทุกคนฝากหน่อยนะอย่าลืมไปให้กำลังใจพีเออร์ด้วยนะโอเคไหมอย่าลืมไปให้กำลังใจพี่ทีมคิวกล้องเก่งนายด้วยนะโอเคไหมนะสัตว์ไม่ใช่กูเฮ้ยจะไปไหนหรอเรื่องจัดก็อาจจะต้องแบบไปหางานหรืออะไรอย่างงี้ครับตั้งแต่ทารอนบิดตังไปแล้วก็แบบไม่มีสังกัดอะไรเงี้ยป้ามาเขาก็เป็นห่วงเรื่องอนาคตครับ EWC Pacific Qualifier พี่ดูไหมพี่ต้องดูตารางก่อนนะว่าอะไรจะเป็นยังไงเกมผีก่อนหรอเขาไปกินข้าวก่อนได้ไหมเดี๋ยว5 ทุ่มมาใหม่5 ทุ่มมาใหม่พอสปอนมันก็หายแล้ว ไม่ได้ชวนเขามาในบลูสปอนจัดก็หมดสัญญาแล้วที่เป็นสปอนเติมเกมนะรายปีมันก็หมดแล้วแล้วก็โดนทารอนอมตังประกันไม่มีอะไรเงี้ยปามาก็เป็นห่วงครับปามาเป็นห่วงอยู่ข้างแจนะขอบคุณครับพี่การขอบคุณพี่ชายปามาคือแบบอยากได้แบบเหมือนไอ้นี่ไงเขาก็แบบเป็นห่วงผมเห็นแขนของครูมันใหญ่มากเลยแล้วก็เส้นเลือดแล้วก็กล้ามมันใหญ่มากเลยผมมีความรู้สึกว่าเขากำลังทำอะไรบางเฮ้ยพี่บูเป็นอย่างนี้แล้วหรอเฮ้ยกลัวจะเปลี่ยนมูดเลยหัวกูเปลี่ยนมูดเลยไอ้สัตว์กูเจอพี่บูพูดอย่างงี้หัวกูเปลี่ยนเลยหัวกูพี่บูใจเกเรพี่บูเสียงพี่บูแกแบบผมเห็น ดู แข ดิ นของครูผมเป็นใหญ่มากใหญ่มากเลยแล้วก็เส้นเลือดแล้วก็กล้ามมันใหญ่มากเลยพี่บูสายนี้กันก็ไม่บอกเขากำลังทำอะไรบางโอ้โห hell นะเบล what the hell พี่บูอันนี้จริงใช่ไหมไม่ใช่ AI ใช่ไหมบอกกูทีใช่ไหมไอ้สัตว์จริงใช่ไหมจริงไอ้จริงโอ้แดดขอบคุณครับพี่ตบูครับโอ้ my god พี่บูโอ้พี่บูถ้าผมรู้พี่บูเป็นอย่างนี้แล้วก็คงสนิทกันนานแล้วพี่ที่ผ่านมามันอาจจะใช้เวลาไปหน่อยไงเสียงหวานขนาดนี้
รวะสัตว์เราแบนแม่งไหมเราแบนแม่งไหม W Killer HTTPS W Killer ครับ // ซัดเลยปะแบนเลยปะ www.facebook.com/ แบนเลยปะ share /p /1 rjw beep / ขอบคุณครับคิลเลอร์ขอบคุณด้วยครับเดี๋ยวเปิดนะจานเห็นโพสในเฟซยังโพสไหนอ่ะคุณบีเมื่อกี้แต่ก็เปิดเข้าๆก็ไม่มีอะไรนะแดแฮมโอ้ย W Art ว่าโอลซู W Artist ครับไอ้จานมึงโดนดักด้านไหนครับผมเลื่อนตรงไหนแค่บอกว่าพิมมี่โดนตีสอนเชิงดูเด็กน้อยไปเลยสงสารจัดแบนผมเฉยเลยไอ้จัดไอ้ถั่วมึงโลกสวยเกินพิมพ์แค่นี้ยังแบนเลยไหนมึงรู้ไหมมันพิมพ์อะไรไอ้สัตว์เอาไปโพสแค่นี้ไอ้ส้นตีนตัวที่กูแบนอ่ะเดี๋ยวก่อนไอ้นี่เนียนตัดบอกพิมพ์แค่นี้กูตามเป็นบ้าแม่งเลยไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่เนียนโทษทีเฮียกูไม่แบนมั่วใช่ไหมแชทให้กูใส่แม่งเลยบ้าใส่แม่งเลยบ้าเอาตามเมียนมาเลยเหรอเอาเหรอตามเมียนมาเหรอปามึงปาสัตว์กูว่าได้ลงเพจแน่ๆเอาไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมันจะชกกูทำเชี่ยไอ้คิดโดนแบนแล้วมันร้องให้นายสัตว์โดนแบนแล้วสติแตกฮาฟแตกอะไรวะ30 มึงดูมันดิไอ้เชี่ยเอ้ยดันหน่อยครับพ่อมึง ไอ้เหี้ยไอ้กูชอบอ่ะไอ้เหี้ยนี่ใครวะสัตว์ไอ้มึงใครวะไอ้เหี้ยกูชอบมึงใครเนี่ยไอ้มึงเปิดตัวนี้เหี้ยกูชอบอ่ะอุ้ยเฮ้ยไม่ได้ติดเพื่อนเฮ้ยไอ้ยังไม่ได้ติดอุ้ยแอคหลุมจัดเองมาไม่ใช่แอคหลุมกูครับแชทมึงก็รู้กูไม่แบนใครมั่วไอ้เหี้ยก่อนกูแบนกูก็เตือนตลอดไอ้สัตว์มึงเลื่อนเองก็อย่ามาร้องไอ้หน้าหีไปครับไปแบนกูมาไอ้ป่องมานี่มาควันขโมง ทะลอนก็บิดเงินก็ไม่ได้เล่นแรงเท่าไรก็ไม่ขึ้นอิ่มสักทีหัวก็เถิกโดนล้อว่าเป็นหัวถั่วเชียร์ทีมไหนก็มีแต่แพ้ทุกทีโอ้ชีวิตเจ๊จัดทำไมมันเศร้าอย่างนี้บุญธรรมมาน้อยหรือฟ้ากลั่นแกล้งกันอยากจะขอพักใจที่อ่อนล้าให้เจ๊จัดคนนี้เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยขอดินหน้าโปรไฟล์เลยครับเฮ้ยคืออะไรอ่ะโอ้โหน้ำตาจะไหลว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮียเฮ้ยเฮ้ยมันตอบเมนกูแชทมันตอบเมนกู
มึงดูมันดิไอ้เคียไอ้ที่มันสู้มือจัดเลยว่ะอีเชี่ยไอ้ที่มันสู้มือจัดเลยว่ะไอโกแอสปารากัส4991พิมพ์แค่นี้นะครับอย่ามั่วนะเอสหัวโง่หลงมึงได้ปะวะอย่ายอมอย่ายอมเหรออย่ายอมเหรอเอาวะสัตว์เฮียเจอกูเฮียเอาแม่งเลยปะเอาแม่งเลยปะอะไรมันเช่นเลยกูอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยพิมพ์แค่นี้อะถ้ากูพิมพ์แค่นี้แล้วเรือนคนอื่นคนเรือนแล้วแค่มาที่ผมด่าอะไรหรือมีอะไรหรือเปล่ามันเห็นผมพิมพ์แค่ลำแบนเลยงงเอาเข้าไปสัตว์แม่งสู้จริงว่ะแม่งสู้จริงว่ะคิดแม่งสู้จริงสัตว์กูแบนไปแล้วช่องมึงหายไปแล้วด้วยกูดูทรงอะแล้วมึงรู้ใจบอสดิรู้จักถามบอสว่าถามเลยวะกูยอมมันจริงว่ะมันมีอะไรอีกไหมมันจะไม่เชื่ออะไรอีกไหมอ๋อไอ้บอสไอ้บอสอีเคียดีเรือนะกูบอกบอสฟันแม่งเลยดิบวะสัตว์ไปเฮียนี่แม่งดิ้นเลยสัตว์ไปเข้ามาปล่อยมึงมาส้นตีนอย่าหาดิพี่จัดเกี่ยวอะไรกับทานรอนหรออันนี้ไม่รู้จริงพี่จัดเคยเป็นสตรีมเมอร์ทานรอนมาก่อนครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วไม่ได้มีสังกัดแล้วครับเป็นสตรีมเมอร์ทารอนก็อยู่กับพวกพิธีมาตั้งแต่แข่งแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีสังกัดครับบทสัมภาษณ์มาแล้วบทสัมภาษณ์อะไรวะฮะเฮ้ยมึงทำอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยอะไรวะมึงทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำไมวะไอสัตว์เอ้ยวาโลทูเอเชียหรอเอ้ยสัมภาษณ์แชทดูไหมวาโลโอ้ยเหี้ยได้อยู่ดูป่ะวาโลทูเอเชียดูไหมวาโลทูเอเชียเตียนไม่ดูเหรอเขาไปพักเดี๋ยวมาดูยุโรปฟูลเซนโพสต์แมชอินเทอร์วิวเดี๋ยวเอาป่ะ Post-match press conference today, we have FULLSENSE with us, Leviathan, JJaz, Killua, Primi, Cruz, and Coach T. Please note that we've got live Vietnamese translation today, so we appreciate your patience as we move through that process. Xin chào mừng mọi người đến với buổi phỏng vấn báo chí sau trận đấu. Hôm nay chúng ta có sự góp mặt của FULLSENSE, bao gồm Leviathan, JJaz, Killua, Primi, Cruz và huấn luyện viên T. เหนื่อยจริงโอ้ดูหน้าพี่ทีมดี buổi phỏng vấn sẽ có Damn NT bro phiên dịch tiếng Việt. Mong mọi người kiên nhẫn đợi dịch xong trước khi bắt đầu các phần tiếp theo. Before we open for live Q&A, we will first hear each player's thoughts on the game, and we will start with you, Coach T. จินเลยต้องหัวเนี่ย Pause for มึงคิดดูดิ translation. มันเปื่อยจนกลายเป็นต้นไม้แล้วอ่ะแชทมันหนักขนาดไหนวะ มันเปื่อยจนมันกลายเป็นต้นไม้แล้วเนี่ยเฮ้ยน้องเอ็นทีอะเดี๋ยวพี่ไปเอาไข่กูมิ่งไถให้นะโอเคไหมโชคดีนะพี่มีสปอนเซอร์เป็นไข่กูมิ่งโหถ้าไม่มีนิยาคงเยอะนะครับอย่าลืมนะครับไข่กูมิ่งเชียกูเข้าดีป่ะ Trước khi tiếp nhận các câu hỏi, chúng ta sẽ nghe xem các tuyển thủ của chúng ta có chia sẻ cảm nghĩ gì về trận đấu của họ ngày hôm nay. รู้สึกภูมิใจทุกคนครับที่ไม่ยอมแพ้ในจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็รู้สึก
ผิดหวังในตัวเองที่ช่วยพี่ทีมได้ไม่ดีพอหรือช่วยน้องๆได้ไม่ดีพอครับประมาณนี้ Damn NT coach bro NT in the chat bro Proud of the boys that we didn't give up NT until coach the bro end. A little bit disappointed coach that T, he bro. couldn't help me as much in the game. For me, I think we did our best. There's still things we need to fix for London. It's good experience that we had on stage. Yeah, I just gotta figure out how to stop them on their attacking rounds. But overall, I'm proud of the boys. We grinded through really a rough week, and at least we improved. ก็สำหรับพี่ทีม hơi นะครับ đáng ผม buồn cho ปกติเขาไม่สัมภาษณ์คนชนะหรอกสัมภาษณ์2ครับทั้งชนะทั้งแพ้ครับตลอดครับทุกเกมแชทเพย์ออฟสำหรับพี่ทีมก็รู้สึกว่าภูมิใจในน้องๆทุกคนนะครับ ที่ทำมาได้ขนาดนี้ในอาทิตย์นี้ที่เราพยายามมาขนาดนี้เนาะรู้สึกภูมิใจในน้องๆมากครับ ก็เสียดายนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรถือว่าได้เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับได้ประสบการณ์บนเวทีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เราก็อาจจะต้องหาทางครับหยุดเปเปอร์เร็กซ์ตอนบุกให้ได้นะครับผมแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในมาสเตอร์ลอนดอนนั่นเองครับบางทีอาจจะต้องเรียนรู้บทแบบอาร์เนลสล็อต ngày hôm nay nhưng mà tôi thực sự tự hào rằng các chàng trai của mình đã cố gắng chiến đấu đến giây phút cuối cùng. Đây sẽ là một kinh nghiệm tốt cho những trận đấu tiếp theo của chúng tôi ở Masters London. อันนี้สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ ครับผมสำหรับผมก็เป็นเกม เว ที่ ลาที่ว่าวออกมามันออกมาเป็นน้ำเต้าหู้ไหมครับดับเบิลยูถั่วเหลือง ฮะ what ขอบคุณสำหรับตัวนี้100ครับขอบคุณครับ what the fuck สี่ครับเพราะว่าครับผมสำหรับผมก็เป็นเกมที่สูสีครับเพราะว่าเราก็แฮชแท็กไฟมาดีตลอดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็แค่กันไม่ได้ครับนะครับ It was a tight match. Just came down to like the defensive rounds that we couldn't do well. But overall, I think it was pretty close. Những trận đấu tương đối giằng co khá là căng và chung quy lại thì chủ yếu là do bọn mình đã không làm tốt ở bên phía phe thủ. เวียดนามเขาแปลดีนะเนี่ยก็วันนี้สนุกมากครับผมแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดครับToday was very fun. I enjoyed the moment. I just don't want anybody to stress out. Hôm nay thực sự rất là vui và mình đã thực sự tận hưởng từng giây phút một ở trên sân khấu. สำหรับวันนี้ผมก็รู้สึกเสียใจนิดนึงครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลดีในอนาคตสำหรับพวกเราครับน่าเป็นประสบการณ์ได้ดีเลย W จิตบอยเบล Feel a little disappointed from the result, but I think it's gonna help us in the future for sure. So it's good experience. Hơi thất vọng với kết quả trận đấu ngày hôm nay nhưng mà mong là cái kết quả này nó sẽ giúp chúng mình cải thiện và đánh tốt hơn trong những trận đấu tiếp theo. สำหรับผมก็เสียดายครับก็บุกดีแต่ว่ากันไว้ก่อนแล้วกันก็เสียดายแค่ครับ ไอ้นายมันยิ้มแล้วตอบคือไอ้เหี้ยแล้วมันขับอะไรกันเนี่ยไอ้มันขับเชี่ยอะไรกันวะฮะมันขับอะไรกันบอกกูสิเฮ้ยมึงดูยี่นะดูยี่คิวดิอะไรอ่ะเอาพี่ที่ไม่แปลเหรอขำไอ้เหี้ยขำ Sorry, I blanked out. A little bit unlucky that we did pretty well on our attack side, but our defensive side was kind of trash. So just feel a little bit unlucky. Cũng may mắn là chúng tôi đánh tương đối tốt khi đang ở bên phe công nhưng mà thật sự là cái màn trình diễn ở phe thủ thất vọng quá. ไอ้คิวมันยิ้มเหี้ยอะไรวะThank you. We will now take live questions. Please raise your hand here in the room or on Zoom, and we will bring you a mic and call you to unmute. Please remember to let us know who your question is for, along with your name and publication. We will be taking one question per person, but you can raise your hand again if you have another. Ui, ใครเป็นคนแปลไว้เสียง Bây giờ sẽ đến phần hỏi đáp.
Nếu mọi người có câu hỏi nào dành cho đội tuyển, xin hãy giơ tay trong phòng này hoặc ở trong Zoom và chúng tôi sẽ trực tiếp đưa mic hoặc gọi tên để bạn unmute Zoom. Nhớ hãy cho chúng tôi biết câu hỏi này dành cho ai cũng như tên cá nhân và đội bóng ไม่ phỏng ขำอ vấn. ย่างอื่นเว้ยไม่ขำ Mỗi ภาษา người มึง sẽ ดู được ดิ đặt một câu มัน hỏi ไม่ได้ và ขำอัน nếu นี้ có เนี่ย thêm câu มัน hỏi ขำ xin อะไรอ hãy ย่าง giơ อื่น tay เว้ lại ย lần nữa. มันขำเชี่ยอะไรกันไม่รู้ไม่เกิดที่เราอยู่หลังกล้องเว้ย จากเกมมีนะครับถามคุณครูซนะครับคือว่าคิดว่าวันนี้เนี่ยผู้เล่นฝั่งตรงข้ามคนไหนครับที่ทำให้แบบว่าเราเหนือความคาดหมายไปเยอะบ้างครับผม แม่งทั้งทีมครับ ส่วนตัวก็ไม่มีนะครับ ก็ อุ้ย ฝั่งตรงข้ามเขาเก่งทุกคนอยู่แล้วครับ ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแค่ ก็เป็นเหมือนตามซ้อมเลยครับ ในซ้อมเราก็สู้เขาไม่ได้ฝั่งกันเนี่ยนะครับ ก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ครับผม Hello, this is Renai from Thailand. This question goes to Pimi. First of all, see you in London. ไอ้ยังใครวะเฮ้ยจากสำนักข่าวไหนวะไอ้บูเวลเหรอ First of all, Renai. เล่นไหนไอ้บูเวลวะน้อง Hello, this is Renai from Thailand. Renai. This question goes to Pimi. First of Renai. all, ลุงเล่นไหน see ลุ you ง in London and Pimi, you look like you doesn't play like yourself today. So what happened? วันนี้พี่ดูเล่นไม่เป็นตัวเองมากเลยครับ มันมีอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่า ไอ้เหี้ย เราเล่นเต็มที่แล้ว แต่ดีเนี่ยดีคุยสองภาษาก็ดีนะ จะได้แบบว่า มีคนไอ้นี่ได้ไง ไม่ใช่เล่นในหน้าบูเวลป่ะแอดมินหน่อยบูเวลอ่ะไอ้บูเวลเดี๋ยวก่อนไอ้บูเวลต้องมาเจอกันหน่อยวะน้องไอ้คองแรจูเลชั่นให้บูเวล ถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกว่าเล่นไม่เป็นตัวเอง ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เล่นเต็มที่แล้วครับผมก็แค่รู้สึกว่าวันนี้อันลัคกี้แล้วก็แค่นั้นแหละครับ อะไรกี้ครับ ไม่เป็นไรมันก็อย่างน้อยอยาก Any รู้ other questions กูว่า from the room? มันก็ดูคำถามอาจจะดูแรงนะ แต่กูว่ามันก็ make sense หน่อยมั้งตรงที่แบบว่า IQ มันเขาเรียกว่าไง มันยิงสแตทมันเวิร์กกว่านี้เนาะที่ผ่านมาแบบทุกเกมเลยนะไม่ใช่แบบเกมเดียว2 เกมอะเนาะก็ แต่คิดว่าIn that case, I will move Okay. to some pre-subs. Okay. So, Cruz, maybe we can start with you. Pacific ใคร has คน won ที่ the ใครวะ last 4 สำเนียงโคตร Masters ดีอ่ะ tournaments. Do you feel any pressure to keep this streak going as ใคร representatives for our region? Not really. I think we just want to do our best. Obviously, we want to win, but I don't think it's a burden on us that we need to win a title for Pacific. I'm doing it for the team, for my family, and for Thailand. So I don't really care about like we need to win for Pacific. I think we are the strongest region, obviously, but it's more about us, not about anyone else. ก็ถามถึงพี่ทีมนะครับว่ารู้สึกกดดันไหมที่ผ่านมาโซนแปซิฟิกเนี่ยชนะถ้วยนานาชาติมาแบบ4 รอบติดคุณกดดันไหมว่าคุณก็ต้องทำเพื่อแปซิฟิกเหมือนเช่นกันส่วนตัวผมไม่แคร์นะครับผมทำเพื่อตัวเองทำเพื่อทีมของผมและทำเพื่อครอบครัวของผมนะครับทั้งโลกก็น่ารู้อยู่แล้วครับว่าแปซิฟิกเราโหดอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายผมก็ทำแค่เพื่อพวกเราเองครับผมได้ยอมแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็ไทยแลนด์ We'll do a question for Coach T. What is it about Pacific that makes it much more competitive than other regions, in your opinion? คิดว่าแปซิฟิกในสายตาของโค้ชทีคิดว่าแปซิฟิกโหดกว่าโซนอื่นยังไง individual ผู้เล่นส่วนสกิลผู้เล่นสูงครับแล้วก็ทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็ไม่ค่อยเล่นช้าอะไรเงี้ยครับ Individually, I think the mechanics in Pacific is the ceiling is way higher. So we play with a lot of confidence, and we do a lot of crazy stuff, and it's hard to stop compared to like traditional
other regions, how other regions play. A question for Leviathan. Outside of competing at Masters, what are you most looking forward to doing in London? Could be food you want to try or places you want to see. ถามนายนะอย่าไปทำอะไรที่ลอนดอนนอกจากแข่งล่ามไปไหนคือไอ้ล่ามคนแรกที่เราเห็นเนาะในวันเนี้ยคือเพื่อนพี่ทีมนะครับเขาไม่ได้เป็นล่ามนะเขาเป็นเพื่อนพี่ทีมที่มาเป็นล่ามแบบว่าไม่รู้คือล่ามไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กูไปคุยกับเขามาเขาบอกว่าอยู่ดีก็เป็นล่ามคนอื่นหายไปไหนไม่รู้ ก็เลยมาเป็นล่ามให้ไอ้ตอนสัมภาษณ์ท่านเจมิสวัสดีครับโซนไหนเก่งสุดครับ ขอบสำนึกแล้วครับต้องแปซิฟิกบ้านเราอยู่แล้วครับผม W bro ขอบคุณครับ LBY ไปไหนไม่รู้ก็ดีกว่าก็แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนพี่ทีมที่ไปเชียร์พี่ทีมไปดูแข่งพี่ทีมแล้วก็ น่ามึงมาช่วยล่ามหน่อยอะไรกันมั้งพี่ทีมเรียนอะไรมาเรียนอะไรวะเภสัชใช่ป่าวะไอ้อะไรเคมีอินเตอร์มาไม่มี nothing ไม่มีอะไรไม่อยากไปทำอะไรลอนดอนเพียงแข่งเดียว W ว่ะ Okay. We'll do another call for live questions in the room. Yes, at the back. นายเอ้ยไปลอนดอนไปดูบิ๊กเบนไปดูแบบอะไรหน่อยไอ้คิดไม่เอาดีว่ะเขาเรียกโฟกัสแข่งไงเข้าใจไหมเป้าหมายมีไว้พุ่งชนไอ้สัตว์ Hey guys, this is for Cruz. So you've been competing since 2020. You've played for different orgs and with different teammates. What do you think makes this FULLSENSE lineup work so well together? ถามพี่ดีว่าคุณเล่นมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้ลอสเตอร์นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยดีที่สุด I think the time invested as a team and the faith that all these boys have with me, because obviously we didn't start off well from the beginning. From our previous teams, we made a lot of changes, but everybody trusted that we could be a top team. Primi trusted me. He came to play for our previous org. Jit, along the way, trusted me. Kilua, Lev, even Thai. I think Damn, Thai mission, bro. Just the fact that they put in a lot of trust in me. I feel like I'm responsible for making it happen. And I think from that, it gave us like the synergy, made us a better team. We never gave up and we tried really, really hard to get here. So I think it's worth every single minute that we put in our scrims. ก็อะไรที่ทำให้ลอสเตอร์นี่มันเวิร์กพี่ทีมก็ตอบว่าก็เป็นเวลาครับเวลาที่เราได้ใช้ด้วยร่วมกันนะผมก็ตั้งแต่ทีมที่แล้วเนาะแล้วก็ความเชื่อมั่นที่น้องๆมีให้ต่อผมครับก็พิมมี่ครับที่เชื่อมั่นผมแล้วก็มาอยู่กับผมตั้งแต่ทีมที่แล้วตอนทารอนถึงจิตบอยก็เหมือนกันที่อยู่มาตั้งแต่ทารอนแล้วก็อยู่มานานถึงตรงนี้เพราะเชื่อมั่นในตัวผมเลฟก็เหมือนกันคิดรัวก็เหมือนกันแล้วก็ทีเอชวายก็เหมือนกันนะครับผมก็มันเป็นความเชื่อมั่นครับที่มีให้กับผมแล้วก็มีวิชั่นเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็เวลาที่ใช้ร่วมด้วยกันมานานครับมันก็เลยทำให้ลอสเตอร์นี้ตอนเนี้ยมันดีที่สุดนั่นเองครับThank you very much. We will be wrapping now with FULLSENSE. Good luck in London. We'll be back with PRX shortly. Phỏng vấn báo chí đến ngày W's bro พี่ดีมาบอกว่าความเชื่อของน้องๆมันก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นไอ้นี่เหมือนกันไงเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะคนที่แบบต้องทำให้มันเวิร์กอ่ะแต่ได้ดูแข่งซีไม่ได้ดูครับเดี๋ยวมาดูยุโรปนะโอเคไหมเดี๋ยวมาดูแข่งยุโรปโอเคไหมทุกคนประสบการณ์การครับรอเชียร์ลอนดอนต่อจริงครับยกนะโอ้แต่ต้องให้เป็นเล็กเลยว่ะมึงแข่งโบ5 2 วันติดมึงโหดจัดอ่ะแจ้งเบอร์5 ทุ่มยุโรป2 ชั่วโมงมาสเตอร์สวันไหนมาสเตอร์สวันที่6 มิถุนาครับ6 มิถุนาแต่ใช้OBS ครับคิว
6 มิถุนาคือตอนเนี้ยได้มาขาดกี่ทีมวะรอมันจริงๆก็ได้ครบแล้วอะโบ5คืออะไรล่ะครับก็เล่น3 ใน 5ครับมาเร็วได้ไหมเฮียพรุ่งนี้ผมตื่นเช้าแล้วใช่เหรอพรุ่งนี้ไปทำไปแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอEWC คืออะไร EWC คือ E-Sport World Cup ครับ E-Sport World Cup 6 วัน what the fuck E-Sport World Cup Pacific Qualifiers wait what on E-Sport World Cup เริ่มเดือนกรกฎาคมเสาร์ครึ่งวันทำไม6 วันทำไมวะเป็นประเด็นการันตีแชมเปี้ยนแล้วใช่ไหมน่าจะการันตีแล้วครับเป็นประเด็นตอนเนี้ยน่าจะไม่มีใครเอาลงละเรื่องแต้มจับกลุ่มมาสเตอร์วันไหนเมกาจบอาทิตย์หน้าครับจับอาทิตย์หน้าอุ้ยเชี่ยกูลืม กูโดนไปเนี่ยสัมภาษณ์งานไปวันศุกร์กว่าไม่ได้มากๆเลยจ้าได้แน่นอนตลอดจะเป็นกำลังใจให้นะคอยได้อะไรไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันมีไอ้เลขขึ้นน่ะไอ้2 ทีมมึงเห็นปะบ้านแดงมันจะตรวจจับออโต้แล้วมันจะแบนกู EWC คือแข่งอะไรต่อครับมันเป็นรายการแยกครับเป็น World Cup ครับก็แบบหาสังกัดที่ดีที่สุดในโลกอะไรเงี้ยเป็นรายการแยกออกมาอีก1 อันฉันเห็นโปเกมอนเซ็นเตอร์เปิดรับพนักงานหรอNah, that's crazy, bro. That's crazy. That's crazy. Oh my god. เย้ยซัสซี่บักก้าวะเนี่ยพี่วิกบอกมึงมานี่มามึงมาตบกับกูก่อนพี่วิกบอกมึงมาตบกับกูก่อนมาเนี่ยมึงมาตบกับกูก่อนอีดอกมานี่มาแต่มีแพ้แต่ผมไม่มีคำนิ่มนี้เวียดนามมันตึงเลยแชทเวียดนามสนุกนะใช่ไหมจัดดีเนาะเวียดนามจัดดี Wildest statement so far EWC ถ้าจำไม่ผิดแค่เข้าร่วมก็ได้เงินละใช่ครับ EWC ถือว่าเป็นทัวร์ฟาร์มตังครับพูดอย่างนั้นได้เลยทำกราฟิกผิดมันจัดภายใน3 วันให้นิดหน่อยจัดรอบแรกแต่ว่ากูให้มากกว่ามาสเตอร์แบงคอกมีใครคิดเหมือนกูไหมแต้มแชมป์นี่นะครับit's like it's real bro it's real bro you know it's real bro FS มีโอกาสเข้า EWC กี่เปอร์เซ็นต์ต้องไปดูว่ะคัดเลือกใหม่ที่24ได้$100,000ก็3 ล้านกว่าแล้วปะวะเชียที่24อิ่มมันเจี๊ยบเพื่อนเราบอกว่าแอบตัดไฮไลท์ไว้ไปหน่อยจัดว่าไงมันก็ใช่ก็อันนี้แต่โดยรวมจัดให้โอเคอ่ะจัดให้ดีอ่ะดีกว่าเกาหลีแน่นอนอ่ะมันดูตื่นเต้นกว่าเกาหลีเยอะอ่ะแต่เซียนมันจัดเซียนมันแข่งอะไรวะเนี่ยใช่ป่ะสปิริตป่ะรอบชิงเหรอ2-0แล้วด้วยจะ3-0แล้วมึงไม่ใช่เหรอ keep coming and Spirit actually come in with no kits this time around. Donk will once more throw himself towards early duels. Kyosuke's responsibility. Sees the shadow on that jump back. He is being left to his own devices out here middle. Donk's thinking about it. Oh, Donk to try and sink their teeth into this B site. But Tanir puts that smoke down in the middle of it all. Nico, nice! Oh, Nico! Transfers the Galil into the back-to-back headshots. It's man advantage momentarily. ไอสัตว์แต่มันต้องแยกสตรีมไอ้เหี้ยเดี๋ยววาโลเขาว่าเขาตีไปแล้วแชทไปแล้ว
เดี๋ยวโดนไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน ไปแล้วเจอกันอีกทีเจอกันนะเจอกันตอน5 ทุ่มนะเจอกันตอน5 ทุ่มดูเธอเดี๋ยวมันโดนมันต้องแยกสตรีมนะเจอกันตอน5 ทุ่มขอลาวท้ายไอ้เชี่ยมันจะโดนมั้ยเนี่ยมึง Yeah, it's a successful contact. Explode. JJaz is low, but won't go down. Bomb gets planted safely. Again, no retake utility here for Spirit. They maybe are going to hang out, but what are their odds of actually trying this? It's their money that's in jeopardy. It was a bad frag grenade that bounced off the front of the column that could have been a way for JJaz to wind up dead. And even giving up an extra kill here. Spirit want to make this game interesting. So don't get the 5v4, but immediately they don't see Dog. They run up into B. They have this death bolt they've always had. ไปแล้วเฮียเดี๋ยวมึงโดนเจอกันแชทเจอกันนะโอ้ยแต่เซียนไม่มันนะเว้ยเฮียเดี๋ยวมาไล่ดูเซียนด้วยนะถ้าได้โอกาสนะโอเคไหมนะถ้าได้โอกาสมาดูกันว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับหนึ่งรอบที่มา watch Stage 1 Pacific ด้วยกัน1 เดือนเต็มบ้าระห่ำมากขอบคุณโรตีแกงทุกคนที่สปอร์ตกันเข้ามานั่งดูด้วยกันเข้ามาสนุกสนานด้วยกันนะขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมนะทุกคนนะขอบคุณมากๆนะครับ Love you everyone นะขอบคุณมากๆต่อไปมาเตอร์ลอนดอนเดี๋ยวว่ากันว่ายังไงโอเคไหมเดี๋ยวว่ากันนะสำหรับทัวร์ก็เดี๋ยวมาดูยุโรปแล้วก็อเมริกาให้จบแล้วกันสำหรับสเตจ1นะแมทก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะก็ถ้าใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอน5 ทุ่มนะทุกคนนะไว้เจอกันตอน5 ทุ่มนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับจริงๆ Love you everyone ครับจุ๊มขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะเจอกันนะเจอกัน5 ทุ่มบ๊ายบาย 6 7